бахарш царна вай бераш рисункаш йохкуш, и чӀогӀа болх чӀогӀа бина цара вайна тӀехь с детских лет дуй, и жималехь ахь чу юьллу и цуьнан психика юй, и нарушить йой ахь и цу хӀуманна царна. И ма дуй вайна тахана хилларг а. Цхьа ойла а, цхьа хӀума дуста а ца боьхьа-кх нах, вай нах. Хотя ша и дуьйцуш Ӏаш волу со а, я вай цхьаллиг цхьаъ, и хӀумаш дуй, религиозный хӀумаш, цхьа а изучить дина, я цуьнца бала хилла, цу чохь хӀун долу те, хӀун ду те, мила ду те. Иштта хӀума дина дац вай. Кегий долуш дуьйна дӀа иштта чу а дуьллуш хьалакхиъна ду, цундела и хьан психика юй, и оцу хӀуманна тӀехь нарушенный ю. Цунна хьуна хӀинца страшно хета хьуна и хӀума, цунна ойла а кхоьру хьо, шеконаш хила а кхоьру хьо. Ахь даже ахь дуьйцучу хенахь, го-кх вайна, ша дӀадовлуш шу кхераме нах ду, шуна юкъахь Ӏара а, даже жоьжахати ваха мега бохуш. И ду и шадерг, и бераллехь чу дуьллу и хӀума, всё, и тӀехь дуьсуш ду и оцу адаман. И оцу адамо ша цхьа хӀуманах зацепка хилла. И ша сам ца даьлчи, хьо а со Ӏункар лаьцчи, и адам хьоьга хийца ца ло, хӀунда аьлча с детства цунна чудиллина ду и хӀума. Иштта чудиллина вайна и хӀумаш, цундела ду шадерг. Ас хьалха ялийра цхьа пример, Чилехь. И цхьа бер жӀаьлешна юкъахь. Цхьа шо, ши шо даьккхинчух тера ду, цо уже виъ ларвижина, жӀаьлех а ухуш. Ю, и цхьа хала метта валийна бара кхин церан буй, психологаш и так далее, ну, и бер хала метта далийна, шен адамалле дерзина бара кхин. Иштта жималлехь дуьйна чу дуьллу и хӀума, и дӀадаккха хала ду цуьнгара. Машалла, шу, масер, Мурад, селлан вай брат муха хийтаран лостайн? Америка вай гуьйцу, марш волу вай. Гуьйцу. Сомми дела, Максам вац те бохуш, ойла еш Ӏаш вара, хӀун точно цуьнан гӀазкхи бича, милта йогара цуьнан, Американа, Европана тӀера дӀакхуьйсуш вара, а дуьххьара хаьттинчу хенахь гӀазкхи, цхьа а дуьйцуш цхьа гӀазкхишна тӀера а дӀакхоьссича, ма алахь, иштта ма алахь, ша берш ма алахь, гӀо берш алахь бохуш, къамел деш ю хӀара гусь. Йо, начал дон, Америка хӀун юьхь дина гуй, Европа хӀун юьхь дина гуй бохуш дац. Кхечера доккхум цецволу со Америкехь елахь, миччахь елахь, и гӀазкхел чӀогӀа гӀазкхи хила лелаш ю кхара хӀумаш. Ма чӀогӀа цӀих дӀадоьлла и цхьацца болчарна, и гӀазкхал. Оцу Америкехь берш, они, видимо, в основном шаьш гӀазкхи бу бохуш лелаш болчух тера ду уьш. ГӀазкхи шух ма дуй, как будто бы нохчи санна. Вистхила, вистхила. Субахьа, кху дуьнен чохь сурт ду цара хӀоттийна, как будто бы массо а цхьа гӀазкхи долуш. ХӀинца Америка муха ю, ша верг американец ву-кх цигахь, Ӏаьржа верг валахь, цӀен верг валахь, можа верг валахь, милла а валахь, дац? Иштта по такому же сценарию гарза уллу гӀазкхаша, короче. Россияхьа иштта, ша верг русса ву, Руслан. ТӀаккха и ша верг, короче, цхьа гӀазкхи ву, просто иштта хӀокхузахь берш цхьа жима Ӏаьржа бу, хӀокхузахь берш цхьа жима цӀен бу, дӀогара берш цхьа жима черножопа бу, олуш хазарца. Иштта, а хӀокхана иштта цига дӀабахча, кхаьрга иштта аьлла, шу типа гӀазкхи ду, только до с юга иштта гӀазкхи ду шу бохуш. И хӀорш и хӀа-хӀа-хӀа бохуш, иштта дӀалелачух тера ду цига, объяснять ца деш. Вообще-то разных армиш ду. Иза старый оппозиция, цхьа чмо, Ибрахим. Пятая колонна ма ю вайна юкъахь болх беш, я вай, я вуьш, я цхьа а признавать беш боцуш. Макс санна, Завгаев хари, Хасбулатов хари и так далее бен. Къобал беш боцуш. Цхьа просто дог этӀарг хӀун дуй? ХӀара гӀазкхи бац. ХӀокху Европехь бала, миччахь шаьш бала, вовшийн шаьш бӀаьрг хьабахка ца беза, шайн оццу Россия долчу хӀуманна шаьш реза бацахь, всё равно цхьа и Россия хӀинца и цигахь долу хьал дага а доьгӀна шаьш, дала дохка мотт, и такха цара. Бакъ, валлахӀи, боккха чӀогӀа бертахь бу. ГӀазкхишкахь йолу яхь яц кху вайгахь. Дац, наоборот, шен хӀума чмарит деш лелаш ю кхорш, массо а Ӏуьргахь. Оццул, оцу гӀазкхел еса хӀума ю-кх иза. ИбрахӀим, марша вогӀала. Дела марша вогӀала. ИбрахӀим, оцунна Яндарбиевн киншка ешний а «Битва за Чечению»? ХӀан-хӀа, ца еш. Хьайийца лаьа еш. Слушай, я тут день потратил на неё. Армагеддон. Ас еш йолу Армагеддон, и книжка. Ешний? Цхьа непонятный, цхьа беспонтовый яздина книжка ю, ас юьйцург елахь, ас юьйцург. Цхьа вообще не связано, факты не с фактами, цхьа как-то, как попало яздина книжка ю, и елахь иза, боху. Ну, факт, что они связаны, ю яц ала суна хуур дац, потому что и шадерг, вай кхузахь хилларг, со свидетель вац цу хӀуманна. Но он это вот всё описывает со своей точки зрения, с чьей видения царна. Но что там ценное мне показалось, да. Армагеддон, бехк ма билла. Хьажа, ахь юьйцург, и цхьаъ елахь, цо цхьаъ бен яздина яц моьттуш ву со, цхьа иштта томма а йолуш ю и книжка. Цигахь муха ду хаьий хьуна цо яздина? Короче, цхьа профессиональный писатель язъеш, цхьа начало и конец йолуш цхьа хӀума хуьлу. А цуьнан и цхьа главаш, цхьа, короче, цхьа перемешанный и ситуациш, хилла ситуациш, как-то, короче, цхьа неглубокомысленно яздина хӀума ю аьлла хета суна, ас и яьшшиг елахь, хӀунда аьлча, цо яздина йолу цхьацца йолу событиш, особенно цо цигахь непосредственный ситуациш описывать йо, даже и елахь и со Старый Новый год, с 13 на 14 январь хилла йолу событиш цо описывать йо, а цу событиш юкъахь лично со хилла ву цигахь, цо и описывать деш волу. Цо раненый нах хьабуьйцу, юха а воьдий, раз олий кхоссало, кхечанхьа кхоссало и накъост. Хетий хьо? Как-то цхьа последовательность йоцуш, как-то цхьа легкомысленно яздина санна аьлла хета суна, хӀунда аьлча, или цуьнан и модераторш дика ца хиллехь, или ца хуьлу, всё равно цхьа помощникаш хила ма безий цуьнан. Как-то цхьа легкомысленно яздина санна аьлла хета суна, Армагеддон. Хьуна муха хета, ца хаьа суна, мне вот так кажется. Бехк ма билла со юкъа валар. Ну, главное, он не может описать всё, что там было, потому что цунна шадерг хууш хила хӀара ма дац, иштта хьуна гинарш, к примеру, хьуна юхаваьлла ма ца лаьллий, чтобы записывать. У меня сложилось впечатление, что человек вот описывает то, что он сам видел, и то, что вот он был свидетелем, да? Ну, на самом деле, суна цхьа цуьнан достоверность. Я именно говорю, но как-то он обрывками это всё говорит. Табур де, хьадийцина цуьнан ленч. Армагеддон, хьадийцина. Ценность тухуьйтур хьуна аьлча, оцу произведении, то, что он там перечисляет очень много имён и те должности, которые эти люди занимали. ХӀинца оцу Идиговсий цари скрывать беш болу нах бац, вот, которые были депутатами и так далее. Вот он называет очень много фамилий, в том числе депутаташ бу цо перечислять беш. То есть там такая есть полезная информация в этом произведении. А кхин цхьа хӀума ду цигахь, вот, и хаттар ду бохуш вара со шуьга. Когда Доку Завгаев вот эту оппозицию вооружённую, Гантамиров уьш хьачубалинчу хенахь цара, Масхадов был отправлен, чтобы их обезоружить и так далее, ваханчу хенахь, оцу Мартан тӀехь кешнийн кертара царна герз тоьхна боху. Вот он это описывает, что Бойцы Аслана Масхадова не стали открывать ответный огонь, кешнигертахь уьш болу дела, иштта букъ тӀе яхьаш, тешам бехк бина. Герз тоьхна кӀентий байина бохуш описывать до цо, и бакъ дуй, и хууш цхьа хӀума вуй? Это мичахь ду, Урус-Мартанахь хир ду. Урус-Мартанахь хир ду, Армагеддон, и бакъ а дац, иштта хилла а дац. Дац, цигахь бакъ хьадийца а, линча. Муха хилла дара цига? ДагадогӀу? Муха хилла дара, короче, и ситуация яра цигахь. Цу хенахь тхо накъосташна, я цигахь дац тхо, кхечанхьа дац тхо, но тхо сочувствовать Дудаев волчу агӀор дара тхан. Оцу территори тӀехь митинг хӀоттинчу хенахь, хӀокхара, цигахь мастер спорта по штанге волчу накъост вара, цӀе йицъелла суна, жима дегӀахь а волуш, цу накъосто организовать дина митинг разгонять дан хьабаьхкина нах болуш цигахь. Руслан, А? Штангист вара-кх и лохча дегӀахь волуш. Ай, Руслан, вуьйца. Милон, хасу. В общем, и ситуация яра цигахь. Тхо разгонять, тхо кӀезиг дара, он нас собрал, там, человек 40-50 хир вара. А? Алло. Ца кхета со, мила ваша. В общем, со хӀун ала вахана аьлча, ГантемировгӀара и ситуация цигахь организовать дина, цигахь цхьа беспредел лелайора цара. ТӀаккха тхо юкъахь дац царна юкъахь, тхо вооружённый дац, цхьа хӀума дац. Но тхан накъостий бу цигахь, оцу структурашкахь. ДГБ-хь вара цхьа накъост, велла иза. ТӀаккха цигара оцара, короче, и ситуация ю, шу мартанхо а ду, шу территори тӀехь ду, и накъостий сацабан беза аьлла аша. Ӏуьйранна где-то 4 долуш, 5 долуш, кхо танк ялош, и нах хьабаьхкира. И в основном цара нападение йинарш оцу Гантемировой компании, бывшей воинской части. В основном процентов 90 участие принять йинарш мартанхо бара, масках бара, вовшах ца бовзийта, хӀунда аьлча цигахь берш оцарна юкъахь, ГантемировгӀарна юкъахь примерно процентов 50 тоже мартанхо бара. Цара дӀа а бахана, оцу кешнашкахь тӀом бина, цара цигахь, ну, примерно, Ӏуьйранна дӀадоладелира церан и. Мы ни участие не принимали, хӀунда аьлча мы ни там, ни там были. Просто мы сочувствовали оцу хенахь. Тхо юкъахь дацара цхьаьнница. Короче, где-то делкъал тӀехь цара уьш массо а разогнать бира цигара. Кешнашкахь тӀом бина. Линч, хаттар дика ца кхета, Армагеддон. Ну, кешнашкахь цара тӀе ца йиттина боху со. Йиттина массо а агӀор йиттина. Свободная. Не там, не там боху, хӀун ду, вай государственный орган шу структура ю. Ю гӀаьспаш подкупить йина лелош Гантемиров ву. Не там, не там муха хуьлу вообще царна. Хьабоху. Бандиташ бац уьш цига. Ибрахим, им не там хьабоху. Не, мы не там, не там были. Да, Ибрахим, мы не были в структуре, Ибрахим, в тот момент, понимаешь? Это было ещё до полномасштабной войны, это было месяца 3-4, эх, когда происходило. Просто объяснить, я хочу подчеркнуть момент, что не там, как бы, не там, сейчас слушатель вообще не из этого. Да, ас боху, если структурашкахь дацара боху ас, мы не были, ну, простой, да, русскими финансистами. Не русский, никакой, но тхо в душе оцара царна дара, но мы не находились в никаких структурах этого. Не было ни мобилизации, ничего. Цигахь разборки были. ХӀорш хьа а баьхкина, этих разогнали, и всё. Просто я не был среди них. И сан накъост не был среди них. Но наш знакомый был там, понимаешь, среди них, этих товарищей. Тахана его нету в живых. Иза хаьа суна. Кешнашкахь, они кешнашкахь тӀом бина цара, кешнашкахь там их расстреливали, долбили. Бой продолжался примерно больше полдня. Их разогнали. Иза хаьа суна. ХӀунда аьлча я был свидетелем этой истории. Видишь, их разогнали, а потом их надо было отслеживать всех и там какие-то меры принимать, да, заключение там сажать. Просто и хотя вариант ца хилла, кӀаьнкаш движенеш хилла. Это всё как бы, эти все ублюдки, они и сейчас там, наверное, ну, лелаш хир бу уьш. Дика дӀахьаьжча, массарел чӀогӀа, короче, бусалба динаш дуьйцуш. Ну, тахана цигахь бу-кх уьш массо а, они все теперь у власти, кто живой остался. Кстати, по-моему, в том бою или 25-го, или вот именно в этом бою, вот Алаудин, родственник цигахь бен, они были там тоже в оппозиции полностью. Важа, а момент, хӀун момент ю, я Масхадов, я, то есть Дудаев, цига цхьа охранник велахь, оцу митинг юкъе вистхила аьлла, юкъе воьдуш, цу юкъера герз тоьхна вийна, а момент хьалхехь ю, одно то же время ю, йоьдуш хезий шуна иза? Не, Мартан тӀехь ца вийра, цхьа а ца вийра, цара цигахь пулемёт йиттара, ну, они вверх стреляли, в воздух они стреляли, чтобы тхо разогнать. Юха Дудаевс цхьа пхи-ялх накъост схьавайтара цига, они все были в гражданском, цхьа спортивный болуш кӀентий бара. Цигахь цара порешить дира, кхузахь бежан дийна, без конца будем стоять аьлла, дӀахӀуьттина дара, тӀаккха цара хьа а баьхкина, кхузахь конфронтация оьшуш яц, короче, разойдитесь аьлла, Ӏуьйранна са а тасале дӀахӀуьттина дара. Потом к вечеру, короче, лаахь а ца лаахь а, дӀасадовла деза кхузахь, конфронтация хуьлуш ю, оьшуш хӀума дацара аьлла. Мы так разошлись там. Нас было человек 50, уьш дукха бара. Там их, наверное, человек 200, 200 было. Хьажал, Ленч, цигахь. А Кешнашкахь это было, иза цул тӀаьхьа, маца хилла ду хьуна аьлча, цига, короче, цхьа движение хилира цигахь. Умал тоьра цига, мила вара цига, цхьаъ воьдуш цигахь, цига дӀабоьлхуш, цига. Не, цигахь муха дара, ну, ситуация. Цигахь, короче, хьавогӀуш, в общем, гӀалара хӀокхара, ну, Дудаев агӀор автобусе яра пазик. Цу чохь цхьа 13-14 кӀант волуш, накъост. Ну, разные там были. Кореец вара царна юкъахь, и суна хӀинца дагавогӀу цара оцу площадехь, центрехь, Мартан тӀехь, цхьа чӀогӀа издеваться а деш, оцу йоккха бешеная толпа гулъелла. В общем, цара цигахь перестрелка а хуьлуш, хӀокхеран Гантемировера кхоъ виъ вуьйш, цхьа положение хилира, тӀаккха цара БТР ялийна, цара автобус расстрелять дина цигахь, хьаьчкъийн поле яра цигахь, оцу Мартан ойла йистехь. ХӀорш массо а шайн боевой опыт йолуш, оцу хьаьчкаш юккъе чу бахана. ТӀаккха и хьаьчкаш цара равнять деш, и почти, цигахь почти что весь Урус-Мартан хьагулъеллера цигахь, вот на это зрелище. ТӀаккха цигахь царах ах байара цара хӀокхара, уьш дукха бара. И кхо-виъ хьалецара цара дийна. ХӀара гӀалара хьабаьхкина, кӀентий оцу автобусе, пазик тӀе хьабаьхкина болу. Короче, живыми они их поймали. ХӀинца а дагавогӀу суна, цхьа кореец вара царна юкъахь. Хаьа суна, как он попал туда, чё он, хаьа суна. В общем, жестоко избивать деш, в общем, тхайн агӀор ас вуьйцур яц, ас аьлча шу тешар дац, цхьа поддержка хилийтара тхо, тӀаккха мичара йолу толпа тхо чуть растерзать дан а гӀерташ. ХӀунда аьлча цхьа толпой тӀебетталуш ца дезара тхуна. В общем, пол Урус-Мартана там было, ну, мужское население. И они были все против хьабаьхкинчарна. В общем, чам боцуш избивать деш, уьш центре хьа а бахкина, цигахь етташ, вообще до полусмерти избивать деш, толпой прикладаш ветташ. И виъ накъост суна хьахетарехь, тӀаьхьара уьш байар моьттуш ву со. Оцу тӀера дӀадолавелира. После этого дня через пять, в общем, и кхо танк ялуш, хӀорш хьа а баьхкина, они их разровняли, и ситуацию. Суна дагайогӀу, это был 94-й год, это было середина лета, суна дага ца догӀу, июнь дара, я июнь яра, суна дага ца догӀу, аьхкина зама йи. Цигахь уьш разогнать вира, оцу воинский частера массо а шен земле дӀа а бохуьйтуш, бой а гой, кхиберш разбежаться дина. И ситуация суна дагайогӀу. Это 94-й год был. Урус-Мартане вара, хӀетта варий, хуьлуш цига агӀор. Вара, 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 непосредственно вара, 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 вара. Ас ваханчохь ИбрахӀимс ма аллара, но тхо цхьана структура юкъахь дацара, мы, короче говоря, тхо муха дара хьуна аьлча, тхо сочувствующие, ну, дудаевцаш дара тхо, вот так. Мы были за Дудаева. А тӀом бан болабеллехь, мы и пошли в эти структуры. А до этого, ну, тхо юкъахь, я ДГБ дацара, тхан накъост вара департамент госбезопасности, тхол вукху а вуй, велла и тӀом бина цо дика, ас цӀе яхча кху дукхачарна, вовза а там буй, исключительно къонах вара. Но тӀам тӀехь ца велара и, потом он ранение йолуш, от диабета, это 4-5 шо ду и дӀаваьлла, накъост. Иза а оцу юкъахь хилла ву и, оцу юкъахь, в этой ситуации был он, я знаю. И в основном вот в этой ситуации участвовали все урусмартановцы. ХӀунда аьлча цигахь там, скорее всего, суна хьахетарехь, шаьш долчохь марафет хӀунда ца яло аьлла, шаьш дуй, там зацепило их, и в основном они и были. Оцара дӀанисйина бу тоже хӀокху агӀор, нападение агӀор масийтта кӀант веш ситуация хилира церан. В основном церан агӀор дукхахберш бая, бойша, оцу воинский частера полностью разогнать еш, и ситуация хилира цигахь. Гихт яра мецан, гихи яра, гихт яра, Мартан дехьа йист яра, массо, на той стороне. Оцу кешнашкахь тӀом беш там, кешнашкахь дӀатохар, схьатохар доцуш, всё там долбили они всё подряд там. И Кешнашкахь засада ин, цу юкъе дӀа а лаьцна, тӀе а тоьхна, байна. Да, да, и хӀинца, и тамашийна хӀума дарий, нах цхьа цу хенахь ца хуьлу цхьа шуьгана боцуш, и стрельба ю, гендарш дона, и пулаш лететь деш ю, и йо, толпа, там, пол Урус-Мартана хьагулъелла цигахь. И тамашийна хӀума дараш дуй. ДӀадоьттуш герз ду, схьадаьттуш герз ду, и толпа ю. Как-то цхьа дика хетара цу нахана дуй, хӀунда аьлча, как-то это, первый раз гуш хилар дара царна. Но нах дукха гулбеллера цигахь. И дукха берш. Цигахь иштта все равно кӀезиг бер бери иштта Дудаев, Дудаев. Дудаевчи бар кӀезиг дер бар, кӀезиг бар, кӀезиг бар. Только цара царна я шиъ елахь, я кхоъ елахь танк яра. Хетий хӀокхаьргахь, Дудаевчигахь. Шиъ яра, я шиъ яра, я кхоъ яра, ну, даг ца доху суна. Суна хаьа, шиъ елахь, кхоъ елахь танк яра цаьргахь. Единственное преимущество яра. А уьш кӀезиг бара шаьш. Ца хаьа суна уьш. 100 хилла уьш я, Аха, непосредственно цига Урус-Мартане Ӏаш волун дела, да? Ну, как, движение ю, кегийна хьамугу, вот у нас на глазах это всё происходило. Но непосредственно, вот цу агӀора ма цо цӀера. Вац. Вац. Вац, ма вуй со, хьо цига хӀунда нисвелла Урус-Мартане? Иштта нисвелла со цига. Нисвелла со цига. Сан цхьа именно юьртара бохург дац, направление ю, Урус-Мартан агӀор ву те хьо, я Шуьйта агӀор ву хьо, я Гуьмса агӀор ву хьо. Шуьйта агӀор вац, Гуьмса агӀор вац, цхьана агӀор вац. Казахстанера дӀавахана ву со цига. Хьо вообще мощный нохчи ву тӀаккха цхьана. Массанхьара ву-кх со, бала, Нохчийчоь сан цӀа ду-кх, бала. Сам и ваххабизм, именно, Мурат, Мурат. Ленч, собар де, цхьа хаттар дан воллуш со. И ваххабизм именно оцу Мартан тӀехь гучуяьллар бахьана цигахь, может, хьуна хаьий те аьлла, цунна хатта гӀертара со, и муха елира те цигахь гучу? Хаа де, хаа де. Со и первый тӀом чекхбаьлча, со цигара дӀавахара. Я уехал, первый тӀом чекхбаьлча, уже цхьа перемирие йолуш, цхьа йолуш. Кхаа муха, дона, оцу Ахмадовгара хьаеара цига шу и. Хьабаьхкина, вахойшара уьш цига. Финансировали непосредственно сан накъост оцу юкъахь вацара иза, ас кху чохь тохара дийцара, и Нухаевн командехь вара иза. Уьш реза а боцуша, царна дуьхьал конкретно хӀокхара цара ала хӀума а доцуша, царна дуьхьало я хӀокхаьргахь ницкъ боцуша, оцу интернат чохь. оцу бывший оцу центрехь йолу интернат чохь уьш хьагулбелла оцу, и Ахмадов, и Мартан тӀера ма варий, со всех щелей хьагулбина цара, суьйли, ца суьйли, хӀокху дуьнен чуьра мел бу хьагулбина, цигахь и движение йолуш хӀокхеран. А со кхуза, со цига дӀавахана ву, юха цхьа хан яьлча шена и накъост схьавеана со кхуза. Цо иштта ситуация ю цигахь, чам боцу ситуация ю, я беспредел ю, полный беспредел ю цара дӀахӀоттаеш, царна дуьхьало я ницкъ кӀезга а бу тхойгахь. Цо боху кхуза, хӀунда аьлча там усиливалось, усиливалось. Иштта ситуация хилла цигахь, хӀокхунна лулахо тӀехь, царна юкъа боьдуш, они деньги давали, 100 долларов каждый баттахь, цу хенахь доккха ахча а дара иза. И шайн кайша луш йолу молодняк цкъа а цигахь бала а ца хилла болу, цхьа а цунах бала а ца хилла болу, они подтягивали, они расширились. Цигахь бун, церан цигахь бара-кх церан, цу Мартан тӀехь бара церан основной бун. Ас-м, хотя самый высший оппозиция яра цу Мартан тӀехь цхьана хенахь против Дудаева. Цундела сан хӀуьттарийн бина хир бара цара оцу Мартан тӀехь церан бун, оцу ваххабистийн бун. Я не знаю, как так. Иза понятно ма дуй, и, например, по логике а дуьстича, хӀинца и шариат, и исламский государство бохуш, лел болу Яндарбиев гӀари, Яндарбиев оцу йоккхачу АтагӀара цигара ву моьтту суна, точно дага ца догӀу суна. Йоккхачу АтагӀара ву моьттуш ву со. Например, я йоккхачу АтагӀахь гучуяьлла, я шари по логике, я Удугов первый, 21-й, собар де вац. 21-й века. Ленча, собар де, со цкъа къамел дина валлалц, цхьа мысль хӀума юха йо вай цхьаъ дуьйца волавелча, юкъалелхаш хилча. Со логика юьйцуш ву, Мартан тӀехь и ваххабизм гучуяьллар по логике, и ваххабизма шариат дӀакхайкхина волу Яндарбиев волчу йоккхачу АтагӀахь гучуяьлла езаш яри, первый, 21-м веке на кафиров нападать деш волу Удугов волчу, Ӏуьйлуш шуьйта оцу агӀор гучуяьлла езаш яри. Иштта и так далее хила дезаш дара цигахь. Но оцу Ичкерина, оцу маршона дуьхьал лаьттина йолу Мартан тӀехь гучуелира-кх иза. И дукха тамашийна. И ала гӀертара со. И АхмадовгӀара уьш гӀазкхашца царний связанный хилла нах бу, уьш буй нахана хаа хаьа. Суна сайн шина бӀаьргана хьагина дац и картина, но Ӏуьйла Гуьмсехь цу ваххабисташца царний цхьа стычка яьлла дагадогӀу хир ду-кх шуна, 98-й дар моьттуш ву-кх сайн. Оцу Нохчийчохь дикка движение йолаеллера. И хӀума дуй гена дала гӀерташ, иштта цхьа пал бара цигахь, цхьа Делан къинхетамца и питана ца дан делира гӀазкхаша. Массо а метте некъаш тӀе массанхьа охьахевшина бара нохчий. И, именно и ваххабисташ буй уьш совца бан а, кхидӀа а, и движение оцу Гуьмсехь йоьдуш йолуш ду и момент. ТӀаккха оцу Бакинский трасси тӀехь цхьа кхоъ веуш, цхьа и ваххабисташ цхьа кхоъ веуш, стычка иккхира цигахь, буьйсина дара и. И, короче, цхьаъ лаза а винера цигахь, и лазийнарг оцу АхмадовгӀерниг ву бохура, церан ваша хиллехь, суна хӀинца дага ца догӀу и. ГӀазкхи вертолёт деана дӀавиги бара-кх иза. Суна сайна гина дац и, но и хуучара иштта дуьйцу-кх и. Оцу ваххабисташца агӀор хилла волу и АхмадовгӀера цхьаъ цигахь лазийна, оцу Бакинка йолчехь цхьана и перестрелкаш хиллачу хенахь. Цара ялийна бара и ваххабизм Мартан тӀехь. Дера боху, цара ялийна, но цхьа хӀума ду, вахархо, суна цхьа хӀума хаьа. ТӀом балале, тӀом чекхболуша, цхьа ваххабиста цхьа дама вацара цу Мартан тӀехь. И ма хаьа суна. Единственное, цхьа накъост вара, ещё тӀом балале цхьа ах шо, где-то, ну, где-то июнь, июнь дац, и май хир ду-кх, цхьа дукха накъостий вовшах кхаьчна. ТӀаккха цигахь иштта молуш, дууш Ӏаш тхо массо а кегий ду цу хенахь. Цигахь цхьа бух буьтуш меттиг яра тхо, 13-14 кӀант примерно сан хеннара хьагулбелла. ТӀаккха оцу юкъахь вара цхьа накъост, цуьнан цӀе Сайд-Мухьаммад ю, оза а волуш, хулаша а волуш, дегӀан жима а волуш вара и, Украине дӀай-схьай лелаш, цхьа деши хӀуманаш леладеш ву а бохуш ду, суна вевзаш вац, суна, со дӀавахана ву, со дӀакхаьчна ву, суна бевза, цигахь бевзина суна массо а, сайн сирис, сайн накъост, сайн гергара. А оцо элира соьга иштта, иза ваххабист ву аьлла. Юха ваххабист боху хӀун ду техьа, цхьа вообще цхьа ба. ХӀара тхойцани молуш ву, тӀетаьӀӀана дууш ву, гитара тӀехь эшар локхуш ву, и Сайд-Махьмуд боху. Цхьа жима а волуш, накъост вара и, оза а волуш. То ли 65-й, то ли 64-го года волуш ву. Юха и ваххабист хӀун ду техьа аьлла. ГӀалахь сан ден йишин кӀант вара, доккха, яккха цхьана хенахь должность лаьцна, сан грамотный волуш, сан энциклопедия ю. И волчу энциклопедия хьаэцна, и ваххабизм боху хӀун ду хьаьжна, и ваххаб полностью яьшна ас ваххабизм. Юха ас сайн накъостий боху ас, иштта цхьа течение ю. Сан абсолютно безобидный пацан вара и. Молуш вара и, узуш вара и, балдетта деш вара и. Иштта ваххабист вара и. Суна цу хенахь хезна и ваххабист ву аьлла. Иштта цхьа течение ю кхеран, шайн цхьа накъостий, шайн кружок ю кхеран бохуш. Мала а молуш, гудетта деш, гуш банит деш вара иза. Юха цул тӀаьхьа и первый тӀом чекх а баьлла, шо даьллачул тӀаьхьа со уже сехьа ваьлла, цигахь кхин цхьа а движение оцу, цигахь кхузахь. Да, нана арахь болу дела, цигара гергарчара цӀахь дика хир ву аьлла дуй, как-то неудобно было, хьай сехьа ваьлла. Цул тӀаьхьа сан накъост кхуза хьавеана, цо элира, иштта дӀайолуш движение, беспредел ю цара еш, дов даьллачу меттехь. Бусалба вежарий хьагулло операци, нохчий тӀелетта тхуна боху цара, ма яккхаш, иштта цецволуш, иштта ситуаци ю оцу цигахь. Именно церан цигахь, оцу именно оцу АхмадовгӀара дӀайолийна ю аьлла. Оцу сан накъоста, цунна и бевзаш бара уьш, и вежарий бевзаш бара цунна. Цигахь, оцу интернат чохь. А? Макс вара цигахь. Макс вара. Макс вара цигахь. Макса? Да. Цигахь Гирион бу? Да, да, да. Макс вара цигахь, тюльпанчик эций, волавеллаш. Не, ца хаьа суна, ца вевза хьуна суна иза, знание, ца вевза хьуна суна Макс. Со, мича Дудаевич бохуш, волавеллаш, бахьа, знание. Ваххабист боху дош лелаш. Хьуьлка хӀинца кадыровцы и так далее санна хӀума ду-кх и, цуьнан цӀарца дахдина ду-кх и, ваххабисты аьлла. Мурад, первый тӀом балале уьш цигахь барт-бацар ца хаьа суна, но и вай первый тӀом дӀабаьлча, и шолгӀа тӀом баллалц йолу и промежуток яц, къаьхьа де дара-кх оцу Мартан тӀехь, и паранжаш а йоьхна, и Ӏаьржа форманаш а йоьхна, юьхь тӀехь дӀакъевлина долуш. И зударий бара-кх цига лелаш. Да, иза понятно. Вайна дика хаа ма хаьа, и Мартан тӀехь гучу муха делла, и хӀунда делла шадерг. ГӀазкхи, полностью гӀазкхашна лояльный хилла ю и юрт. Ша болу белхалой цигахь хилла бу. Цу Ичкерина, цу маршонна дуьхьал лаьттина юрт ю. Цигахь гучуяьккхина ю и ваххабизм. Нийса боху ахь, Мурад, исключительно нийса боху. Дош-м мича хаьара, дера ца хаьара, цхьанне а ца хазнера дош ваххабизм, ваххабит бохуш долу дош. До первой войны, тем более, суна-м ца хезна иза. Ас ма бахара, Абак, суна дуьххьара хезна ду-кх, ещё дӀо тӀом балале, ещё гӀазкхаша вообще и бомбанаш тохале, где-то я май далахь, я июнь далахь, ас боху, сан накъост, 12-13 накъост ву тхо и белхи беш, суна накъост гӀо деш, хьабохуш, цу юкъа тхан хеннара ву и. ТӀаккха оцу накъосташа элира суна, хӀара ваххабист, тӀаккха хӀун ю тӀаккха ваххабист, тӀаккха тхоьца цхьаьна молуш ву и, Тхойцани сакъеш ву и, ваххабист цхьа течение хир ю-кх аьлла. Юха ас а боху, со гӀалахь вара со дешича, и волчохь, де йиши кӀант. И волчохь буьйса ваьккхара иза, всю жизнь тхойца хьалкхиъна ву и, тхан ден хеннара волуш ву иза, тхан де йиши кӀант валахь. ТӀаккха и волчохь оцу энциклопеди ешна-кх ас, цигахь хьажа-кх со ваххабист аьлла. Ваххаб, там, предводитель хӀун яхна дина тхуна, восстание против, там, каких-то там англичанаш, чтоб для развала там халифата, малифата, в общем, цигахь цхьа энциклопеди тӀехь цхьа пять-шесть предложений яра-кх яздина. Цигахь юха ас накъостий элира аса, иштта ма ду хӀара аьлла. Ну, цхьа безобидный хӀума дара-кх иза. Ву, там, цхьа группировка ю церан, цхьа пхи-ялх ву уьш вовшахкхетта. Сакъераш бара уьш, шайн бизнес лелош бара уьш и пацанаш. Цхьа как-то, цхьа мимо ушей чекхделира тхо, ваххабист, ваххабист, там, чёрт его знает вообще. Ас ламаз деш бац уьш, тхойцани сакъераш ву иза цу хенахь. Вай хеннара берш цигахь кӀезиг бара, ламаз деш берш кӀезиг бара, абсолютно. Мажлис лелош бац. 170 украинский доброволец вара боху вай чохь тӀом беш, гӀазкхаш дуьхьал, да? 170 бохура я? Ну, в общей сложности, иштта моьтту суна. Ну, суна гинарш ду, Сашка Белое озеро. А? Так, 27, 27, 32 примерно бен вацара хьуна, топ карахь а йолуш, топ дӀаетташ. А 170 мичара ваьлла ца хаа. Сашка Белое озеро. Люка, со реском хьалха суна гинарш ду, 15-16 бен вац суна лично гинарш. Вот, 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 а 170 это вацара хьуна, 50 вацара хьуна. Я 40 вацара хьуна. 15-16 было. Суна лично реском хьалха суна гинарш. Именно топ дӀаетташ ву, около 30 бен вацара хьуна. А 170 аьлча, цец ма ваьккха. Марша вогӀийла, Люка. ХӀума децара азам цхьа плюс для комплимента тӀетоьхча. Кхир вала играть деш яц-кх ас 170, бакъдерг деза дуй. Кхин сов царел дукха ваха дуй, тысячами вайна дуьхьал тӀом беш хилла олуш дуй. Маршалла ду, Басаьк, эц. Марша вогӀийла, ветеран. Маршалла. Шечнахь. Ветеран, марша вогӀийла. Маршалла хир, эц гӀали чуьра арадолчу. Шечнахь ду тхо. Цхьа бутт, ах бутт баккхо Шечнахь. До 20 марта число дагадогӀу цо. Цигахь украинцаш хӀоъ вара уьш тӀевеана. ХӀо долу позицеш молодой кӀентий бара уьш. Цо шаьш 30 ву элира-кх цуьнга. 30 ву шаьш цхьаъ вийна шайн юкъе, вайчара иштта цхьа гӀазкхи ву моьттуш, совгӀаташ тоьхна вийна элира цо. Шаьш 30 человек ву бахара цо. А, скорее всего, 200 ву цхьа нахана иштта дуккха гӀо дан баьхкина, иштта дог ай, нохчий иштта хӀуманна аьлла хир ду аьлла. Ну, шаьш 30 человек ву элира иза кӀант. 21 шо дара цуьнан, иза дагадогӀу, суна лекха а волуш. Вара иза, нас 30 человек бахара цо, и дукха суна хезна. Вот, где-то февраль бутт бу. Ветеран, оцу реском хьалха суна гинарг цхьа 15-16 стаг ву, иза хаьа суна точно. Аса-м иштта боху. Бацара уьш, 200 иштта, вацара уьш, вацара уьш. Бацара уьш, хьуна дӀа а бахара уьш уже. Позицеш хӀумаш дӀа а елла. ХӀунда аьлча, хӀунда аьлча, нохчийн шен цӀа ваха, схьаваха, чу ваха, цунна шен цӀахь аьтта хуьлу, тӀаккха эцарна хала хуьлу, хӀунда аьлча позиционный тӀемаш дӀабоьлча хӀинца партизанский аьлча, царна гӀо оьшуш ма хуьлу хӀинца, Нохчийчохь царна цхьа хӀума довза а ца довзуш, церан цхьа бала а болуш, цхьа гӀо деш, лело безаш ма бай уьш, царна оьшург латтош. ТӀаккха иштта вай ницкъаш бацара уьш, дӀабахара ас, царна бехк ца буьллу, хӀунда аьлча нохчашна муха дара хаьа вайна, цхьа а гӀо деш вацара, цхьа а хӀума дацара, оьцуш ша а эцара. ТӀаккха шен цӀа а воьду, хӀума яра, эца украинец мича гӀур ву, цхьамма чу вола аьлла. Чу ца вигна цунна. Даиман цхьа арахула лела аьтта ма дац, дийцам дуьйцур ду уьш. Шен дерг гӀо дан баьхкина уьш. 30 ву элира цо, сайна хезарг ду цара аьлларг бац. Иза шен царний шен цӀа а вигна, сан накъосто, Олег бохуш вара и, Днепропетровскера волуш, жимачу дегӀахь волуш, чӀогӀа доьналла долуш вара и накъост. Оцу Мартан тӀера оппозицино, Уже тӀом чекхболуш, и первый тӀом уже гӀалара дӀа чекхйолуш положение ю и. ХӀокхара хьа а лаьцна, хӀара накъоста хьа а лаьцна, и Олег, дона, дӀа а лачкъийна цара. Хала Дела баллалц араваьккхинера и накъост. Мартан тӀехь ду шуна. 100%. Прямой наводкой град тоьхна гуй, Олег? Вац иза, вац ван, и хир вац иза. Ца хаьа суна, град тоьхна хир яц со. Но вообще цхьа дерзкий накъост вара иза. Вообще хӀуманах ца кхоьруш, москали, москали бохуш, мохь баьлча, автомат царна йолчу Черновецехь. Ладно, град тоьхна хир яц ван цо, суна ца хаьа хьуна, цул тӀаьхьа хӀун хилла цунна. Цул тӀаьхьа и накъост На подступах к Грозному град установка, иштта кабина лахчу ор даьккхина, иштта чу а яхийтина, вдоль земли дӀа а хӀоттийна, и тӀебогӀучу хенахь и град тоьхна, цуьнан цӀе Олег ю бахара моьтту. Хила хир ву, но хӀара вац, иза точно вац, и град леле хууш вацара накъост. Ас вуьйцу, цо иштта экскаватор царна кабина иштта чу яххал, иштта раз эстакада муха хир ю, латта бухе йоьдуш, иштта и йина, и град установка иштта загнать йина цу чу кабина хьалха. И цуьнан задней части залп еш йолу часть яц, и вдоль земли иштта дӀа а нисйина. Под солому замуровать йина, вуьш йо тӀевоьрташ. ТӀера сиххе дӀасакхоьссина залп яьлла цара, къаьда ду бахара цига. Оцара дӀо и 56-й участок яц лакхара. Цигара чу йоьттаре хаьа суна цара, цхьа дукха ма яцара и установка, и град, цхьа шиъ. Уьш дӀо цхьа на 20, на 30 километров дӀатухуш, и реперш хууш, я и градус удара хууш бац, прямой наводка чу йоьттаре хаьа суна цара иза. А иштта дӀо, тем более, эс меттехь 2 километр, 3 километр дӀатухуш, чӀогӀа траектория хаа ма езий цунна, чтобы кинуть. Аха, геодезиш беза дуккха, масийтта просто дӀатухуш ма яций. Хьо мичахь ву, привязка на местности еза дуккха хӀумаш ду цигахь, и ракетный войскашкахь служить ма дина еза. И привязка муха ян еза, юха вычислитель хӀоьттина. Иштта ца толо вай, специалисташ бацара вай. Ветеран, прямой наводкой тухура цара, и йолуш йолу и ши-кхо град. Хьалавита, дӀо лакхара, от центре чу тухура цара. Специалист ца хилла, тера тухура вай, специалист ца хилча, хӀун дира уьш? Тухура цара. Примерно, цхьа задать яло хир цара, и болу меттиг, привязка ца еш, просто тӀе а яржаве, угол наклона, цунна ца расчёт йохур ю цара дальность, ша градом 20, 2,5 километра йоьду. Ну, цхьа еш-м гена йоьлхуш еш хир ю, и цуьнан чу заполнить территорию, ну, 20, 2,5 километра ю-кх со галсаваьллехь, град дальность ю йоьдуш. Ну, цул тӀаьхьа йинаш, может, кхин гена йоьдуш хила там бу. Цу Пушкин санна цхьа прямой наводкой чу ваьчча хилча дерг ю цара. Расчёташ я цигахь. Мила ву, тем более, гӀала юкъахь. Цунна йоккха траектория ма езий, вертикально хьала а тоьхна, 3 километр от центре кхаччалц. ЧӀогӀа расчёт хила ма езий цунна. Тем более, то почти на 20 километров. Пустой турби чу хьажа, тӀе а хьажа, тоха бохуш хезира-кх суна, бакъ дац цунна цкъа. Иштта турба яц цига тӀера. Иштта цу чу, иштта примерно хьан топ санна прицелить, дӀа чу еттар олуш хезира-кх суна, бакъ дац ца хаьа шуна. Иштта бен кхин тухий ма дац цигахь, расстояние жима ма ю цигахь. Йоккха, 20 километр там, я 10 километр, я 5 километр ма яц. Вот 50 участок, 56 участок, это риском дийхьа, буквально ши квартал. И полуокружение ма бари, и риском, и меттиг. Эс меттиг тоха еш ю, а цигахь чӀогӀа расчёт хила ма езий, цига чу тоха. Цара тоьхнарг визуально гуш тоьхна хир ю цара, уьш гуш йоцуш. Йоккха ошибка ю церан, хӀунда аьлча уьш специалисташ ца. Видимо, царна и град тухучун гуш йолу меттиг цигара гагуш иштта тоьхна хир ваьлла хета суна церан. ХӀунда аьлча Там угол йоцург, поворот, разворот, влево, вправо, мел йолу агӀор расчёт ше бан езий церан, забар бан яций. Видимо, цхьа визуально. Пушкина иза, любой Пушкина, миномёт дег а царна аз йовза езаш ма юй, по-любому. Ветеранс ма бохура, подсчёташ, математика, нет-нет. Массо а хӀума ю цигахь применять еш. Цигахь цхьа хӀума ду, Абак. Прямой наводка ю, прямой наводка чохь себе, кхин иштта расчёт я, цигахь мила ву артиллерист, Масхадов вара, артиллерист а вахана, муьлхха пушкан гонахь хьийзийш ма яц цуьнан. Прямой наводка чу тухура цара шайн керахь ерг. ХӀинца дуьххьара армехь волчу вычислитель хӀоттавелла, ветровое ружье, скорость юй. Вот, и определять деш, цигахь старший оператор вара со. Цигахь привязка, мел йолу хӀума юра ахьа, юху скорость ветра, направление юй. Скорость юра определять, и направление ветра, хӀунда аьлча дӀахьажар направление, но на хӀокхул отрезкехь смещение мел хир ю, дуй хьуна хӀинца, допустим, километр веча, может, чуть сместиться там будет ракету. Но на участке, допустим, 10 километр, хӀокхул смещение хир ю, олий мел йомаш кечдо, оха вычислительшка дӀалора, а кхечара иштта дӀалора, юх, иштта, и дукха хӀумаш ду цигахь, ду кхоно юх, цул тӀаьхьа юх вычислитель хӀоттийра со. Вот иштта дукха хӀумаш ду уьш, вай, ну, специалисташ бацара, вай специалисташ хиллехь, вай и герзаш хиллехь, вай царна дукха хӀума зедина хир дара. Цхьа гӀалгӀай вара цигахь специалист чӀогӀа, Беслан, по-моему. Беслан яра цуьнан цӀе, по-моему. ЧӀогӀа нийса догӀура цо. Град. Знание. Калинин посёлкара вара Беслан. Знание. Ала гӀертарг даже эца в начале хилла массара цигахь цхьа пхи-ялх елахь, кхин яа ма яцара овша даже. В начале, то есть. Хилчи снарядаш яцара, снарядаш деха езаш ду, снарядаш яцара. Установка ма 20 хила йиш йолуш ю, а дӀатоха снаряд яцара. ХӀинца первый тӀом боьдуш, гӀали чохь дагадогӀу суна. Гранатомёт снарядаш яцара, уьш лоьхуш. ХӀетта хӀуъу мах лора цара, уьш ца нислуш дуй, царна тоха, техникан тоха йоцуш дуй иштта. Герзаш дацара-кх вай. А хӀунда дацара хаьий шуна? Вайна и хууш ша, вай наха цхьа гена хьоьжуш ойла ма ца йой, цара гӀазкхаша хӀун до? Шелахь складаш яра, дуккха герзаш дара цигахь, шел складашкахь. Вообще дукха герз дара цигахь. И мел долу герз эцу шел складашкахь болчара дӀадухку. И мел долу герз гӀазкхаша скупить дойту. Арадоккху нохчийчуьра герз. Шайн хаа хууш гӀазкхаша. Эцу беттанашкахь, шерашкахь, эцу шел кертахь долу, хилла долу герз ирча дукха, эццал мел дукха складаш хилла хаьий шуна. До цхьа кеманаш йохийна, и сема дукха хӀума дац. Цига лелийна долу хӀума дуй, наха лелийна долу. Цхьа а къоман бала а боцуш, эцу тӀе а хевшина, и герз дохка а доьхкина, тӀом баьлча тоха хӀума а йоцуш. Шамил, снарядаш лоьхуш, гранатомёт гӀали чу тӀом буьйцу снарядаш. Берашка арадовлий снарядаш деха. Вот и первый деношкахь йоцуш, ирча гранатомёт, я автомат, ма ца до. БТР наххечун, цун гранатомёт тоха, я шу дац, кхидӀа кхин герз вай да дац. Етиш, вот снарядаш йоцуш. А нахана вайн тӀехь къахьегги, эс нахана чӀогӀа къахьегги. Вай цхьа нохчий хӀара ваша, ох, хьо муха нохчий, а нохчий къоман дуьхьал эццал къахьегга, и нохчий къам халкъдайта мел ду, юха тахана ша нохчий ву боху. Са яхь, яхь, яц цо нахе, хӀокхаьрна хӀун ю ца хаьа. Ветеран, Бароновка йолу воинский часть хилла йолу, оцу база чохь йолу мел долу герз, мел дара хаьий хьуна цигахь, вообще-то хьуна. И лечкъиний, дӀадуьхкиний. Любого вида герз дара цигахь, автомат, гранатомёт, снарядаш на гранатомёт. И тӀом бале, массо дӀа ма юхкура цара, цу чохь мел ву, оцу дӀахӀуттур ву цара. Цу тӀе муха дина вай, хӀара цхьаболу нах бойуш ма бу вай, цӀа хӀинца. ХӀара нах гуч ца бохий? ЛадоьгӀча, уьш цхьа хӀуманна бала а болуш, нах хиш бу. А уьш бу шун хӀара герш духкуш мел долу, вай тӀехь Европе хьабаьхкина, ша хӀара къамелаш чӀогӀа хилла. Ас бахьанца дагалоьцуш ву со, хӀинца 1 январь. Дукха вайн тахана хӀинца 1 января хилла болу тӀом, ну, эцун ойла ю аса. ХӀинца эцу дийнах, вообще ирча ду-кх эцу дийнах дерг. До того чӀогӀа тӀом бу-кх эцу дийнах боьдуш. И ган ца гича, хӀун дац эцу. Президентский батальон олу цунна эцу, бартан тӀера такая эцу. 1 января уже вовшах деттелла. Цаьрца нисвелла-кх со эцу батальонца. Кхишина Ост-Юрт, тхан юьртара кхоъ. Эцу дийнах ирча ду-кх эцу дийнах хилларг дац. И Барановский тӀе долчу кхаьчча-кх тхо дуьхьа, и нефтяной институт очистить е аьлла тхо первый. Где-то человек 100 вовшах кхетта тхо. Аккха, эцу чохь нефтяной институт чуьра хьаетташ, эцу хӀокху тӀай тӀехула, хӀокху ши тӀай ду-кх цигахь, космос хьалха а юха, президентский вет тӀе доьду ши тӀай тӀехула, поддержка эцу центре ца яуьйтуш цара, снайперш, пулемёташ етташ эцу чуьра дац. ХӀунда аьлча, некъал дехьа Чехов паркехь гӀазкхи бу. Короче, буххула туннель ю-кх цигахь, эццахь хьабохуш хилла. Ас хьалха дийцира иза, йо, Ӏуьйранна царах кхетта юха. И очистить е, и хьаяккха олу тхоьга. Ну, чуьра етташ гуш ду-кх, хьаетташ, дохкуш. Аккха, где-то вовшах кхетта масийтта взвод эр ду-кх со, Ӏалу бохуш, цуьнан взводе нисвелла со, полу. Цуьнан взводехь нисвелла, андиг баш, баш. Нефтяной очистить е аьлла. Аккха, цхьа 10 стаг чу вада веза а, вукхара прикрывать дийр ду аьлла, аккха. Со чу водучу 10 стагана со нисвелла. Аккха, 10 стаг чу воду, вукхара, скорш чу етташ, чохь, цхьаберш бовда кхин, цигахь. Подвал дӀабовда меттиг яц, цу ма хаьа цара, чу лилхича. А вот цай кхо хьалоцу, ши, цхьа гӀазкхи, гражданский форманца ю. Ну, кхо цигахь, Ӏаьлла дац тхоь, Барановский тӀе долчу дӀа оциг, Чехов паркехь скопление ю аьлла, циге дӀадаха дезаш, аккха и кхо а президентский дворец чу дӀаболуьйту, цара юха цига дӀабелча кегалича, цара признаться а дина, цу чохь ма шаьш гражданский ду, бац, гражданский тӀе къахьал, да. Ма хилла уьш, нохчий, гӀазкхи. Шайн болх беш дуй, вайна хаа ца хууш дуй. Тахана муха бу шаьш нохчий бу бохуш, нах буй болх беш. ДӀахьаьжча, муьлхха а вара, цхьаъ хӀокху а вара болх беш, вукху а вара. Но, нохчий къоман мулкхан бала буш а вара. Уггар чӀогӀа и дуьйцуш беш, иштта нах бу шу. Ас юха эца. Юха тӀехула дӀадаха гӀоьртина тхо эца. ТӀехула даха гӀоьрташ, хьаетташ, схьаетташ. ТӀехула даха гӀоьрташ, вукху ца хилла цига масийтта вий. Юкъера юха масийтта лаза а юьхьа, тӀехула даха велхьа хир яц аьлла, юха Соьлжа чу а диссина, цхьа разберча дукха дичаш. Эца чу а диссина, цига йолу дӀадахана тхо, Барановский тӀе долчехь. Цигахь вот, бакъдерг, цигахь дерг аьццу дацара, йоккха скопление яра, цигахь гуллира. Ну, эца вежарш, и скопление йоха а йира, и широш, Анди вара моьтту вара, Апти даг воху, точно вара, Анди вара моьтту, и шиъ цигахь вий, цигахь вай берш дукха дӀакхелхира, дӀакхелхинарг дӀаэцна виъ, йоккха цхьаъ хьалха а ваккхий, иштта дӀахьовсу бо лазийнарг. Ну, иштта, дика хан, дика Ӏийра цигахь. Ну, хӀара Ӏанди и шиъ вийча, юха оха цхьа лазийнарг валош тӀаьххьара цигарица. ТӀедера тхо. Хьан цигара хьадуьллуш хӀун ду? Эца меттера дац, и вийна ши ваша, и лазийнарг валош, цигахь йолу техника йоха а йо. Цхьа танкет десантный ед кхуьу бакъдерг аьлча, ед кхуьура, ед ца ед яра, иза йохийна хир яра. Но цигахь до дича юкъехь кхин цхьацца йисана техника яра, меллиг йохаелла яхна аьтта хир дара, но меллиг йоха. Но и цхьа хьагуш йолу цхьа го бина техника по круговой иштта дӀахӀоьттина техника, иза йохийна, и дагадогӀу суна, и йохийна яра. Иштта хӀумаш дара хӀара. А дийца ца дийцича, нахана хаа ца, а тӀом хӀунда буьйцу олу, ца буьйцича, наха шен питаш юттуш, хӀара а дуьйцуш, важа а дуьйцуш, Ӏаш ду-кх вай. ТӀом буьйцу вай, маршо. Ветеран, маршо, Ацхан яри ветеран, иштта дӀатоха гранатомёт, хӀума, теория вначале. Яцара, ах, специалист бацара, допустим, суна эц 1 числа 31 гранатомёт тоха ца хаьа суна эц хенахь. Хьуна хьаелчи, хьан латтахь ордон и цхьа цигахь позици ю хаьржиеш, метте ваха хаа деза хьо, мичара тоха еза, сахьа просто дӀатохуш, тӀемтӀеш цхьа иштта дӀатоьхна, иштта кино чохь санна, до иштта дӀахӀуттий етташ гойту кхойна иштта, тиктокерш кхечара. Ца тоха иштта дӀа, просто шера метте гранатомет етташ, и хьаетташ йош, эца юккъе йолу меттиг лаха езаш ю, хи тоха етташ ю, кхета а кхетий. Это с 31 декабря хьалха дийцира ас. И танк БМП сацийна йолу, и тхуна уллера. Некъа иштта 10 метр бутӀ неӀ бу, дехьа, вуй гранатометчик. Цу хьаетташ тоха аьлча, цуьнга и сих ви той, и тоха вер, сихьа валар цӀе танко тоьхна вахьавеллийла. Валла ца велли, коьртах кхетта, тоха атта ма ца волу. Юха перевязать дина, цхьаъ дехьа а иккхина, юхане и корта дӀа юха тоха вертий, шен корта хьайзар хӀара и снаряд, и танка мер кӀел хӀокху 30 метр ма яц, уллехь лаьтташ бу и танк. БМП-м йогуш ю. Шен корта хьай тӀехула, иштта хӀокхара ма диццара, иштта тоха, и тоха хаа, меттиг подбирать дан, ваха, ва цигахь дукха хӀумаш ду. А и кхетчий хьуна сразу цхьа танк юхуш ма яц, хӀума БМП, БТР, цхьа тӀехь кхин хӀумаш ду хӀокхара цхьа, чӀогӀа дийцар хӀокхара, цхьа тӀемаш тӀехь, цхьана а динарг бусулба нах вовшах кхетташ, 12 000 вовшах кхетташ, дуьне хьадоккхур дара, хӀара дара бохуш цхьа нах, вайн джихад тӀедиллина ду, и джихад ахь тӀедиллина ду бохуш, молла ахь тӀедиллаш делахь, ахь хьажош волу стаг вуй, цунна дала герз дуй ахь, ахь тӀемар кечвина вуй. Цунна ахь дӀахьажийча гӀо дийр долуш вуй хьо? Цунна бала лазийча хӀун ду хьан цунна гӀо дан? Цуьнан доьзална цигахь дукха хӀумаш ду, хӀокхара иштта нах дӀахьежош, ара кӀам кӀел кхиссина вай. Ямартло кхидӀа йийр ю, Сире дӀахьовсийна кхара. Сире дӀахьовсийча, цигахь цхьа а агӀо ца хилла, дӀабахана царна хӀара хьекъал доцуш болу нах, дӀабахана, дӀакхаьчча, молла ма вац цигахь. Молла стоьциг ма дац вай Сире дӀадахча, Сире дӀадолалур ду аьлла дина хӀара вайша аьлла дӀакхаьчча, там совершенно другая ситуация. Къа ма ду эцу нехан. Ну, хӀокхара дӀахьежор бу иштта. Уьш гӀазкхаш болх беш, уьш вукхарна болх беш, хӀокху халкъана тӀехь шайн далур дина-кх цара. Ялсамани юкъ открыто, ялсамани гӀо го аьлла дуй, всё. Аба, ветеран, Иерусалим хьаяккха бахана ма бу иштта. ГӀур бацара, цхьаболу нах Ӏаттийнехь, уьш цӀахь Ӏийр барий, цаьрга ма хьехам ма, вай нохчийн махкана дола дан деза шуна баьхкалча, уьш ладоьгӀна, уьш цӀахь Ӏийр бара. Вай цӀахь ду шуна дан хӀума, вай деша а деза, болх бан а беза, шен далуш дерг къоман пайденна хила веза бохуш хьехам бинехь, и нах цӀахь Ӏийр бара. Но эцу нахана хьехам бинарш муьлш бу? Иерусалим яккха еза вай, Палестина яккха, эцу наха хьехам бича дӀабахана, а и хьехам бинарш нохчий. Вот и хьехам буй хьуна, и беш волу тӀекара къоман хӀун пайденна бу хӀара аьлла валлича, хӀара нах вай къоман гӀуллакх деш бу я бац? Валлича, гӀуллакх деш бац. Вай маьждигашкахь хӀун до тахана? Да, да, ветеран. 14 тысяч кӀезиг адам ма дац и. Именно цига ваханарг конкретно ша цхьаъ дан бохуш ма ваханий ас. Вахана, царна дин тешнабехк къа ма ду эцу берийн, цхьа нехан бераш ма ду. Цхьа дас-нанас кхин а дина, хӀара молла вуй, хӀара этот молла подключается на последнем этапе. А иш дас-нанас эцу возрасте кхаччалц иш кхиийна. Но моллин беш берш муьлш бу баккхий хилча? ДӀахьежо молла шен болх беш ву. Кегий бераш цо ца дуьйцу, но тахана кегий бераш тӀехь мукъа хьоьгуш ду. Хьуьжарш дуьйна дӀа, и кегий бераш дин дуьйцуш хьадахь цара. Хьуьжаршкахь радикалш готовить ца дехь, но и радикал хилийта, эцу хӀуманна тӀе хьавало цара. ХӀокхара готовят, аккха вукхара хьа а оьций, его передают, цунах радикал вай, аккха хӀокхе ву, хӀара да, важа де бохуш. Эцу некъа тӀе а ваккхий, жимош дуьйна дӀа хьа а вахий, эцу дин тӀехь хӀара бара, важа бара, мел хаза ду дин бохуш, юха Магомедас хӀара дина хьуна, вай хӀара асхьабаш дика бара шу бохуш, хьа а вахий, кечвай юха кхано, цунах цхьа тӀемало хуьлу, возрасте ма кхаьччара. ХӀинца хаза а дуьйций, хьуна хӀинца АллахӀан некъа тӀехь дӀакхалхар тӀехь догӀун волий, вот эцци кечча а вай, воккха ма хиллара, уже тӀом бо хьал кхаьчча. И вот уже новый этап начинается, уже кхидӀа джихаде кечво и. А до этого ша кечвеш хьавахь, хӀунда аьлча 15 шо, 12 шо долу берийн тӀом бе бохийла ма дац и. Эцу этапехь цу цхьа хьехам бо, но воккха ма хиллара, дӀахьажо. Цхьа а нохчийн пайденна а доцуш волу меттиг уьш дӀахьийр ду. И ду-кх вайн меттиг. ИбрахӀим чохь вуй те? Хезаш вуй, ИбрахӀим? Ӏийса пайхамар марша вогӀийла хезаш ма вац хьо, вист хилахь, кӀоргера шо муха го хьуна, Самайл, тидам кӀоргера шо? ХӀун аьлла хета хьуна? Маршалла ду шуьга массаьрга там. Ӏийсан дӀаэр вара шен там, дума деш ду. Вай дан деза дума. ХӀара ву Ӏалвожа тилла бохуш дуй. ХӀокхунна бала кхаьчча вай ма дуй, Ӏийса ма ваьций, хӀокхунна бала кхаьчча, бала болуш. Вистхила, ветеран. Вистхилара. Хир ма дац, марша вогӀийла аьлла, вистхила дика хан аьлла дера вай. Но хӀинца, Хидир, ахь аьллачунна хӀун эр дара ас? Нохчийн къоман пайденна мила ву? Украине, Сире дӀахьежош верг вац. Нохчийн къоман оьшуш верг, пайденна верг хӀун ву? Уьш дӀа а ца хьежош, эцу нахана, ахь и дӀахьажорхам цунна цӀахь йиша, ваша, да, нана дуьсий, ахь дӀахьажорха, ахь цхьа гӀуллакх дина олий, хӀа, мажжахечо дӀахьовсийна аьлла. Им цхьа нахана оьшуш, шен цӀахь эша а оьшуш. Къомана нах ма беза вай. Здоровый нах бу, молодёжь еза, хӀума а еза. Доьзал кхолла а беза церан. И нах ларбийр берг, церан дола деш волу, церан бала бош болу нах бу вайна оьшуш. А хӀокхаьрга дӀахьежийна нах барий, вайн джихад тӀедиллина ду бохуш, дийцинарш, и шолгӀа тӀом балале, и ша вайн пайденна хилла нах бац, цунна хӀун хилла хиъна, цара и молодёжь юха кхоно тӀом кӀел кхоьссина. Сире дӀахьовсийнарш уьш къоман пайденна нах бац, уьш АллахӀан пайденна, царна дика хир бу уьш, хӀунда аьлча цара бохург ду цара деш. Церан заказчикаш бу Катар, Арабские Эмираты, Саудовская Аравия, церан ахчанаш ду. Цара тахана шайн арабский мир ю навязывать деш. Туркаш бу, тюркский мир. Арабы навязывают свой арабский мир. Тахана Африкехь бохкуш бу уьш тӀетаьӀа. Тахана Суданехь Арабский Эмират, Саудовский мел деш уьш бу цаьрга тӀом бойтуш, мел хӀумаш лелош берш буй. Вот тӀаккха нохчашна хӀун ойла еза, а? Под тюрков даха ца деза вай? Ӏарбой даха ца деза вай, хӀун дан деза? Вайна пайденна дерг ойла е еза вай. Вай бала бош вайна гӀо дийр дерг мила ву, хӀа? Вай цхьа тӀемаш юкъе кхуьйсуш, цхьа кхуьйсуш, не, не. Къоман бала бош волу стаг вуй, вот. Цхьа наёмникаш хилла. Вай цхьа дӀахьежор долу идеологи цхьа хьехам беш берш, иштта хьуна хӀара тӀедиллина ду, вай иштта беза. ХӀинца истори Ӏамош дагадогӀу суна, цхьа Македони, Александр Македонский вуьйцуш хезна-кх шу. Эцу хенахь македонаш тӀемалой хилла, юха цара и хьаяьккхина йолу меттигаш юй. Цига и тӀемалой юха наёмникаш дӀабоьлхуш, дӀаоьхуш Египте, империя Селевки ду, мел метте, Вифини, Понт, мел метте дӀаоьхуш наёмникаш. В конце концов, церан и мужское население дӀа а яьлла, численность населения яхъелла, хӀунда аьлча цхьа жимстаг дӀавоьду, тӀом бан. Цигахь уже зудабер дуьсу, важа дӀавоьду тӀом бан кхин, тӀаккха восполняемость ца хуьлу. В конце концов, уже и Римо хьаяккхича, цара дуьхьал тӀом бан, нах численность лахъелла, мелла лахъелла, цара аьтта хьаяьккхина. Иштта и хуьлу-кх вайна. ХӀокхара хӀинца ойла йича, Сири эццал адам дӀахьаждар. Цул хьалха вайна тӀом бина, тӀом бан беза вай бохуш дац, и беш хилча Нохчийчохь бан безаш ма бай, но Россия бан ницкъаш ма бац. Иза хӀара вай население лахъеш, хӀара кому это выгодно, хьанна оьшуш ду? И болх беш берш шайгара лелаш бу, я цхьамма, и муха Ӏаш бу уьш? Уьш болх беш нах ма бац, уьш кего делча, уьш мостагӀий го-кх хьуна. Вели со. Дела, ветеран, ахь бохучунна тӀетоха а, дӀадаккха а даже цхьа хӀума дац. Дела, ду, бакъ ду-кх иза. Ойла оцунна ца яккха вай. ХӀинца хьажа, 14 тысяч, иза дукха адам ма ду вай численности хьаьжча. Уьш Ӏеха а бина, иза зурма лекха дӀавахийтинчунна тахана цхьаъ вац хьуна уьш вистхуьлуш. Цигахь бисина зударий а бу хьуна, хӀинца бераш ду хьуна. Уьш хьахош дац, юха а цхьана Палестинчу дуй, массо а метте. Шаьш охьахиъна, йовхачу а хиъна Ӏаш бу. Тара вон хӀума хӀун ду хаьий хьуна? Хьан велла ахь бари аьлла, спрос ян йиш яц цхьа. Спрос ян йиш яц, ахь дӀахьовсийнера аьлла. Вукхо вай дан, АллахӀа тӀедиллина дара аьлла. Хьан велла ахьа, нах вербовать беш, ахь дӀахьежийнера, нохчий байийтина ахь аьлла, хьан велла аьлла, хьайн тӀе озо йиш яц. Цхьаммо ответственность тӀе а ца ло, цо хӀун эр ду? АллахӀ тӀедиллина, АллахӀ бохург деш вара, ва хьо бусулба вац, хьо кафир ву аьлла, хьоьца шок декхалур ву. Хьо ваьлла аьлла, и стаг чу ваьллина хила везаш ву. Ахьа нах байийтина, ахьа дӀахьежийна, ахьа вообще вайна хӀума хӀун ду, мила ду ца хууш волу нах. Иштта цаьргара, цара цхьаммо ша бехк бара аьлла, цара тӀе а лоцур бац, иштта ду хӀара хьал дуй? Дела, 10000 буьйцур вац, 2000 вай къоман юкъахь. Эш доккха дакъа ду-кх, и ма хаьа суна, дуй, и каждый кхетам хила безаш берг. 10000 бохург хӀун ду, да? 1000 доккха дакъа ду-кх нохчийн халкъан юкъара, дуй, цхьана пайда а боцуш, дуй, цхьанхьа дӀа а вахана, нохчийн къоман сийна, дуй, дӀалуш дац цара шайца, цхьана хӀуманна тӀе а хӀоьттина, цхьа безвозвратный, да, цхьа просто обидно, дуй, цхьа дийцича хӀара. Пакистан, Макистан, хӀара там. У нас и так свои проблемы полно. Вистхила хьо, это, Ӏийса-пайхамар, маша вогӀийла, вистхила аьлла вара мацонна. Суьйре дика хуьлда, бахара со, Масири, хезий со? ХӀун деш ду шу? Могуш хьай? Маша вогӀийла, маша вогӀийла. Амин. Амин ма ала, хезар. ОМОН-ра. ОМОН-ра, ОМОН-ра, да, ОМОН. Эндер дол ОМОН-ра ала деза ду. Хата и амин вай дош ду. Второй мировой, там, Первый мировой, там, вообще, да, Япония, там, это, что, там, что, ХӀун дуьйцуш ду шу, дийцийша? Тхо керлача ду тӀедеана хӀинца, оха керлачан селхана дӀадоьдуш хӀара доӀа динера оха, Далла, кхетам чуьра ваьлла, кхетам чу а валош. Иштта доӀа дина хӀинца. А, за счёт меня, да? За счёт меня динера? Аба, гулчур адам волуш бай. Абадалла дийца, сийсара тхуна хезна вац, оха тхай, оха дина доӀанаш дийца, ахь хӀун доӀа дина ца хаьа суна. ХӀинца тахана хьан ма хезира суна, хаза ма хезира суна, хьан ма кхечира суна. Да, вот, ван. ХӀинца тахана керлача дӀадоладелча цхьаннах вай маьӀ-маьӀнехь ма дуй, хӀума гучудаьлла а кхин хӀума дуй те вай доӀа дӀакхаьчча результат? Ой, зобар де, день только начинается. Доккхо сюрприз ю шуна. 13-го собар дина, юкъа заключение Старый Новый год дац? 13-го хили. Нет. Да, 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 Старый Новый год. Первого уже начали сюрпризы. До 14-го кхаччалц, да, будем бухать и, бухать, и бухать. Бисмилла, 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 ули, муля? Ага, да, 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 да. Кстати, Ӏийса, хьо TikTok чу хӀунда ца вогӀу? Иза дукха сан хаттар хьоьга. Не его уровень. Да, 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 у меня. Со ас ладугӀу шу хьалатийча. Хьалатийча, мича ю TikTok. Тхуна цига ладугӀуш берш, тоьаш бу, вистхила шуьга веза цу чохь. А, цу чохь, специально, чтобы не занимать место. Проповедь надо провести, проповедь. Ӏийса пайхамар хьо хоьттуш вара ван со дуй, нормально всё, да, цхьа дикачу агӀор. Иштта кхаам хиллера суна. Могушалла долу ма дика дуй хьан, эцун. хьоьгара аьлча дуй, белхаш хетара суна. Нормально ду аьлла, иштта кхетам кхаьчнера суна. Хоьттуш-м вара хьуна, да, хьо чу ваьлла, вистхилар хӀинца как раз тӀенисвелла со. Муха ю сайгара бохуш ду, Мокшел, муха ю хьан? Везаш Дала, Дала бу хас суна. Нормально, гӀоли ву суна, дика ву суна. Дела реза хуьлда шуна сагаттарна. Со дуьххьара вукху чу ваьлча, я нах со хезча, я нах со ве. Аса цхьа ши-кхо дош аьлча, уже цхьа 500 сообщение хьаяйтира суна приват чу. Оха сагатдечух, долчух де ду суна нах. Дала сий дойла шу, ас там сий дойла шу. Оха дин доӀанаш, дарба хуьлуш ду кхунна. Хьан дийцар яц. Да, боху ду. ДӀакхуьуш ду моьтту хьажа. О, доӀанаш. Дика энерги ма ю шу хьан яйчиг, дика энерги. Ну, со шой ма ван. Во энерги йолуш. Цундела, может, поэтому. Дела, вукху Ӏийса пайхамар. Кест хьонка хьаболу бу кхин а дика хиг ю энерги. ХӀо чохь мел верг дац иштта, дагахь, шен дагахь хаттам бина, муха ду, хӀун ду, хьал де, хаа лаьа, цхьа хӀо чу ца ваьлча дуй, сагатдеш хӀума хуьлу хьуна хӀо чохь. Дала бу хас, чу ваьлла, хьайн хьал де иштта хаийтина дуй. Безам бу хьуна хьоьца, безам бу. Вай, иштта, на новый уровень ма девлла вай. Под контролем ду ша дика ца ма гатде. Даже ваххабне яц, салафистчий, террористчий, экстремистчий, даже ши на своё место, короче, ваха беш. Ши успокоиться бавлар, ши дӀахецо конкретно. Европе полный ши лафа яла мет. До того Ӏовду бу уьш, просто представить, тайша митинг шит бу, религиозный критик вац, царна дуьхьал вай, примерно, кху чохь беш буй. За то, что кто-то критикует религию, митинги, как можно, оццул Ӏовду муха ду адам? Какой митинг, а хуй это? Да они даже не осознают, не понимают, что нету такого закона вообще. Чувство верующего, оля, верующего, неверующего. Такого здесь нету. Здесь есть свобода слова. Полностью европейский закон. Потом, массана вадилен. В рамках дозволенного, если Россия дӀабаха беза олуш цигахь ду акхар дуьйцург. Россия дӀабаха беза, цӀа баха беза. Прям марш вогӀийла. ХӀун ду, кху шар TikTok чу довлий вай? Дела маршалла хуьлда. Ӏийса, хьан деза вуй, хьан вина денца, хьо декъала а ву. Кхидолу, кхидеана долу керла шарца Дела декъала вуй. Массо а декъала ваза виснарг а Дела декъала вуй. Амон ра. Седьмой небо, седьмой аьлча, второй небо тӀехь хӀун ду кел? Дела гӀан луш вуй, а, Ибрахим? Нормально. Связан лучше, что лучше. Небо тӀехь ма вара смотрящий вроде бы по хадисам. Третий небо тӀехь ву со данный момент, вахьуьйш. ХӀумма ду дац хьош. КхидӀа а ван опасно дац те бохуш, ойла еш Ӏа шу. Ван мегар дуй? Ма ваш цигахь, видать, дика долчух тера ду, третий небо тӀе. Хьадийцар цигахь хӀун ду. ХӀума дац иштта, хьалий вахьий вассар иштта. Ну, хьайниг всё равно. Не, эвре, хьуна тӀе шайна яхийта лаьа со. Хьуна тӀе ша яхийта лаьа со, яхийта аса. Ибрахим, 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 это Ибрахим, это Ибрагим Молла. За Ибрагима выпил я вина. Мы поздравляем, всем добра желаем. Маршалла ду, нохчий. ИбрахӀим Мулла ву хьо. Иншалла, тӀе ИбрахӀим Мулла ю. Маршалла ду, нохчий. Маршалла. Маршалла. ИбрахӀим Мулла аьлча оскорбление. Оскорбление яц хьуна. Лела, Асхьабс эллаг мегаш ду-кх. Целый бочка дӀатухур ду ма боху хьуна твоего имени. Оскей поздравить ещё хьуна уьш. КӀентий, кху чохь, цхьацца интернет чохь кхеча дийя, сийя цхьацца. ХӀинца атта хуьлу иза язъян хӀинца. В 99-м году было так в Чечне, было, хӀунда аьлла, было, пришли, было бохуш цхьа. Массо а ма было хилла, и 99-м, 98-м, 7-м, 6-м, хӀинца кому не лень, ша мел вег интервьюш луш ву, бывший милла валахь, белхалой, хӀирий махкара, гӀалгӀай махкара, кхечу мичча меттера белхалой хуьлу, цхьа и заложникаш тӀехула и тема хьостах кхузахь баккхий нах бара, бестахуьлуш хаза нехан санна, детально любой хӀума девзара царна, цундела. Иза цара вуьйцуш верг, мила вара иза, Урус-Мартан, Вараев элира те, цхьа иттех сов саг нохчий, иштта, нохчий, хӀун дара хьуна, короче, иттех адам, дай ада иштта цигахь, 99-м году иштта яккхий разборка хилла элира цхьа. Вадин цхьа заложник тӀехула. Иштта и хеза ца а вуьйтий, со воцург, и вообще бакъ дуй, даций, иштта и разборкаш хиллий цигахь вай цӀахь, хӀунда аьлча, хӀокхара тахана оцу разный интернет чохь язйо, цхьа как будто цхьа проходной дворе веана, любой хӀума деш, любой хӀума чекхдолура, тӀара-мийра тухура, хӀун дора шаьш вале цхьа, иштта и хӀумаш хуьлу язйина, заложникаш барий, хӀун яздинарг дарий, короче. Бардак яра ма хаьа, амма мел йоккха газ елахь, всё равно цхьа просто так, цхьа а хӀума дӀа ма ца доьрзий Нохчийчохь. Хьо хьан а веана, чтоб ты там что-то сделал, и без ущерба ушёл, иштта ца хуьлу иза, и конкретно и Урус-Мартанехь, и 99-м году иштта разборкаш хиллий, хеза хӀума дуй шуна, и Вараевш йо, Келиговш бара, я милш бара цхьа гӀалгӀай вадийначу хенахь, цхьа бизнесмен, иштта и моменташ йовзий шуна цхьаннена, короче, между Урус-Мартаном, хӀун аьлла, между другим селом засада йина, эхь де дина аьлла, цхьа вообще кура бу кху чу яздинарг. Хезий шуна цхьаннена иштта хӀума? Бандитский хӀуманаш чӀогӀа дара. Маршалла ду, аса цхьа хӀума я дуьйцуш берш. Маршо. 90, 97-й год, конце дара, и БатӀал-Хьажи цуьнан цӀе йицъелла суна. Церан цхьаъ вадийна варий вай чохь. БатӀал-Хьажи, Белхароев. Белхароев, хьа. Церан, короче, и Ямадаев Судим волчу хьошалла веана, хьошалла дӀавоьдуш, Бакинский трассе тӀе Мескер-Эвлане, Аргуне, Эцкуяна, саца а веана, Судим Ямадаев волчуьра хьошалгӀара хьавогӀу. И вигира, юха иза вадийнарш муьлш бу хиъна, ша дерриге гучуделира, и дӀадирзира. Юха ахь бохуш долу хӀума, юха тӀе 99-й годехь церан цхьа бер дан дийра цара. Юха оцу Мартан тӀехь оцу разборкаш яра, кхин цуьнан конкретно ца хаьа суна, яра хаьа суна. Ну, и бер дан дийнарш буй, вай нохчаша, оцу юкъахь хилларша, церан коьртеш а даьхна. Юха гӀалгӀашна дӀа а даьхьа, и коьртеш по 20 тысяч доллар оцу БатӀал-Хьажерчохь дӀадоьхкина, иштта и болх бина. Эй, и со сам ма ца хета, и 90-й годашкахь, дан, аша мел веза истори хьалаьцча, вай нохчий вообще конченый хӀумаш ма хилла, поголовно. И хӀу гӀост бу вообще? И Мартан, да, и цигахь бара-кх Ӏийса пайхамар. Кхура дӀабоьлча дац. Цигахь дара ша дика. Со мича, да, кего яьккхина, я, эн ца, ош хаза да, ца, бидо юсул, каждый второй. Тиш хьал да, действительно, ца пример ялори хонш. Ногайский район, Дагестан юкъ. Циге. Цул тӀаьхьа тӀом бина аш боху, тӀом бина бохурш боху. Хууш дерг ду, са сочинять еш дац. Оша кхетий, болх а белли. Кашарш. Циге. Суьйли волх, кхиниг волх, цара нури волх, разница яц. Но бух Ӏаш бу цхьа нах, цара наводка ло, аккха, мичахь хӀун ду, аккха. Даьхни хьадаьлла ду, вукхарна шайн доле вукхарна. Эцу кашаршка буьйсанна болх а боьлхий, церан тӀе автоматаш лоций. Эцу нахана. ХӀокхара герз Нохчийчу сехьа даккхалц, тӀе герз лац, уьш латтабо. Юха уьш дӀа а боьхкий, дӀабихкар хуьлуш, сехьа ма даьккхина хьан боху, вот и хӀумаш лелош. ГӀазкхий бойуш, гӀала баккхий нах вахтий, цхьа муха ду, цхьа къа ца хеташ вай, цхьа, цхьаннехь я суьйличунна, я гӀазкхичунна къа хетар ду. Чин, допустим, гӀазкхий ахь тоьхна, малар ду, ас хьалха дийцира, цхьа воккха стаг маж йош тайпа чу баьхкича. Нахана гагуш цу дика тухно, цо бах ша муьйр вош ву кхаьа, всё равно, де назе вукхара ахча дӀадалийта. Вукхара муха иштта уьмаш лелош волчу вай хӀун деш дара иштта? Цхьа тӀом чу бай, цхьа къахьоьгуш. Пачхьалкх вала гӀерташ кхетам болуш нах кӀезиг бара вай, цхьа пачхьалкх уровень ю цхьа, маьршо пачхьалкх бо, и кхетам болуш нах кӀезиг бара вай. Действительно, тӀом бинчарна юкъахь кӀезиг бара дуккха, тӀом най разный ма бай. ТӀаккха, и вот, цхьа вай цхьа боккха синкаттам чу бена, синкаттаман кечлуш дара-кх вай, вай лелош долу ду. ТӀаккха дуьне вайга хьоьжуш дара, хӀорш пачхьалкх вала гӀерташ бу те, хӀун ду? ТӀаккха цхьаболу нах Ӏарбойн махка дӀауьйтуш бара, Яндарбиев ваьра, кхинаш Пакистане уьйтуш бара. Афганистане дӀаоьхуш, схьаоьхуш. Европе а веана, цхьа дуьненан цивилизацица даха гӀерташ. О, дуьненан цхьа гергарло, международный цхьа признать дина, цхьа хӀума хир долуш доцуш. Ӏарбойн махка, иштта цхьа мел ю метте Афганистан, Пакистан, Катаре дӀауьйтуш, нах идош, схьаидош. Тиша хьал дара-кх вай тӀехь. Вообще тиша. Тахана хьо ойла йолуш ву. ХӀинца и дӀадаьлла хӀума, юхале хӀара ца хилийтина ду ас дуьйцург. Кхин цхьа хӀума дан, хӀара адам, хӀара иштта вай цхьа некъ тӀе а даьккхина, юха цхьа дӀахьовсор долуш дуй, къам хӀара ца хилийта дуй. Вот и ца хилийта, вот и болх бу кхин, сан дагахь дерг, иштта и эцунна дела дуьйцу ас дуьйцург. Иштта бу-кх суна. Юха уточнить деш, и баталажа вадийча хана, и жамаӀат а вар вай гуй, цуьнций и Ямадалага хьаваккха вахийтинарг, обмене вахийтинарг, цӀераш ю церан массеран, юха и коьртеш доьхкинарг цхьаъ цо элар ву, УАЗик тӀе дӀадаьхьа шаьш аьлла дийцира цо иза. Асланбек цӀе ю цуьнан, кхин ца вуьйцу ас, цо элар ву иза. ЖамаӀат ю агӀо. Иштта кура бара-кх цигахь дӀабоьдуш. КӀентий, суна дукхах долу хӀума дуьхьал хезаш ду шуна, юха со цхьа журналист а вац, со сайн нохчийн хӀума Ӏамош, ладугӀуш, хоттуш, тӀаьхьа гӀерташ, иштта ду шуна, цундела ас цхьа хӀума Журналист хилча хӀума дац, дика дара-кх журналист хилча, вистхила. Ме кхузахь нагахь муха хуьлу хаьий шуна цхьа, хӀинца вай нохчийн юкъе цхьа чӀожа, и нохчийн мотт а буьйцуш, хьа а бой, къано ахь мел дийцинарг, ровно, дуьхьа мел кхеттачунна дӀадуьйцуш хуьлу юха, вайн ямарта хуьлу юха, цхьацца засланный, иштта цхьацца шерсть ю-кх вайн юкъа, ма-дарра дийцича. Цундела, хӀу яра иза, со-м алар тӀе, куду Дела вазлур хӀинца хаза, честный нохчо вуй, честный хаза, хаза, честный хила эхь а ца хеташ, хаза нормально нохчо вуй. Нохчийн дозан тӀехь и адамаш идош, и цхьа ахчанаш, вай, хӀун проблема ю цига дӀа а дахана, и вовшех баха, и нах аьлла, иштта хетарх суна. Жима волчу дуьйна дӀа хетара суна иштта цхьа, и нах вовшех хӀунда ца бохура те аьлла, хӀунда аьлча хууш ца хууш, забаренна оцу эскарх, хӀун ю иза, оцу герзах беттан бронированный техникаш. Йо, йо, амма цхьа хӀума дон, и хӀума дац, и хӀума лелош берш дуй, основном. И тӀом дӀа ма баьллина, первый и тӀом дӀабизина гӀазкхий ара ма боллина, уьш цхьа миска наха бина бара и тӀом. Хьуьш ву йо? Иза ахь, иштта дацара. И тӀом дӀа ма бирзина, и нах шай-шай цӀа бирзира. ЦӀа бирзинчул тӀаьхьа цхьаммо тергалц и шайн бечо болх беш, шайн йоккхачо рицкъ доккхуш вай. ТӀаккха цхьаберш и хьалхабо цхьа бригадный генералаш бина царах. Цара цхьа цӀа, и цу моде а даьлла, царна тӀаьхьахӀиттинарш, в основном процентов 80-90 кегий нах тӀеман юкъахь хилла а боцуш, цхьа хӀума а доцуш. Царна ахчанаш, автомат, раци елчахьана царна тӀаьхьахӀиттара. И нах тӀаьхьа а хӀиттийна, юха эцу гӀазкхаша шайн цхьацца агӀор хӀума вай пачхьалкх ца хилийта, эцу шина шарахь, примерно, дац, шина шарахь, эха шарахь вай чохь, вай первый и гӀазкхий арабаьхна вайн хьалаийна сий дуй нохчийн къоман, и сий бехда полностью, и болх хьабина оцу чохь вай нохчийн къоман сий бехдина, вай нохчийн хӀинца конечный хӀара результат юй вай хӀинца тӀехь хилла йолу. И эцна дӀа а буьйлина, и болх хӀинца цул тӀекхаьчна бу кхара болх. Велиш баркалла. Цундела аса йина ойла хӀинца, масалан, и нах, и дош, и эхь де оцу нахана, и ямарт хӀотта хӀинца дӀаойлийча дуй, дӀаойлийча хаза кӀентий ойланаш, иза уггаре цхьа бурж доцуш, уггаре цхьа кӀело цхьа ваха, вахана тӀекхетта саг вада, вадина, хӀун дина, 5 миллион доллар ахча ло, шу саг дӀахоьцур ву, короче. Вай, хьайгахь цхьа жимма ехь ялахь, я ахча хьадаккхахьара, я цхьа суна, цхьа таг вийчий ша дара, вийча, и хьайна и вер тӀе а лаьцна, оцу чӀирах уьдуш, оцу нахах уьдуш лелар ву хьо, кое-как хьайна кхет-кхетчахь, и нийра а лехьош. Я и йина цхьа а разбой яц, и дина къола дац, то адам плюс-минус маьрша ву вац ца хаьа, но в основном маьрша нах хилла хир бу уьш, уьш-м хьа а лоьций, оцу подвал чохь кхечахь юкъа. ХӀинца хӀирий бо аса, хӀинца хӀирий иза. Суна, масалан, оцу, суна сай гӀалгӀай хета, гӀалгӀай суна нохчий хета, суна цхьа а къасто, бахшо со и еш вац, хийранаш, вайнаш бохуш, и цхьа и къестамаш деш вац, амма хӀинца таханлерчу дийнахь хӀирий, хьо тӀаьхьакхий олавелча, шорта хӀирий бераш тӀехь, адамаш тӀехь, мело цхьа жима капек ер-ерг лачкъош, вадош хӀинца. Цхьа случай хилла бах, и кӀант бекъара, и бага и тряпка таӀийна, и кляп садукъа делла оцу кӀанта. Ила-била и съёмка дӀаяхьийта еза аьлла, и ши бӀаьрг цхьа каким-то макаром и хьа а биллина, и съёмка всё равно, и сурт дуй, и съёмка дӀа а яхьийтина, шайн хьаэца деза, ахча хьаэца, и кӀант, ну, дӀакхоьссина, дӀавоьллина, хӀун дина, иштта цхьа и хӀума дина, но и хӀума деш берш нохчий боций вайна хаьа, и нохчий уьш хӀуллила дац, цундела уьш тӀаьхь-тӀаьхьа гучудийлира иза, они всегда были в тепле. Уьш цхьаъ вогӀу, цунна юххе дӀагӀутту заместитель, юха кхиниг вогӀу, цунна юххе дӀагӀутту юха. Каждый предыдущий вега хӀокхул вон саг ваъ вацара, хӀокхул вонаг ваъ вацара бохуш. Къам дуьсу, а ерш гӀазкхашна дайн христопродавцы олура цара, цунна дайн хӀорш соьмо йохкаелла хӀумаш, суна-м хаьа, вай нохчий Дела вазо, сан дахарехь забарен, ахьа хӀумма ца аьлча коча оьхку, ну, не то что дов дӀадерзо, ахьа хӀумма ца дичи хила шу-кх хьан нохчийн конфликташ. Просто даже, условно говоря, хӀумма дан дезаш вац хьо, чтоб нарваться дуй цхьа, просто так цхьа хьо. А кхузахь ту сагга вадой, ахча хьада, я хӀун а дина, мин а дина олий. Иштта и момент шу ю, цхьа со вообще со коьртачохь, со Самое интересное, самое интересное, хӀун ду хаьий суна, и хӀума. И хӀумаш лелийна нах бац, тахана дийна бисина болу нах. Примерно, дӀалоцур вай Закаев, хӀара Джамбулат Сулейманов, оцу совет старейшин представлять, Зевддай, Белоев, и нах бац, уьш нохчийн къам представлять деш бу, и уггар боьха хӀумаш лелийна болу нах, представьте, Европе а баьхкина. И вообще интересно ду шуна. Алитлахь соьга. Уггар хаза дерг хӀун ду хаьий? Адам тӀедийна таг вуй, соьга вадош, гӀо дахьара аьлла таг вуй. Ницкъахь фамилеш яьккхинчарна уллехь ву-кх. Юханехь бусулба паччахь кхара Европехь ву. Европехь ву. Ас яц цунна. И адамаш идийна волу таг вуй, цхьаъ, шиъ, 10 вадийна цхьаъ аш. Вуно дукха идийна таг, шена иштта Питерера вадош, гӀо дахьара аьлла волу таг вари шайн вешин алахьара, ас хӀунда олуш тхан вешин? ХӀунда аьлча и нах шайн ФСБ-с массаьрца болх беш, ахча декъа а доьхуш, юха шайн хӀумаш деш, а царна болх бан, ахь тахана болх бу-кх ахь царна. Ветеран, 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 хьан дешор дала, хьан дешор дала, хӀинца и нах буй а буьйш болу нах. Элла буй, нах буй, Европе тӀом баларца, юрт буй, дуьхьал хӀунда ца йора, дуьхьал хӀунда ца йора цу нахана? ХӀинца хьажал, хӀинца ас савме ду, хӀинца тхан юьртахь первый тӀом боьдуш ткъа стаг ву-кх тхо вовшахкхетта, тӀом беш хилла. Лазийначарна, хӀинца уллехь тхан юккъера гӀо деш стаг вацара шуна ма-дарра. Цхьа динарш бу вай, но и юкъа леллачарна хаьа, хӀинца герзаш дацара. ХӀан-хӀа, со тӀем-тӀем ца волу, но хьо тӀем тӀеоьцуш волу хӀара, хьайн аьтто балха дог лозуш ву со аьлла, хӀара автомат ю хьуна аьлла, лелларш кӀезиг нах бу шуна. Ас ма эцу президентский дворец хьалха шина ос доьвуш, цхьаъ лаза а веш, халла юкъара арадевлла-кх тхо цигахь. Халла девлла-кх, тхуна юкъехь ах герз дац. И цхьаъ вийнарг ас автомат делла ву, вукхунга вийначунга я яц. Лулах, цхьа показуха лелочунга ас, кхана вовшахкхетта ваьлча, еха лаьча, цо хьаьжа яхча лур яцара, я лаца, я. Иштта нах буй гӀо деш, ткъа стаг вара-кх юьртара тӀом беш. Ветеран, и цу делла хаттар дацара, и дуьхьало хӀунда ца йора Ӏийса? Хьайла, дуьхьало хӀунда ца йора, хьай хьуна? ТӀом дӀабоьлху, олу ас почти, ну, тӀом дӀабоьлху, цхьа дан хӀума дац нехан, яа яц, мала яц, цхьа зарплата даккха хӀума дац. Цхьаберш нефть духкуш бу, вуьш нефть сопровождать деш бу, вуьш нефть сопровождающий кӀелхойшина Ӏаш ахча доккхуш бу, вуьш кхехкош ахча доккхуш бу, банканаш дагайохур ю-кх шуна новкъахь лаьтташ йолу массо а меттехь. Яйнаш дац. Йо, иштта цхьа каждыйниг шен-шен цхьа рицкъ даккха гӀерташ волуш ву-кх. И лакхара и Ӏедал дац, оцу тӀера дуьйна дӀа кӀур бу дӀабоьдуш, каждыйниг шен-шен цхьа рицкъ даккха гӀерташ, разница яц, миччара даьккхича, и ахча а даьккхина, хӀума дичарна иштта на самотёк яхийтина ю-кх и. И лакхара дуьйна дӀа. Суна муха хьан хьуна, хьал дуй вайн, тӀехӀоьттина долу хьал дуй. Вай кхин керла пачхьалкх вала гӀерташ делахь, там нужна крепкая рука. Сначала сразу демократия, сразу дӀа а хӀоьттина, иштта дӀахеца йиш яц вай. Хьал хила боху гӀуртхар бу цигахь. Жима крепкая рука юй мелла. Да, демократично, только жёстче дуй. Такая рука тоже нужна там. Вай нахана ца хаьа Ӏа цунна. Ӏедал хила деза. ЧӀогӀа строгий Ӏедал хила деза дуй, чӀогӀа наказать веш. Шай юккъе срок. Массарна цхьатерра долуш, Ӏийса. Хьалхаваьллачарна, да, да, хьаькамашна, конечно, Ӏедал хила деза. Всё. Это цхьанна дена, хӀара тхан дев вуй, девешин кӀант вуй, президентан кӀант вуй, цуьнан йишин дена нуц вуй бохуш. Да, и кӀург вайна юкъахь дӀаболлой, всё, дӀадаьлла ду вайна юкъахь, дӀадолуш ду. Дара цигахь хӀун дара? И нах совцо, онда ницкъ болуш пачхьалкх езара, тӀаккха и нах именно пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ къахьоьгуш бара шина вай буьйцуш. Цхьаберш гӀазкхаш болх беш бара, буй хууш. Юха и пачхьалкх ца кхоьцуш Степашин ша и думе отчёт. Ой, нохчий бац и нах, нохчий бац. Бу и Кутаев вар, и Джамбулат вар, хӀокху чохь, хӀокху бу-кх уьш, беги. Волшун со, тӀаккха Степашин ша олу 20 тысяч Ӏедалша дара шайн бахьа Нохчийчохь кхоьллина первый тӀом дӀабоьлча. И нах юха эца гӀазкхаш луъург деш, и пачхьалкх ца кхоллийта къахьоьгуш, уьш простой рядовой нах ма бац, бежкъуш бац, трактористаш бац, уьш юьртахь бойзуш болуш, влияние йолуш, цаьрга гӀазкхаш луш, ахча а ду, герз а ду, пачхьалкх ца кхоллийта. ТӀаккха и нах, и вай буьйцуш болу жоьлгаш ю, и адамаш, и дош, арш хьоькхуш, даьхни и дош, кӀур кегош ю, Дагестан чу лелхаш мел беш уьш совцо, нохчийн пачхьалкх ницкъ бацара, эцу пачхьалкх бала болуш кӀезиг нах бара. ТӀаккха хӀинца хьо, сайн цхьа нах вовшах а кхетта, со пхи-итт юьртара вовшах а кхетта, хьо царна дуьхьал тӀом бан хилча, цхьа нохчийн тӀом хуьлу цугахь. ТӀаккха вукху нах и дош мел ду лелош, цаьргахь герзаш ду, ахча ду, цаьрга къа ца хеташ нохчий вуьйр ву, хьоьга нохчий велур вац. ХӀунда аьлча вай первый тӀом баллий дара, нохчий тӀом бийр бац, иштта къам дац нохчий бохуш. ДӀахьаьжча, хилла гӀазкхаш вахкавелчо нохчий вуьй. Бусулба динехь кафир ву олий, цара нохчий вуьй. Но нохчийчу коьртачохь вай нохчий муха вуьйр, хӀунда аьлча цуьнан цхьа нохчий ве, цхьа а хӀума ца карадо-кх цунна. А бусулба динехь бен бигаш ду, гӀазкхаш вахкавелча, вот эцу наха ара а болийна, царна дуьхьал тӀом бан ницкъаш бацара царна, юха эцу гӀазкхаш лууш де цӀий Ӏанар хилар цунна, Масхадовна и гора иштта хьал дара-кх вай чохь дерг. Ветеран, ветеран, баьхка ма билла, хьажал, ветеран. ХӀинца оцу заманчохь со, хьо, кхин а вай санна волу 30 вовшах кхаьчча, оцу Ермолкахь волу Бараевна хӀун далур дара вайшинга, ала? Вай санна бу кхин 30-ний. Полностью беспредел лелош вара хьуна, хаа ма хаьа хьуна. Полностью ша и гӀудмаш санна нах бада а беш, бохка а бухкуш, Ӏаш вара и накъост. Вайга далур хӀума далур дара цунна. Вай, цхьа 10 стаг вовшах кхетар вара. Далур дара, далур дара. ХӀинца алийташ, хӀинца сайн дагахь дерг ду, хӀинца сайн пример, сайн гуш дерг боху шуна, голова там гуш. ХӀинца, допустим, цхьа 30 бала болуш волу стаг вовшах кхийти. ТӀаккха иштта совцо, тӀаккха хӀун хуьлу хаьий цигахь? Иштта бан ма бара кӀентий, иштта ма бара гимцехь тӀемаш мел ду, иштта хила ма дарий, бохкира. ТӀаккха цара Бараев жамаӀат вовшах кхета. Ахмадовн жамаӀат, Абдул-Маликан жамаӀат, Абдурахман, и мел йолу жамаӀаташ хатабаьлла уьш вовшах а кхетий, и 30 стаг вуй, уьш АллахӀ мостагӀий бу, Делан мостагӀий бу. Дин и боху, ветеран, и боху. Я о чём я говорю. Хатаби догахьа, суьйли, Ӏарбой, нохчий, мел верг, и нохчий хаза а хеташ, эцу Ӏарбошца, хӀара 30 нохчий веара, цаьрга герзаш ду, цара адамаш и ду, цаьргахь миллионами ахча ду. Герз ду церан. Хьо 30 стаг аравира, цундела вай 30, Масхадов ницкъ ца тоьар-кх, паччахь волу бац, бацара кхуллехь нах, церан ницкъ бацара, цхьа хӀума а дацара. А вукхара эзаршкахь бара, цундела Масхадов тхо долчу чекхвала а ца вала, вала а ца валийтур бу. Хьо со муха вуьйцу вай, паччахье хӀума дан ца делла долу. Накъостий ца бац, иштта хуьлу-кх, али воспользоваться тӀом дӀа а баьлла. Цхьа тишхьалла эцу къоманца, и жоьлгаш мел дерг, но им знамя нужно, цхьанна Ӏаьржа знамя еза, вукхара кхин знамя еза. Иза бардак юкъехь, иштта и кӀургий гегий цара. И ду-кх вайн хилла. Ветеран, Масхадов шен чекхбевлла гӀарчӀел болу кӀентий дӀабеара-кх. ИбрахӀим Набиев, ша йолу подобие Кутаева, ша йолу шмордех хьа а гулйина. Ша дина дара цо шена динарг. Дика дара цо, народу обращение ца йира цо. Хьара тӀемалой дисти тӀом бираш хьадуьллу аьлла, хьара дика дара. Цо аьлла, Кутаев аьлла, и цхьа сброд дуй, цхьа, ю гӀаскхаш дӀаеда, уьш улле озийра. Акхар цхьа молланаш, и мел а молланаш, даиман цхьа нахана болх беш бан, бай шун да молла къахьоьгуш дерг вац. Цуьнан яа а мала, цуьнан аппетит яккхий хуьлу, доьзал кхаба цӀа ваха зудчо дов ма дой, а хӀун до аьлла. ТӀаккха цунна шена хӀума луш волу стаг вац, и обслуживать вай везаш волу молла. Вот. И религия, духовенство всегда обслуживает власть. Духовенство, и власть, власть духовенство дуьхьал йолуш я яц. Иштта. Хьалдар дуьхьал болла, бар дуьхьал болларца, цара байира дац, балха тӀе воьдучаьрга топ тоьхий, хӀунда аьлча цхьа вовшах кхетча, свет дӀа а яьлла, цхьа ца хууш герз даьллий бохуш. Цара дуккха нах дуй шайн дуьхьал болла бу, байа а байира шу иштта, даг ца бохучу наб. Дуьхьал болла бар шорта нах. КӀентий, и цхьа хӀума, цхьа деталь, вообще, массара Ӏаддичу и цхьа деталь, и хууш ма ю и вайн массарна, цигахь инзаре внимание, ахча, средстваш, адамаш, кадраш, массо а хӀума, и вадилин психологи нохчичун хӀун еза, муха ду, хӀун ду хьожуш, чу хехкина миллионами долларами цхьана и машина ю шуна вай, вся вот эта система вайн да чу хехкина иштта и болх беш. Иза ю шуна, юха, суна хӀинца новкъа дохуш дерг Дела да, газ елахь, цхьа, и, хӀун яра иза, мел йоккха газ елахь, цхьа, муха яра даг, цхьа Нохчийчу, хӀинца цхьа парке а вахана, цхьа жӀалиций прогулка а йина, юха чу веача муха хир ду саг, условно говоря, там, цхьа безопасно, цхьа. Иштта шайн цхьа прогулке оьхуш санна, хӀара динера, важа динера олу, юха адамаш дара, и дош моьттур ду цхьана, цхьа базарахь санна ваха бихкина лаьтташ бу и нах. И вообще, цхьадолу мухӀинца потихоньку тӀаьхьакхуьуш ву со, хӀунда аьлча сан дахарехь цкъа а сайн цхьа тера хеташ йоцу. Вай гергара нах хилла цу юкъахь, и фамилияш яха юлаелча, дуьххьал жон олу, цхьа новкъа догӀу хьуна иза. Хьайн гергарчу нехан фамилияш яха юлаелча. Иштта хьо санна иштта кего волавелла, волавелла, мел дукха нах разочароваться бина хьуна, просто дуй. Ӏадавина цецвелла, хьо санна иштта лоьхуш, лоьхуш, и кхоккхуш, бух буй, бух кхоккхуш, хьош, на хӀу лелийна, хӀу ца лелийна. Разочароваться дина-кх дукха наха. Оцу нехан Со чекхволун, да, нисба. Просто ас боху ду хӀинца, вай Нохчийчохь, хӀинца сайн дахарехь цкъа а цхьа хийла дов дуй, цхьа плюс-минус хӀинца. Дийла вазлур хӀинца. Дала гуш ву, лата тоха саг вахьавилла, я латта цхьа вийна дӀаваккха, хьуна проблема ца хилчи, чӀо, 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 нех цхьа хуьлий цхьа, хуьлу цхьа, синош хуьлу вайн цхьа нохчий цхьа дуьхьал лаьтташ, хийла иза Ӏад ма Ӏийна со, Делан дуьхьа дов доккхур ма дац ас. Я ой хьоза вер ма вац со, я и буьйнаш нахьа лесталуш, хӀун нахана концерт йийр а ма яц ас, пускай сайн нохчийн юкъахь. Со шена луъу мотт Ӏар цунна кхийра веллехь, ца веллехь олуш. Со сайн, со дӀавоьдура и сайн дов эций. А хӀорш цхьа, суна хӀаъ цхьа, дуьхьа мел кхийчун, и тӀара ду тухуш, и хӀун ю, хьайн вохуш ю, и гуттар а цхьа хӀума хьаяьккхина, адам лачкъийна, саг вадийна аьлла цхьа. То есть, цхьа безнаказанно, как будто цхьа, хӀан тхан таг вадаве, всё, кхин тхан претензеш яц хӀинца оха, гӀой ахча лахь до оха аьлла санна цхьа. Цхьа тайпа цхьа, со хӀинца кхеташ вац со ван, и муха чекхъяьлла хадийша, масалан, аса и хӀо группе чуьра любой саго 10% и дича суна цхьаммо ма аллара, юрт чу вогӀучохь байракх меттана, цхьа метте олуш хаза цхьа ахло йоьллина, со кхозуш хир вара бахара цхьаммо, цунна дайна, и вай, и чекхдер дац иза, хахийра муха, Ца мага. Ага, муха вале шуьга, дерган гӀо хезар дала иштта, йол ситуация муха яра, ас олкъуш яра шуьга, хьал. Цхьа ца волу цхьа, разный книги йоьшуш хенахь, цхьа эскаро цхьа меттиг захватить дина, грабить еш, да, ца волу цхьа кхечина, кхе мохк, примерно. Иза хьал дара кхой чохь, цхьа кхин нах хьан чу а баьхкина, цара грабить еш, сан цӀенош тӀе кибарчиг тӀера хьалаьцна, заводаш, фабрикаш, металлоломан, массо а хӀума, короче, цхьа грабить еш, муха хуьлу цхьа меттиг дац цхьа ситуация. Три дня на разграбление, да? Три дня на разграбление. Да, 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 ветеран, и книги йоьшуш, хьаьжча и сурт дац, вай махкахь, цхьа кхин мохк хьалаьцна, и грабить беш санна, иштта хьал дара кхой чохь дерг дац, иштта ду. Сан, кхин хӀума хӀун ду хьажалахь, хӀинца, любой хӀинца вай истори йоьшуш дагадогӀу вай. Хьаяхча, хӀунда аьлча и сакхтий, они тяжесть переносили, хӀунда аьлча хало хьоьгуш, лала еш бохкуш бу и сакхтий. ТӀаккха и крепость хьаяккха гӀерташ тӀом бу, город хьаяккха гӀерташ ву, кхаьрга город дӀа ма ца ло, хьаяьккхича хир дерг хаьа. Но цхьа сдаться. Ветеран, Делан, интервалла суна цхьа хӀума, и иштта дар дац, и дӀа маца доладеллера ала, просто и 6 август и событеш дӀайоьлча, и 48 часов дерг дукха нах ца бисира цигахь, юха и дӀабаьлчул тӀаьхьа чу баьхкина цара и грабить еш хан дагайогӀу, дӀадоладалар хьал дац. А? 48 часов долчу, Вот, эцца дӀадийца ветеранца, эцца дӀадоладелла дара хьуна хӀума. Чохь хила долу тиша сурт ду-кх эцчохь, дукха эзар сов адам ду эцчохь хила, цхьаъ вара ша хила аьлла. Цу чохь лазийнарш, хӀунда аьлча байна яц йолу дела, иза гонахьа йоккха здание йолу дела, подвалаш йолу дела, дукха адам ду-кх цу чохь. ТӀаккха тхоьца вега цхьа шиъ лазийна, цхьаъ вевийна олу дела, и бераш циге цхьа москвична тӀехь дӀадуьгуьйту, юха цара хьаяьккхина ю аьлча, гӀазкхаш карахь ю аьлча, уьш карабахана олу церан, циге дӀадахара. Ирча яхь ду цигахь дерг. Ну, хала эцчунна ара бохкуш, вемаш беш, тӀеена ши батарейка йоха а йой, хӀума а дой юха. Келнаш, кел техника тӀе яц а яхь, хӀунда аьлча тоьхна йохийча. Юха 48 часов делча, эцу гонахьа, а уьш тӀемалой боций гуш бу эцу, цхьа гонахьа хьийза къинах тӀом беш берш цхьа нах бу, а важаш цхьа квартирашкахула хьийзаш, хӀара ел позицехь батташ цхьа, аша цхьа буьйлабелла лелаш. Вот 48 часов делча, мел ду. Хаза шун коьрте дерг дийцийша, вот тахана, И цара грабить де болабелла хан ветеран юха, и тӀе дӀагӀо, грабить йири? Вай, и гӀазкхий дӀабахча 48 часов дӀадаьлча, вай эца гӀалара дӀакхоьхьуш материалш яц, стройматериалш, хӀумаш байна, нехан машенаш гараж чу нах, гараж чохь машенаш чу. И больница чуьра молханаш дӀакхоьхьуш, эца молха, эца больница чу Ӏадита, чохь нах юханех больница ма ю цуьра хила еш, вай цхьа молханаш дохьуш ван ма ца вена. Эца больница чуьра дӀакхехьа долу машенашкахь молханаш вай. Цхьа три дня на разграбление, уьш бац шуна, тӀемалой бац шуна. Вай эца гӀалий ца хилла, хьататделла машенашкахь, КамАЗашкахь, ва алий, лай аьлла, вай волавелла. Ирча эхь дара вай тӀехь дерг дуй. Баши. Но и вай гуел дойтуш. Сверху управлять деш гӀазкхаш дезаш хӀума цара, контролировать деш цара, 20 000 стаг кхоьллина ду боху ду ши Ӏедал, Нохчийчохь первый тӀом дӀабаьлча. И нах, Нохчийчохь руководитель мел ю лелийна и. Простой нах ма бац. Вай тӀехь руководить деш къахьоьгуш дара. А вай пачхьалкх вала ницкъ бацара. Ахь вай направление нийсаниг ца хаьржинера. ХӀунда аьлча Яндарбе ваьрга кхиниш Ӏарби махка дӀауьйтуш бара. А Европо вай шариат, джихад дан хьерчалц, вай цхьаммо пачхьалкх вала, цхьа хӀун ани, ХӀорш-м акха нах бу, хӀокхаьрца хӀун дуьйцур ду аьлла, Европа отвернулась от нас. Ахьа цхьа благотворительная организация, шен «Врачи без границ», уьш шайгара чу бохуш. АтагӀа и лоьраш бара, молланаш церан дара, операцияш йора цара. Цхьа шу бохуш берш, уьш бойуш, хьийзош. Короче, пачхьалкх, хӀара нах, маьршо езаш нах бац аьлла, дуьненна гайтира кху, хӀорш боьха хӀумаш ваьлла. Вайх дог лаза вай хӀума ца дитира. Дог лозуш болу нах, кхетам болуш нах кӀезиг бара. Пачхьалкх кхолла гӀерташ цхьа кхетам, уровень ю цхьа государственный мышление йолуш нах вообще кӀезиг бара. Веди со дуккха дийцира. Ала мегар дара. Осмей. Религиозный фактор яц, цо чӀогӀа дукха зе дина цигахь. Именно вот, религиозный фактор. Например, Яндарбиев президент ца хаьржира. Сначала вот эти вот люди, которые там взялись за, короче, за религиозные вот эти идеологии, связанные там с Дугиными, с вот этими Джамаями Гайдаровыми, через Нухаева, через вот этих вот говнюков всех. Сделали марионетку в своих руках, скажем. Кина Яндарбиев протолкнуть ван. Цхьа выбор хӀума ца еш, сразу халиф хӀоттина, короче, иштта. Ну, и цунах гӀуллакх ца хилар. Цунах ца хилла. Уже недовольная сторона куча ю. Так, пришлось выборы провести. Ну, до этих выборов, до всего эти подлоги, мы понимаем, да, там в Конституцию уже, короче, полностью вложить на вот этот мина замедленного действия. Цул тӀаьхьа выбораш йина, Яндарбиев даже там 10% еле-еле вытянул. Да, Яндарбиев теневой кабинет министров открывает в Старых Атагах. То есть Масхадов хӀума яц, бусулба яц, а митит яц, вай по шариату. АллахӀо бохучу агӀо, иштта дӀадахьа бакъо ю вай. ХӀара АллахӀан мостагӀий, там, къомо хаьржинехь, хӀу хаьржинехь, по шариату, цхьа кхаьржам, цхьа кхаьрж тасаре, цхьа хӀума дан ма дац. Соответственно, Яндарбиев теневой кабинет министров, там параллельно указы издаёт. И, короче, свои действуют. Все вот эти бидмааты, джамааты, ваххабидизм и так далее. Как бы закулисно вот так работает. Прикрываясь религией, делали свои преступления. Да, вай кху чохь ма дийцара, там Масхадов тоже неправильные ставки делает на людей. Короче, не на тех. Хотя тех я тоже сейчас не вижу. Это тоже как-то не по-честному его обвинять, Масхадов. Потому что не на тех, вот, хӀара Тамагаев куьйца, хӀокху ситуацин тӀаьхьа ца хуьуш волу чӀогӀа цецвуьйлу кхо, ва, и муха ду те бохуш. А цхьа кхузахь хийцаделла хӀума дац хьуна. Сегодня вот посмотри на ситуацию. Ва, хӀара хӀун ду те, да? Цхьанна къоман болу нехан байла бац те вай долу хьолаца? И хӀун ду те, да, аьлла? Вот посмотри сегодня, и ты цхьа цецвала ма ца веза. Ибре, а дешо далахь иза? Къомаца байла болуш вистхила? Иза цо боху дуьхьало еш, а ца хилла те? ХӀинца гой хьуна, кхана Ӏуьйранна, изза ситуаци тӀехӀуттур ю Тамагаев. И тӀехӀоьттинчу хенахь, и ца хилийта, и ситуаци, вот именно СВО дохкуш ма дуй тхо кхузахь. Кхетий хьо? Именно, кхин хуже даже, может быть, намного хуже даже, чем раньше. Кхетий хьо? Контрольный ю, Ӏайса, еш, контрольный, тахана. Вай законна контроль йовуьйтуш дуй, массарна де. Йовуьйтур ю. Кхин вай ловза а дойтур дац вай къам дуй. Дера ду. Иса, и дуьхьало ян гӀерташ берш сразу в начале байа ма байина цара. Хултыгови и так далее. Байина цара. Остальные испугались. ТӀаккха и дуьхьало а цхьа гӀарчӀел, цхьа структура хила езаш ма юй цигахь. Просто так араваьлла хьоьга вооружённый банднашна хьоьга цхьа а хӀума далур ма дац. Там должен быть мощный структура хила езаш ю цигахь. Мурад, видишь, тахана вот дӀаваьккхина, Масхадов дӀаяьккхина, боьха хӀума ю, каг яц. Под юбкой ву иза, кусамми, короче, газа ю, таг яц иза, хӀунда аьлча, я щас грубо выговариваюсь, да, как бы просто дублирую то, что о нём говорили. Юбки кӀелахь ву, хӀума газа дӀаяьккхи-кх вай, хӀинца яц-кх и газа. ХӀинца хӀун до вай? ХӀинца а дамма, хӀинца а дац, хӀара хьал дац вай. ХӀинца а тахана а ма ду хӀара цхьа хи. Цхьа Бэтмен ву ван везаш, цуьнга хьоьжуш Ӏаш ма дуй вай. И боху ас, и Бэтмен, и Масхадов Бэтмен хила везаш ма вацара, цигахь а вацара, хӀинца а вац. ХӀара къам дуй, хӀара ша шен, хӀара Масхадовн бага хьоьжуш, Бэтменан бага хьоьжуш, тӀехьара молланаш етташ волу Дудаевн бага хьоьжуш Ӏаш ду-кх цхьа тамашийна. Иштта ма цхьа Ӏакхи болу нах, хӀун ю Масхадов хьаеана, дӀагӀур ю, Дудаев дӀаяьлла, дӀагӀур ю. Ас грубо дийцахь, со хӀуд просто как бы я дублирую. Хьан деш юкъера дала, иза ас напоминать ма дой хӀокху чохь цхьа, цхьаммо хьан дуьйлайш аьлла дан дезаш ма дац хӀара деш дерг. Каждый ша дагаваьлла, ша дан дезаш ду цо цхьаъ. И ахь бохуш дерг ду иза. Цхьаъ ван веза, цхьаъ хила веза моьтту-кх шена хьалхара и деш верг, ша тӀаьхьа гӀоттина куьг лаьцна цхьамма дӀавига везаш ву моьттуш хуьлу. И вайна дац, вай беспомощный къам ма ду вай, цундела вай ваьш каждый чо шега далуг, алалуг, язлуг, каждый чо дан дезаш ду и. И хьуна а дайна. И все щас молчат, сидят, цхьа Бэтмен ван везаш волуш санна шен гӀуллакх дан. Иза ду-кх. Ну, и ша ег, шу дац валлаш со хӀинца. Тахана дӀасхьаьжча, цец вала веза хьо тӀаккха, ва, хӀара дан хӀун ду те, цхьанна бала. ХӀинца цу хенахь нах идуш бари, бара жамаӀатч, бидмаӀатч яри, яра. Цу хенахь нах идош болу нах, шариӀатч дуьйцуш болу нах бари, бара. Ва тахана иза ма ду, тахана а ма бац хьан цхьа бала, цхьанна а, короче, цхьа вай 14 тысяч, де, маре дӀавахийтина цхьана. Сири чу кхаьччи а бала бац, коьртош дохуш хилчи а бала бац, хӀара ша йолу тент кхуза, короче, радикальный хӀуманаш юьйцуш, хӀокху аренца мел лелаш, оцу цӀахь Украине чу кхуьйсуш сотнями нах бу, короче, на путинский унитазный джихад. Вот цхьанна бан ма бац тахана а бала, хи цхьа а кхуза хийцаделла хӀума ма дац абсолютно. Маршалла хуьлда шуна. Маршалла. Маршалла. Ну и фактор, в итоге какой фактор? Тахана, бехк хьайна. Марш дойла, тахана дӀавойлийча. Ша долу хӀума хӀун бахьана агӀор? Я хуьлура хьан ваша? Аса винца ша болу гӀуллакх буй хӀинца вай дуьйцуш болу. Егги фактор ю, цунна хӀун ю хаьий? Ойла йиний ахьа цунна? ХӀинца хӀунда хилла и бегга гӀурт? ХӀинца из-за чего, хӀун бахьанехь хилла и? Это фактор ю, одним словом. ХӀун яла хӀитто? Нах идбари, нах байари, и группировкаш хилари, цуьнан фактор хӀун ю? Шадерг суннано ма гуш дара кхин хӀума. Шадерг, и шад йолу преступленеш лела позволяла идеология. Не то, что даже позволяла, вообще предписано это. И цундела дӀа ма дуьйцу вай, дебилаш яц, ва хӀун аьлла динарг, бусулба нахана дуьхьал буй, бусулба динан дуьхьал буй, цхьа хӀун аьлла динарг дуй бохуша. Алло, хьо цу чохь цуьнан бух хьаэца а дӀабезаш а цу чохь ду и. Террор, террор цу чохь ю. Педофилия цу чохь ю, насильник цу чохь ву, разбойник цу чохь ву, похититель людей, хӀу олу цунах, киднеппинг цу чохь ю. Ша йолу развратник цу чохь ву, шадерг оцу чохь ма ду иза дӀаяздина. И мел чӀогӀа вайн халахетахь, хазахетахь, вай дайша просто цхьа сийлахь, цӀенна вайн хьакховдийнарг и дац цу чохь дерг. Вай кху чохь дуьйцур ду самообман еш, вай ма иштта хӀун аьлла, вай буьйхам шу хӀорш хӀун аьлла, бу шу дина луьйш бу. Ибрахим, соьга гӀерташ. Нохчи бац, нохчи должны разделить государство от религии. Категорически, полностью. Отречься, то есть разделить полностью. И вообще запрещать всё, что религиозное, внедрять в государственное. Ӏедал дуй цу юкъа. Гина Европе бу хӀинца, европейский блок. Иза а и багӀа ца оьшу, вай конституци чохь яздина лаьтташ ма дуй. Оцу конституци тӀе ван везаш ву маршо юьйцуш волу стаг. Кхин цига цхьа а хӀума придумывать дай, создавать дан дезаш ма дац. Просто цу тӀе юхавеача ваьлла вуй. Ну, сидят бабуины, подобие Жамбулата, Закаева, это секуляризм вайна оьшуш яц бохуш, кхетий хьо? Эцу кхе кхоьссичхьана дӀаелла йора конституция. Он им мешает. Цхьа а хӀума создавать е оьшуш ма яц, просто цу тӀе ваьлла, цу тӀе юхаверза веза оцу конституци тӀе. Цу чохь шадерг долуш ду чётко. И гӀаьскхи шуьйчул работорговля дагайогӀу шуна вайн тӀе кхуьйсуш постоянно? Работорговля. Вай вообще ца кхетар хӀара хӀун йийца те йийца бохуш. Никогда в жизни рабаш хила ма бац вай торговать беш. А цара иза просто так дуьйцуш дац, цара хьан чу тоьхна ваххабит дуй вайн? Оцу ваххабитди хӀара ша йолу хӀара идеологи цу бух тӀехь дан ма ду, и рабаш продавать беш по сунне дац. ХӀунда аьлла, о пророк, я отпустила раба аьлча, пророк, ты правда это сделала? Шен зудчуьнга. Тебе было бы лучше перед Аллахом более приемлемее, если бы ты подарила его своим дядям, братьям матери. То есть, и дан ма ду цу чохь чу яздина, сахьихь чохь шен буха а болуш. ТӀаккха хьо кхуза дӀа а хӀиттина, вай хӀун хилла а ца кхета вайн, вовшах веши, мы ещё тогда вообще не понимаем, кхара хӀун рабаш буьйцу, хӀинца ма ца кхетара, наха дӀаэлча, как будто бы айхьа нарисовать деш санна, хьадийш цу чохь. Алло, цигахь бух бу иза, оцу чохь шен бух бу иза, оцу идеологи. Цу чохь рабаш цу чохь бу, секс-рабынеш цу чохь ю, мусульманкаш тем более. Рабаш а мусульманаш бу шуна цу чохь хьабийчаш. То есть и шадерг оцу чохь долуш ду, и через это ловзош ма ду хӀара шадерг. Вай иштта цхьа отнекиваться ма до вай, цхьа хӀун аьлла, наги иштта, эци хӀун аьлла, иштта. Хаза ма аьлла, цу хенахь иштта тӀом барий, цу хенахь цхьа хӀун аьлла дарий. Ва цу хенахь Ӏадиччахьана доьлла-кх тӀаккха. Эцу вай хаза дайша лелош, даг лелош. Имеется в виду в морально-нравственном, культурном плане. ХӀара как история, иштта вай ма хаза история яра, и цу хенахь хьажан шаьш буьйху хӀумаш яра, хӀокху хӀара, вукху хӀара рабышна шозза коьрта хӀума тухучохь, хӀара цхьа узме ца тухура, вай ма дика а бара хӀорш аьлла, история Ӏадбитина шуьш тӀаккха. Мерк ма вил, шайн дистхила жима. Я что хотел сказать? Кху чохь хӀинца ас хьахир, Масхадовах лаьцна, Дудаевах лаьцна. Ну, я как бы грубо. Просто хӀара ша волу лелаш ван вац, Дудаев, Масхадов, Дудаев, Масхадов дери, хӀун аьлла дери, Кусам яри, Мусам яри, цхьа хӀун аьлла дери бохуш. Цу Кусам шица терса вообще бала а бац, и кадыровец дӀаян. Да, шен цӀе йитина-кх цо, да, цо йитина, Масара йитина. Амма ас просто кху чохь и дуьйцург ду, и вон хӀумаш, и боьха хӀумаш. Уьш просто я, цара ма дийццара юха, дублировать деш, цара дуьйцуш дерг дийцина ас хӀинца кху чохь. Чтобы сказать, окей, боьха хӀума ю, и шадерг ду, юха хӀинца хӀун ду, хӀинца хӀун до вай? Диканаш мичахь ду шу? И уггар цӀена беш, дика беш, Масхадовс вочарна тӀе ставкаш йина-кх, окей, уьш боьха хӀумаш ю, АллахӀо хӀаллакбойла уьш. Массо а, и Масхадов, и Дудаев, хӀинца аша ма баххара. Аша дуьйцург дуьйцуш ву со, догӀу наха, кху чуьра труха яц, шуьга дуьйцу ас, кху чохь цхьа хӀумаш ла а дийгӀина, юха цхьа хӀума даккха гӀерташ. Шу трухаш юй, аша дуьйцуш дерг ду иза как раз, ас дублировать дина кху чохь. Кху чуьра и ладугӀуш еш царна хаьа шуна, цаьрга луьйш ву со. ХӀан, хӀинца дӀабевлла-кх уьш, и ша боьха хӀумаш ю уьш, АллахӀан мостагӀий а бу уьш, хӀун аьлла динарг бу уьш, стаг а яц уьш, цхьа хӀун аьлла динарг ю. И что, мичахь ду шу диканаш? Шу диканаш хьагуш ма бац. Мича бахана цхьана? Под корягу заползли или где? ИбрахӀим, кхушара TikTok чу довзу вай, кхушара? Кхузахь дан дезарг ду гӀайшна, чтоб больше никогда это не повторилось, полностью хьаькхна бух буй, идеологии и радикальный бух буй, полностью дӀабаккха беза с корнями. Иначе предлог, любой мелкий предлог даже дӀаяккха еза, чтоб больше никогда это не повторилось. Сколько можно уже на те же грабли наступать? Вари дешка дуьйна дӀадохуш, на одни и те же грабли, одни и те же грабли. А цхьа жима хьекъале даккха ца мега вай? Хер дац оцу дукха гӀурт юкъа кийгийша. Ӏийса пайхамар, ахь бохуш дерг чӀогӀа нийса ду, но и долу хӀума и на государственном уровне ца дахь, да, просто вай дийцарх нислур дац, цхьа Ӏедал дӀа а хӀоьттина, нагахь санна проголосовать дина, къамо выбор яхь ду эцу тӀехь, и дӀадаккха деза, и вай къоман зуламе хӀума ду и, и хӀума дахь ду, и дӀадаккха дезар ду и. Но иштта ситуаци ю-кх вай дуй цхьа. Суна а ца лаьа, и хьуна а ца лаьа, но хьан-са ойланца ца нисло-кх и, дан йиш яц-кх и. Къоман выборе хила езаш ю-кх и, кхаржам олу-кх иза, къоман кхаржам бан безаш ду и. Цхьа хӀан-хӀа дита алахь дуй. Иштта эцу сковородки тӀехь дуй, кхарза а кхорзуш дуй, иштта Ӏан дезаш хир ду-кх вай. И хаьа суна. Эзар гӀурт бу гӀайгӀан, со кхета хьо бу, къам-м хьо а, со а ма дуй, вай а ма дуй къам. Мы же тоже часть народа. Вай иштта олуш долу дош дерг, кхидерг а шайн вес йолуш ду хьуна. Как-никак, нах дӀакхета хьуна. Ас бохург хӀун ду? Дела вазло валаш, кху ойла. Цу бадилаш, ойла йиккха. И пропаганда ю хезар, и вай къоман еш йолу пропаганда ю религиозная. Вот у них в голове свой там ислам, своя религия, всё чётко, розово, оьзда, яхь, вай къаьхьа къемат, вай. Как обычно, вайн муха дара хьал. Иштта ма моьтту эцу нахана. А если они будут голосовать, то, конечно, естественно, они будут голосовать за ислам, то есть исламские правила. Думая, то есть шаьш моьттуш ду и шаьш дагахь, нохчаллехь ду и ша дерриге, не осознавая, какую ошибку они совершают. Вот и юккъе единственная опасность. До общества дӀакхачо деза гӀуллакх дуй. ХӀара иштта ду шуна, вот, после этого уже цара хоржий, хиъчул тӀаьхьа дуй, то есть религиозный факторий, хилларгий, хир дерригий, массо а дӀахаийтинчул тӀаьхьа. ТӀаккха хоржий цара, тӀаккха вай абсолютно дан хӀума дац. Если они хотят в этом быть, тогда у меня всё. Во, во, нийса боху, вот, хӀара халиф вуй, цо санна дуй, 24 часа ерриге аьлча, ша ма-дарра аьлча, дӀа а дийцина, хӀара боьхалла ю шуна хӀокху чохь, шуна и ца йийцина, ну, лично суна дийцалур дац и хӀума, хӀунда аьлча и дийцалур карладолуш верг вуй, и долу хӀума муха эр ду. И карладалар дешар дац, и кхетам дуй хаза дӀакхачо. И саг вуй, цо и къоман дӀакхачийна, хӀара дерриге Къуръан чохь, ерриге хӀокхеран аяташ, бурда, мурда, там этот, солёные огурцы, и йолу хӀума хуьлуш ю шуна хӀокхахь, хӀара ду шуна аьлла, охьа а дийцина. ХӀокхо къобалдой аша аьлла дуй, эццахь дуй, эцу къомо харжам хилахь нагахь санна. Иштта ду и. Да, нийса боху, массаьрга дуй, кхетам дӀакхачо безаш бу, хӀара бусалба динехь. Массо а хӀума муха ду, хӀун дац. ХӀинца хӀокхахь цхьа оьзда вис хуьлуш хилча, хӀо чубевллачарна хаа ма ца хаьа, дехьа-сехьа, эца Ал-Бухари, Коран, сунни чохь, цхьа оьшуш долу хӀуманна чохь, хӀун яздина ду, хӀун боху, цхьаболчара никогда деш дац. Мухьаммад-пайхамар хӀун аьлла, гай тӀехь тӀулгаш бихкина, мацалла хӀун аьлла бохуш. И цо мас тӀулг бихкина, бихкина, ца бихкина аьлла дуй, халифо дуй, дӀакхачо беза царна. Мас тӀулг бихкина, мас тӀулг хьоькхуш хилла, долу хӀума дуй, ткъа исходя этого, дагахь санна, и кхетам шай чи нохчаш, нохчий бу бохучара ша шайн сицани и догӀуш ду аьлла хетахь дуй, тӀаккха ша ду и. Ну, тахана да хӀинца, иштта дуй, божа ду, вайна бохур ду хӀокхахь, но кхетам дӀакхачо беза. И ду, и кхетам дӀакхачийначул тӀаьхьа нохчаш шаьш решать дийр ду. Оьшийтина и ца оьшу. Сийлахь дуй, дац. И вот и положение. Вай и долу ма дийца деза, и нохчашна хаийта дуй, и ду-кх вай арабаьккхина болу некъ. Нохчий хӀуманна зуламе долу хӀума дуй, хӀара вайца догӀуш доций, и кхетам дӀакхачо веш, дӀадогӀуш ду-кх вай, Дала мукъалахь, хӀинца иштта хила дезаш ду аьлла хета суна, и кхетам дӀакхачо. Шен доьхалца дуй. Халифа чохь вац тахана ца хаьа. Цо дика эр дара. Цо халифа вон ботиг аьлча. Грубовато дуьйцу. Он по поводу шей целенаправленно молодёжь яц царна, шайгара дуьйцу тӀе а детташ. Ну, как бы не тӀе а детташ, а жим, ну, кхета кхо ас, муха боху, шей а. Ну, это литературный, прикрашивает он, да, цхьа дӀадоккхуш, тӀетухуш ма вац, и он это на самом деле цхьа красит до цо и, ну, доцург ма ца боху цо, ну, кхо тӀулг хьокхучохь биъ тӀулг аьлла хир ду цо, ца хаьа суна. Или пхи тӀулг аьлла хир бу цо. Ну, и пхи тӀулг хила, и кхо тӀулг хила, обстоятельств места муха эр ду, не меняется, да. Ца хета, а бо, шен тӀулг хьехабара вай нохчашна догӀуш дац, бая. Да, да, и боху ас, да. ХӀокхо и хаза тӀулг барий, халифас и хаза тӀулг барий, там чӀа иштта чӀогӀа дуй, там и освечиваться деш, чӀогӀа товш тӀулг бара хӀара бохуш. Им дуьйцу цо бакъдерг аьлча. Но и ца дийцча, и волуш ма вуй, и украсить бан безаш бац и тӀулг. Кхо тӀулг хьаькхий, пхи тӀулг хьаькхий, тӀулг муха мел хаза бара и. И ца аьлча, мегаш ду-кх вайна. Къам кхетар ду-кх и цуннех, дуй. Пхи тӀулг хьаькхий, кхо тӀулг хьаькхий. Хаза бара и тӀулг. Вай къам дуй, цуьнан жим критический мышление развить йичхьана дуй. Критический мышление жиммал хотя бы свобода елчхьана, поверь, и ша отступиться дийр ду хьуна иза къомо от этого. Светский ду хьуна вай къам, на самом деле. Ну, и ду-кх, Ӏийса пайхамар. Таханлера хӀокхахь и цхьа Ӏедал ма дуй, дӀа а хӀоьттина, на государственном уровне дуй, нах шишнаш тӀе хьийзош, шой вас керкхаьчча бохуш, и дин насаждать деш дуй, цӀахь Ӏедал ма дуй. И бахьана долуш хӀара мудакаш хӀокхахь дуй, там дӀасайовла дуй. Цара мажош дӀаяш аьллачу хенахь дуй, цхьаллиг цхьа да воьхьар вац, маж дӀа а ца юуш, цӀа ваха а воьхьар вац хӀокхахь. И ду и там, догахь цӀахь болчара дуй, и долу ма и поощрять деш долу хӀокхахь. Европе хьакхаьчча хӀара, хӀара боьха хьаькхнаш дуй там же, шайна гӀо де, накъосталла де, ша шуна а динарг де, бер могуш доций, шен могуш йоций, дац, и хӀума а дуьйцуш цхьа. Низамаш хӀуманна дуй, реза хир вара ша, гӀо де шена бохуш дуй. ХӀокху хьа а баьхкина, хӀокхо Ӏедало шайна гӀо дина даьллачул тӀаьхьа, и тохий, и охьа а хаий, цхьа Ӏа меттиг ло хӀокхарна а ло, хӀокхеран берашна а ло, яа а, мала. И тӀаккха шен дас схьаваккхий, ближайший хӀара маьждиг олу, эце а гӀой, и кучка шобла вовшахкхетий, цигахь и радикалаш дуй, вай рассуждать дан буьйлало уьш цигахь. ХӀунда аьлла динарг? Вайна иштта ма дай, бусулба дин хӀара, иштта дика ма дай, и просто хӀунда аьлла, хӀара цхьа АллахӀан мостагӀий ю хӀокхахь, хӀара бусулба дин искажать деш, хӀара хӀунда аьлла бусулба дин луьйш, АллахӀан луьйш, АллахӀан мостагӀа бу бохуш ду, и хӀуманаш дуьйцуш, цигахь охьахий цхьа погонашкахь дуй, цхьа чалма а хьаьршина цхьа, коч йоккху охьахий дуй, цхьа Ӏаьрбо, мускул хуьлу цигахь. Цуьнга хьеша, нохчийн мотт буьйцуш дан цо. Иштта Ӏамийна ду-кх и. ТӀаккха нохчий, простой нохчий хӀинца са любойниг хьа, цхьанхьа маьждиг дӀа а диллина, дӀа а хӀоьттина, и хӀума. Хьанна оьшу и там, это кому это надо? Это всё делается на государственном уровне. Или там сзади стоит фирма, которая финансирует эти деньги. Дуй, открой там эту зарплата, массо а хӀума, хӀунда ФСБшник, погонаш ма юй белшаш тӀехь. Охьахаьчна дуй, цхьа лопата санна маж ю там и. Иштта, цкъа эце кхаьчча, шолгӀа в любом случае кхача везаш ву, списке дӀавазвина ву хьо. Хьо ца вахахь, телефон еттар ю хьоьга, хьо рузбане ма ца веана бохуш. И хӀума ду. Но иштта йолу хӀуманаш яц там, это надо тоже под контроль лаца еза. И ду, и ю и проблема, дац вай хӀокхахь. ХӀокху Европехь ю проблема, нохчийн юкъахь ю и. И цхьа Делан мискаш, цхьа хӀума лелориг, цхьа хӀума ду моьттуш. ХӀокхе кхаьчча, хӀокхе кхаьчча, цӀера хӀокхе кхаьчча, кхуза и цхьа маьждиге вахар нийслой цхьа и. Всё, дӀадаьлла хӀума ду и. Цуьнца ерриге мировоззрение до цӀахь ерг дуй, поменять яй, уже радикализм тӀе хаа ву хӀокхахь. ХӀунда хӀокхахь Ӏедало хьоьга цхьаллиг цхьа, Тесла, Атлас дӀатаьхна дагӀдаьллий, а? Никакой там у тебя нету там давления сверху, там, ты свободен во всём, дуй, хьайн луург ала, дийца. О, иштта положение, хӀорш хьан вел цкъа, суббота рузбане веллахьний, ца вахахь магуьйтур дац хьуна бохуш, шу шен къамелаш деш, тӀаккха эцциг арадаьккхина, цхьа ши-кхо кога хуьлу там и хӀокхуьнан. Белла санна мажош охьахецна дуй цхьа, дика хабаран дуй цхьа, массо а меттехь. Чекхвалахь, хаар, кхетам болуш дуй и. Иштаниг агӀо а ваккхий, и начинают они тут тоже это продолжать проталкивать свою идеологию. Идеология радикализм, олу цунах дуй, исламский православный дерьмо. Цундела и дан массарна а хаа дезаш ду и. Просто надо это под контроль, надо записывать, кто чё там, и где нужно, когда нужно, и всё это, и Кхетам дуй, кхета безча дӀакхачо. Ну, хӀара хӀуманаш бахьана долуш, цхьа Делан пекъаршна да, цхьа зулам хилархоша, атма айца хьаверг. ХӀорш кхеташ яц, муддачаш. ХӀокхунна, хӀара хӀокхунна хӀума дан дац, и там комплексы начнут проверять, там массерий телефонаш проверять йийр ю, дӀааьлларг, схьааьлларг. Цхьа Делан пекъар вийса дуй цхьа хӀума. Церий эцарна тӀекхочур ду иза. Царна зулам хир ду. Просто и бахьана долуш дуй, атта. ХӀорш кхеташ яц хӀара муддачаш. Цундела и ду кхузахь дерг, дуьйцуш дерг хӀара. Нахана зуламе, тем более, хьайн хӀуманна тӀера а ваьлла, дуй цхьана хӀуманна зулам дан ма гӀерта. Хьайн хӀуманна тӀехь дӀаваха хьажа. И дукха, верас дукха вахлар бехк ма билла уже. Всё. Дисса шу, дисса, дисса. Маршалла ду массаьрга. Бутоса оживлять до и. Любой картина ду, просто он оживляет. ХӀунда аьлча представление вукхеран цхьа священный ма яй, ага, и миска пекъар вара, и асхьабаш иштта бара, уммат ду, ялсамани ю, ша дерг ду, Аллахо совгӀат дийр ду. Всё. И ю церан дог-ойла. А тут Бутоса и ши дӀа а хьой, шадерг оживить дой. Ма-дарра, хӀара, хӀара, иштта, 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 расклад, ну, валуьйла цо. Понятно аш. И ду, и дан, и долу хӀума дуй, ша ма-дерра хаза а дуй, цхьа искусственно дуй, вайна хаа ма ца хаьа, и суна, сан яц и талант искусственно. Я могу там просто недосказать, и кхетам нормально дӀакхачо там бац ас сайн лаар. Но хӀара халифо, цо дӀакхачо ду, хьажал, сабар де цо. У него есть талант, иштта дийца, дийца дӀа ца кхачий, цхьаверг кхета а ца кхета. И ю-кх вай положение. Ма висхо хьо, бехк ма билла юкъаяккхарна. Просто ваьхчал новкъа хуьлу. ТӀаккха дог ца даьтта, хӀун бехк буьллур бу цунна? И ша дуьйцуш лаьттачохь, и оживлённо, и ша дуьйцуш лаьттачохь, дог эцу цунна, уже видно это всё. Чу мел вогӀу, маша вогӀу. Ас ала мегар дуй? Дай, дай, ала, маша вогӀу. Дай маршалла хуьлда. Султан Панкиси дина къамел ладийгӀира иза. Оцу ролик яра. ХӀун хьал даьхкина цу юкъара? Ла муха ца доху чохь и хӀума хилча дуй? Ла ца доху. Там ала те, что да, цо маситтаза элира эцчохь. Цо маситтаза элира эцчохь, шен къамел деш. Сан дин, сан дин. И вир ма ду натуральный, и цуьнан дац и дин, Ӏарбой дин ду. ХӀара вир ду и дин, гиъ доьллина, дӀахьуш. До, Саудовский Аравия дуй, цхьа фатва йойтур ю цунна, хӀара де аьлла. ХӀара вир дуй, цара аьлларг дан дезаш ма ю хӀара говно. Эту кхеташ бац хӀорш, они не понимают, что они полностью повязаны, хьалиц бу эцу Ӏарбойш. Церан баха меттиг яц, никуда они не могут делать, царна дуьхьал хӀума ала йиш йолуш бац уьш. И ца хаьа хӀокхарна. Сан дин бохуш, сан дин бохуш, и къамел дина цо, вир натурально, оцу Ӏовдал муха хир ву? Бетта шет кеттий, меже кагъей, хӀара де, важа де бохуш, и кхерамаш туьйсуш, эцу чохь хиъна Ӏаш ву, хӀокхарна ма чӀогӀа атта а моьтту нахана, шайн меже шен бетта шет кет лелуьйтур бу. Со вели. Абазелан, Цхьа Ӏузу предупредить вина хилла, мотт бетташ хилла и цхьа накъост. Ӏад тӀе шен некъ ма хедабе, кхин ахь шен некъ хадабахь, ша могуьйтур дац хьуна аьлла. ШозлагӀа а мотт тоьхна тӀом бина, оцу юкъара ваьлла иза. Хьаькхна и волчу цӀа а вахана, ара а ваьккхина. Шина бӀаьрга юккъе топ тоьхна охьавиллина бара. Шен говрах а оцу юьртара араваьлла шен хьагӀош къонахой хилла, говрашкахой шина къой жӀаьлеш тӀаьхьа де юрт и топ яьлла. Кхо-йиъ говрах догӀу кӀенташ хӀара дуьхьал кхаьчна. Салам алейкум, ва алейкум салам. И жӀаьлеш хӀунда дега, топ ма яьллера цигахь, хӀун хилла хаьий хьуна? ЖӀаьлешна новкъа ма догӀу бохура бах, шайн жӀаьла делча. ТӀаккха жӀаьлешна хаза а хета шайн жӀаьлана, там хилча, хазахетар хилча, бохург санна хӀума ду. КхидӀа берш кхеташ боху хӀокху балхах. Шаверг цхьа жӀаьлеш ду, цхьа жӀаьлеш ду шайн цхьанна барт болуш, шаьш дуьйцург хӀун ду хууш берш, царна хазахета. ХӀокху Айболитас алларг дац хӀара, цхьа беза бохуш долу хӀума дац и. Даима хӀо чохь бохуш ду кхара. Царна-м хаьара и дац церан вир дуй, хӀара нохчий буй, и вир хьа а эцна, цунах говр ян гӀерташ дуй, и шайн ма-тов бохкуш бу уьш. Вирех говр ялур яц цара, и цунна и ца дуьйцу хӀума мел хаза ду и, мел дика ду и, там, мел, хӀун аьлла, ца дуьйцу хӀума ца хуьлу и, хӀун аьлла, тӀекхуллуш ду и, хӀокхара хӀун аьлла, хӀара АллахӀе мостагӀаш дуй, специально тӀекхуьйлуш хӀуманаш дуй бохуш дуй, и защищать веш ерриг хаза хӀума дуй, эцу виран тӀе а кхуллуш дуй, эцунах говр ян гӀерташ хьабохуш ма дуй. Нохчий бу эцунах хьабохуш, вирех говр ян гӀерташ. И йоккха проблема. Но цунах в любом случае хӀокхара украсть деш аса хьалха баьхха, шуна цунах говр ялур яц. Вир вир ма дуй. Вира. ХӀунда аьлча вир ю аьлла дуй, и лело хӀокхарна эхь хета, а шайн гӀиллакх-гӀуллакх цунах хьекхош дуй, говр ян гӀерташ бу хӀорш. Шайн уггар ценный хӀума юй, хӀунда аьлча дехьа эцу вирехь цхьаллиг цхьа хӀума яц цигахь, там ничего нету. А хӀокхара и шайн гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь бохуш, цунах керчош эцу вирех дуй, и говр ян гӀерташ бу хӀорш. ХӀара вир иштта ма дац, хӀокхунна. ХӀара ма ду, он такой достойный, гордый такой там. И положение ю тахана хьайогӀуш. Хотя бы, да, цара мел хӀуъа лелийча, цунна хозяин ву, эцу вирийн хозяин ву. ХӀокхара и лелош, и дуй, сабаре шу лелош, я мукъане-там. Вир ма ду, ара говр ма яц хӀокху. Шу лар тӀехь дуй шу, дуй цу хаттам дуй, спрос будет. Эцу спросана дуй, жоп дала дуй, хӀокхуьнца цхьа хӀума дац. ТӀаккха шу и дацахь, цунах эцу вирех говр яц гӀерташ, Ӏад тӀеш. Это чужое. Марша йогӀуш. Иштта балхахь ма бу. Ткъа вуьшта тӀаьхьа цаьрга ладоьгӀуш берш, сразу нисбан, кхетабан, самабаха хала дац. Вуьш шайн балхахь берш бу, и панкисий хуьлу, и важа хуьлу, и удугов хуьлу, и. Уьш къарлур бац, шайчунна тӀехь чекхбевр бу уьш уже шаьш. Арабаьккхина некъ ду, до конца чекхбаккха дагахь хьийзаш бу уьш. Цаьрга ладугӀуш верг а, боккъал бакъдина нийсо ца гуш, бӀаьрзбелларш ма хьадерзал, вежарий, шу Ӏехийна хьадалош ду. ХӀара бух гуш буй шуна аьлчхьана, уьш сразу меттабохур болуш нах бу. Уьш Ӏарбой лай бу уьш. Любой Ӏарбо лекхар ву. ХӀокхара цара аьлларг дийш бу уьш. Уьш ца дича, автоматом дин чуьра ала эш бу байош. Эцунах тӀаьхьа кхуьуш бац уьш, не понимает, Россия кӀелахь йолу дела, Нохчийчо майра лелаш бу уьш. Нагтан шарасаряски вот церан керахь ма бу уьш, и Ӏарбой керахь бу, никуда не денутся, будут делать то, что они хотят. Царна лаахь, ца лаахь. Заз ма шо, кел хӀума дуй? Дели маршалла хила массаьрга, доккха маршалла ду шуьга. Ца гинчун кел ша декъал дой. Ай, болит, кел ша декъал дойла хьа. СелгӀан дуьйна. Амон ва, Амон ва, Амон ва. Хизир, Хизир, марша вогӀу, Хизир, хьа дойла кел ша декъал. Со нохчи волчун хила, но, Массери дойла, в общем, ну, я просто персонально иштта хуьлий. Сан дуй биъна доттагӀа Хизир, Айболит, Вахархо, Тойзан, Солта. Шу массери Дала кел ша декъал дойла. Ну, с остальными я вчера разговаривала. Да, Гога так и не ответил. Заз, Дала езийла, марша йогӀийла. Оха тахана Ӏуьйранна иштта ала а элира аса, шуна хеза хир дац иза. Оха тӀедогӀучу шарахь, Дала мукъалахь, вай йиша-ваша, лулахой, накъостий, нехан нах, вай Ӏаш долу меттехь, Европехь далахь, Западехь далахь, кхечанхьа далахь, Дала мукъалахь, уьш шаберш баккхий а бойтуш, хӀокху шарахь маршо алсам а йолуш, хьекъал сов долуш, Ӏар-дахар хир ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Заза, ала лаьара суна. Оха кӀентеш, Дала мукъалахь, тхан йиша-ваша, тхайн наной, тхан шу зударий, эр ду-кх иштта, алар нисхир ду иза, тӀаккха зударий юкъабогӀуш берш несарий бу тхан, йижарий бу тхан, тӀаккха йоӀарий бу тхан, наной бу. Уьш шаберш а и тхан самый главный долу хӀума хӀокху дуьнен чохь нохчий гуттар а хилла а ду иза, шу зударий амал йолуш берш, зударий бохуш дерш, шадерш аса йиццехь перечислить динарш, шу шадерш а тхайх даккхий дан гӀерташ, даккхий дайта гӀерташ дац, Дала мукъалахь къахьоьгур ду оха. Шуна хаа деза, шу дуьхьа ду шуна. Шадерг лелош дерг лелийнарг, лелор дерг а дац, тхан вара а дац лелийнарг а, тхуна деза ду шу. Цундела оха ларам бийр бу, тхан хьекъал кхочур ду эцу хӀуманна тӀехь. Дика ду-кх шу тхан долуш. Дала мукъалахь, тхан а хьекъал кхочур ду, денал кхочур ду эцу хӀуманна тӀехь. Дела реза хила, Вахархо, Абак, марша вогӀийла. Хьан кел ша декъал дойла. Дела маршалла хила массо а стаг вайлах, Дала декъал. Дог-ойла дика йолуш верг. Олу дукха Дала вовшах эша ма дойла. ХӀара вай ветеран ма ву, меллиш хиъна Ӏаш. Марша вогӀийла, ветеран. Марша вогӀийла, наш герой неповторимый. Наш герой неповторимый. Дала хӀара шо декъал дойла хьан, везан Дела. Хьан дагахь дерг, массо а хӀума, чтобы всё у тебя сбылось. Шен дагахь дерг массарна хаьа, суна сайн дагахь дерг мел дика хаьа, ахьа ма-аллара. Со вистхила верза, хӀинца ладугӀуш вара, дика вистхилар со, дика хьалхо дац, къамел дира. Со вчера на сегодня самый ожесточённый бой был. Везан Дела, воккхун Дела, и вай дӀакхелхина кӀентий, самая элита, цвет нации. Дала декъал бойла уьш массо а. Дала билггал меттиг. Амин, амин. 1 числа хилла болу тӀом, 31-го чӀогӀа тӀом бара. 31-го, бакъдерг аьлча, каделара, дика каделара. 31-го хилларг дагадогӀу суна юха, тӀемалой чу татбелла, суьйранна хьататбелла, с двух сторон по, ара вай главный яӀ буй, минуткера хьабохуш, шен тӀе ца юьхьаш, чӀорта ца, ну, подразделенеш яра хаьа суна регулярно, цхьа серьёзно, цхьа кӀай халаташ яхь бара мел беш уже, до позицияшкара гӀали чу Аргунера хьататбеллера, гӀали чохь штурм ю аьлча, Аргунерчара снять дукха хьататбелла аккха. Суьйранна уьш хьабохучара аккха уже тхо паргӀатдевллера. ХӀинца-м садаӀа мегар дара аьлла дуй, хӀунда аьлча с утра я йиъа, я мелла а яцара. Аккха уьш хьататбелча, аккха мелле меттехь Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аккха хезча, хӀинца вай цхьа тоьлла-кх аьлла. Всё, хӀара дӀадирзина аьлла хийтара тхуна. Ай ца хила дӀадирзина. Просто эс дийнахь иштта дика хӀаллакбина дела. Юха. 1 числа вообще до того ирча дара. Забар яцара кхин. Вай дийца ца дийца, цхьаболчарна хуур дац. И 1000, 2000 шо хьалхалера хӀумаш кхаъ кхаьна, Нохчийчохь хилларг-м ца хаьа кхаьна, 30 шолгӀа дерг дуй. А до шен махкахь боцуш, цхьа а мотт, цхьа а ма доцуш, 1000, 2000 шо хьалха хилларг меллиг хаьа кхаьна, хӀунда аьлча и мелле меттехь и дуьйцуш ду, шен махкахь 30 шо хьалха хилларг ца хаьа. Шен нохчийн къомо, Нохчийчу бена болу тӀом буй басса. А до цхьа вообще вайн отношение йоцуш цигахь хилла долу хӀумаш ду, а уьш ма бу цхьа гӀамаршкахь гӀийла нахана ярташ тӀе а леташ, и хӀумаш кхаъ кхаьна, а шен хӀума хаа ца лаьа, хӀунда аьлча нохчийн дуьйцуш дац. Я тиша, тиша хьал ду вай. Ара дийца йиш яларам, вай нохчаш хуур дара, кегий молодёжь да хуур дара, кхиниг вайн туьйранаш дукха дуьйцуш, цундела ца хаьа вай. Арам вайн тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш ма дай. Мало того, ветеран, хаа ца хаьа, эхь ца хета и ца хаар. Кхин тӀе, Палестине бераший, Палестинера тараканаший, хӀун яра и, воробьиший, милла, у них сердце разрывается на кусочки из-за палестинских детей, олий, вай ховш-кх. Кхин эхь ца хеташ. По сей день вай бераш тойуш ду? Палестинехь дерг Суданехь дона. Но Судан кхара хӀунда дуьйцур яц хаьа, Суданехь, и цхьа ши генерал вуй Ӏарбо. Цара гӀовший тӀемаш беш, аккха цигахь цхьа кегий племенаш ю до сохранить дина. Дукха беш Ӏарбой бу цигахь, аккха ницкъ беш, Ӏедалехь беш Ӏарбой бу. И тӀемаш беш волу ши генерал Ӏарбо ву. Цара эца геноцид местных племенаш, дукха яц и племенаш. Кегий ю уьш, там до 40 местных племён. ХӀинца хӀокхаьрца цхьа и байина дӀа ца баьхна. Царна тӀехь геноцид еш ю, гӀовший геноцид еш, уьш царна герз луш берш. Катар, Арабский Эмират, Саудовская Аравия. Эца нах цигахь бусулба нах бу, 97% там мусульмане живут, тӀом беш берш. Уьш бу шун цхьа шо, ши шо дац шун уже десятилетиями. Циге ваха гӀерташ стаг вац, вахчий хьо мичу? Палестина йийца, Судан йийца. ХӀинца хӀокхаьрга олу цхьа Free Palestine, Free Sudan олий, язъеш хила. Free Sudan ахь язъярх хӀун пайда бу хьо до? Цхьа комментарий язъярх, цхьа бойуш, тӀом беш берш бусулба нах ма бу. ГӀовший тӀом беш, кхиниш хьийзош, бойуш. Иштта цхьа хӀокху нахе цецволу со, хӀокхуьнан мозг я ю те аьлла. Мозг я ю те, Дала ялам елира кхарна мозг иштта, ойла хӀара мозг ю хьуна хьайн пайденна, ваха хуур ду хьуна хьо пайденна хила йиш йолуш ву аьлла, хӀуна хӀара ша мозг ло хьуна, 4,5 миллиарда нервных клеток ю хьуна, хӀара использовать делахь цхьа пайденна агӀор, хьуна цхьа мозг ло-кх. Ахь мозг чу ду хьа, цунна иштта цхьаъ ву тхан, молла ву тхан, цо дуьйцур ду, цо иштта. Суна хӀара оьшуш яц, цо аьлларг дичахьана волу со, иштта дӀалелха дебил хила дуй. Ветеран, марша вогӀийла. ХӀинца аша 31-го, И вайна гина ду и, дицдан деза, юха-юха дийца дезаш дара иза. ТӀаккха кегийчарна ца хаьа аьлча дац, и дийца дезар вай дуьйцучохьара хуур дара царна иза кегийчарна. И цхьа дакъа хьадаккха, шен накъост сехьаваккха, масийтта дакъа охьадилларх вай цигахь. Масийтта дакъа охьадилларх вай, и цхьаъ хьаваккха, и снайперш етташ. И цхьа таг, и дакъий бай дацара иза, и дакъа сехьадаккха а дац, и шен накъостий дакъа сехьадаккха а, цунна тӀе а воьдий, и сехьадоккхур ду ша аьлла. И снайпер тохий дӀаваккхара, тӀаккха и ший а сехьавоккхур ву аьлла вахана, кхоалгӀаниг дӀаваккхара цара. И кхоалгӀаниг, виолниг цхьа грамм дац, шайн накъостех дог а луш дац иштта цхьа. Дара-кх и хӀума, факт ю-кх иза. Шу массарна гина хир ду иза. Перебить дора тӀера вал, и доьдучун цхьа а жихӀад дац шуна, молланаш бац шуна, Хаттаб эцхьена хьан веана а вац шуна, нохчаш гӀали чохь тӀом бочу хенахь. ГӀали чуьра арадолучу хенахь веана вац шуна. Эцхьена простой кӀентий бу шуна. Сигарка уьш ду шуна, ламаз деш бац, цхьа хӀума ара а болу, нохчий бу шуна, тӀом беш берш, нохчий маьрша. ТӀаккха, ну, хӀокхара хӀун до? ХӀокхара международный организацияш ю яра, вабиски. Цара хӀун до? Иштта цхьа пачхьалкхо елха, я цхьа къам цхьа маьрша долу гӀоьртий? Цара шайн цига эмиссарш ботий, вай цигахь бусулба дин даржо гӀоьртар ду, жихӀад дан гӀоьртар ду. Но и бух долу къам а шайн маьршо яккха арадаьлла хуьлуш, цхьа жихӀадаш дан, шариӀат а, цхьа и планаш, халифат ца хуьлу церан къоман. Иза ду вайна хилларг, вай маьршо яккха гӀерташ арадевлла дара вай. Но вайна и эмиссарш, ас бала, Казахстанера цхьа молла ша хьовсу, Иорданера Абдулбакъи Джабо, Фатхьяр, мел долу и нах бац, чу хьовсу бу-кх вайга. Цхьа къам арадаьлла хуьлу, хӀа, вай хӀун дийр ду? Вай хӀума чудуьллур ду, царна церан маьршо доцуш, шайн хӀума дуй тӀедахь, даппал и нах хьабо, хьа ладоьгӀча. Арадаьлла долийначу хенахь, къам маьрша дала долийна ду, дӀахьаьжча кхоно жимма хан яьлча. Хийца, оккхул мажош йина вай, жихӀад ду вай деш дерг, АллахӀ закон чу сабар деш, долалучу хенахь мара цхьа нах, къоман маьршонна ду. На выходе дӀахьаьжча, вай маьршо яккха гӀерташ хилла, жихӀад дан гӀерташ хилла-кх вай. Хетий шу? Цхьа маьршо оьшуш ца хӀумма а ца хилла. Къоман бала хӀинца а мецара хьехамаш бу-кх цара. И цхьа къоман дуьхьа, эцунна дуьхьа иза и тӀом лоруш бац, цунна АллахӀ дуьхьа бан безаш бу и. АллахӀ дуьхьа велча деза бу. Цхьа, короче, мел долу подменить дина чубаьхкина болу нах буй, цара, и эмиссарш буй, и шок лоькхуш ахчанаш цаьргахь дара шуна, дера дара-кх цаьрга. ТӀаккха цара и нах бац, уьш потихоньку хӀун чу а дуьтуш, и отряд создавать деш, иштта ма дина, хӀара мел долу хиъци-кх вай. ТӀаккха цунах вайна хӀун хилла гуш ду-кх. Хотя первый тӀом маьршо яьккхинера вай. И ю, и дӀайолаелла идеологи, цо тоьхна хӀара къам шен де мерах дахийтина дуй. Хилла гуш ду-кх вайна. Де ду. Иштта кхин ойла ца ве, хӀара хӀума вайна, хӀара малар тхан юкъе цхьамма малар, хӀара ша даима хӀара белхи латтор бу шуна аьлла. ХӀара сингаттам эцу наха вайна даима латтор бу шуна. Дела латтор бу-кх эцу идеологи ду. Первый тӀом боьдучу хенахь суна дагадо, со лам чу хьалаваханчу хенахь, Хаттабица 100 с чем-то стаг ву-кх тхо. 120, максимум 120 стаг ву-кх цигахь, кхин бац шу. Уьш ша нохчий бац шу мел деш. Половина бу шу нохчий, вуьш разный къоман бу шуна, Ӏарбой, турций, карачаевцаш там. Разный бу шуна уьш ша, хетий шу. Мел беш бац шу. Но и тӀом дӀабели, жамаӀат кхул, эзаршкахь уже, эзаршкахь тӀом дӀабелча, эзаршкахь болу, эцу хенахь Ахмадов цигахь ву шуна, Сакараев Мухьаммад цигахь ву шуна, царна тӀаьхьахӀиттина цхьа бригадаш яц шуна, уьш иштта пхи-ялх стаг вара шуна, кхин вацара шуна. Но цара адам вовшах бухту, нах идо буьйлало, тӀаккха адам бадича миллионаш ахча ло хьуна, тӀаккха царна шайн тӀаьхьахӀиттинчарна и по 100 доллар луш, и молодёжь ю царна, хӀун дан деза цхьа, я а лаьа, ма лаьа, машен хахка а лаьа, тӀом хица дӀабаьлла, бан болх бац, я деш да бац. Цара иштта и молодёжь, и идеологи толкать деш вовшах ду. Иштта юхане, хӀара тӀеман Дала доккху вайна. И Сиржа-Эвлахь кечбеш берш нохчийн пачхьалкх, Хаттабс нохчийн пачхьалкх кхолла кечбеш бацара шуна йина йолу база, хӀунда дера, по заказу хьадайтича ахча дара, жихӀад дан аьлла. Нохчийн пачхьалкх кхолла гӀерташ бацара шуна цигахь, цунна кхоьллина яцара шуна. ТӀеман кечам беш, юха шайн тӀеман кечам бина даппаьлла по заказу Дагестан чу а яхи. Иштта хӀара хир ду шуна, хӀара сингаттамаш цара латтор бу шуна вай. Уьш нохчийн бала болуш хилла нах бац. Цара тӀом бинехь Нохчийчохь, цара тӀом бина байа а байна, но цара шайн идеологи чекхъяккхарца тӀом бина, Нохчийчоь маьрша яккхарца ца бина вот. И тӀом бина болу кӀентий бах ас, уьш нохчий хилла. Цара тӀом бина, но кхетам нийса ца хилла, уьш дин даржош бара, уьш Нохчийчоь маьрша яккхарца бацара. Къа ду церан, но цара хьегна долу къа, Нохчийчоьнан маршонна хьегнехь тахана вай маьрша хила там бара. Бусалба дин даржо хьегна цара. И ду вай къесто дезаш, дуй? Бусалба дин геройш бу уьш, нохчий къоман маьрша геройш бац уьш. Уьш пачхьалкх кхолла гӀертарехь нохчий пачхьалкх кхоллаелла хила там бара уьш. Уьш ца кхоллийта гӀерташ, Масхадов тхо долчу йолчу кхолла адаш, идош мел нумаш, нохчий къоман синкаттам децар, нам надо различать, ара юханехь тӀе ца даийта дуй, ара юханехь хӀара шо кхаьга, юханехь шок ца лекхийта, велиса. Ветеран, баркалла, Дела реза хуьлийла, юха эр дара ас и хӀума дац иза. 31 на 1, даже 2 эр ду иза дац. Эццехь и хӀума гина а хир ву хьо дац, и хӀума девза а хир ду хьуна, сайн гинарг аса а дуьйцур ду, ахьа дийца лаьара суна. Цхьа дин къестош луучу, вовшийн тӀе а хӀиттина, и цхьа и шадерг дага ца дахь, и хӀума дац иза, гӀехь дага лохуш ву со, и хӀумаш дац уьш. Цигахь нохчалла доцург дац, кхин цхьаллиг цхьа хӀума дацара, цхьа дин дара, цигахь цхьа хӀума дацара, нохчалла дара, им хаьа суна, тхо дукха генара далахь, миччара далахь дац, долха а долара, тхо тхайн накъосташна тӀе а хӀиттара, тхо декъий, тхайн накъостий декъий хьадохуш хенахь, цигахь далар хилар, кхидерг хилар, хьуна дагадогӀу хир ду иза. Именно и нохчалла тӀехь дара-кх иза, дац и 31, 1 и 2 дийношкахь хилла долу хӀума дац уьш. Иштта хьайна дагадогӀуш долу хӀума дийча дика хир дара, именно нохчалла тӀехь гира-кх суна иза. Суна цигахь дин ца гира, цхьа хӀума ца гира. Нохчалла тӀехь хӀунда дара, эцхьена Хаттаб хьавеана вац. И нах хьабаьхкина бац вай. И идеологаш хьакхаьчна бац. А вайн до цхьа Казахстанера кхечара цхьа Ӏашанаш чу йоуьйтур бу бохуш нах, и молланаш, Ӏабдулбакъи, Джамвар мел берш, уьш бойда да. И нах буй шайн болх беш хилларш, уьш бовда. Но Хаттаб хӀинца хьакхаьчча бу эцхьена хьавеана вац. Эцхьена тӀом беш берш нохчий бу, нохчий маьршо пачхьалкх бохуш ду. Кхуно и нах хьакхочу, эцхьена эс бац Хаттабица. 100 с чем-то таг вац общий гӀовш доьхчий. Кхин жамаӀаташ яц цхьа исламский ваьллаш, цхьа батарея, цхьа хӀума ду цигахь дац цхьа. Дацара шуна, нохчий къоман маьршонна беш бара эцхьена. Ну и потихоньку и зараза хьакхочий, цара вай неӀ вай подменить бой. Национально-освободительное движение, маьрша пачхьалкх кхоллар, независимость подменить дой, и вообще и дешнаш дӀадоху, и вообще и дешнаш дӀадовла цигахь, независимость да, шариат, джихад, и хӀумаш дӀадуьйло халифат, представьте, это мел долу подменить дой, уьш хьакхачарца. И дира-кх цара вайна, и ду-кх вайна хилларг. Вот, тахана, хӀинца маьждигаш ду, мел долу ма ду, маьрша дац. Маьршо дӀаяьлла-кх. Цигара хьа, мел долу ма ду, къам маьрша дац. Маьршо яц, ваша мел долу ма ду. Ваша мел долу, динца дерг, динца хӀара ду вай, иштта маьждигаш ма ду вай, хӀай вай, бусулба вай, хӀинца хьалла мел маьждигаш ду, хӀара ду, важа ду, ду тера маьждигаш ду. А нохчий къоман хӀун ду вай? Къам деций вай, чӀакх дӀадолу цигахь. Къам вахтахьийна ду. ДӀадаьлла ду вай. Эцу хенахь, да, хила ма безара, и нах ца бовзара вайна, вуьжа нах ца бовзара. Марша вай, Ӏожалла ара а дуьллу дара вай, и шадолу хӀума ган а гина вайна, вешан шичой, мехчой ши, церан даьӀахкаш а лехьош, уьш дӀа а бухкуш, вешан накъостий дӀа а бухкуш, гергара нах дӀа а бухкуш, вай и марша вай, Ӏожалла доцург, кхин хӀума дан а доцуш, цхьанне агӀо дехьа-сехьа а доцуш, и ваьш тӀедеана долу хӀума делха а ца доьлхуш, ийза а ца луш, я цхьа доха а ца духуш, и ваьш тӀедеана долу хӀума хила ма-деззара, хӀокху дуьненна а гойтуш, тӀевеана волу мостагӀий, ларам беш, чекхдевлира кхо. Церан баьхкина болу и простой болу солдаташа, уьш, церан нанош дӀа а луш, цаьрца ларам беш, ваьш адамаш дуй, хӀокху дуьненна а хоуьйтуш, эцу хенахь пресса а яра, эцу хенахь дуьйцуш а дара, олуш а дара. ХӀокху дуьненна хиира-кх вай адамаш дуй, вай свобода езаш дуй, вай маршо езаш дуй, хиира-кх, хӀокху дуьненна хиира-кх иза. ЮьхькӀам хилира вайна, цундела вай и первый тӀом выиграть бира вай. ТӀаккха ЛадугӀуш ву хьо, ветеран, ладугӀуш. Со хӀинца эцу хенахь дукха журналисташ бара гӀалахь. Вообще дукха, разные компанияш. Вай первый и гӀазкхаша хьайоккхучу 94-й, 5-й год, юха 96-й годехь бара журналисташ. Вай цаьргара хьайоккхучу журналисташ бара. Керстанахь суна цхьа а бусулба журналист гина а вац, цхьа а ма гина а дац. И динца шолгӀа тӀом тӀехь гӀали чохь волуш Бабицкий гина суна. Иза хӀара гӀазкхийн Ӏедалехь болу ойтарара адам ву, цара лачкъийна бара и гӀали чохь волчу хенахь, и хьавогӀуш гина, и снимать деш вара бакъдерг, юьхьаш ца гайта, тхоьга цхьа масканаш санна и хӀун алара цаьрга, уьш яра, шайн юьхь ца гайта, и шайн юьхь тӀе уза аса, снимать ца вайта, и снимать мега яра ца оьшу аьлла. И Бабицкий вара иза, эца гӀали чуьра араваьллачара, хӀара гӀазкхаша болх беш болу нохчо вадо иза, хетий шу, и вара снимать деш, дуккха съёмкаш яра цуьнгахь гӀалахь хилла тӀемаш. Цара и съёмкаш, ну, конечно, цуьнгара церан кара ма йоьлху уьш. Цо дуккха хӀума эца гӀали чу хилла хьалагайта хир дара, вай агӀор хӀумаш гойтур дара цо иштта. И цхьа журналист гина суна шолгӀа тӀем тӀехь, первый тӀем тӀехь вуно цхьа а бусулба пачхьалкхера веана вай бала болуш нах бацара шуна. И керста нах, вай цхьа маьршоне а тӀехь бу-кх аьлла, вайх дог лаза дуьненна, вайн дуьненна тӀехь, вайн тӀехь эца гӀазкхаша деш дерг гайта дуй. Только цаьрга гойтуш хилча вай, маьршо езаш дуй, цхьа дин дуьхьа беш боций, къоман дуьхьа беш буй хиъча, вайн дуьнен тӀехь дош алийта, гӀо дайта хӀуманна, журналисташ, шайн пачхьалкхашкахь гайта а гойту хӀумаш, и мнение формировать деш берш СМИ, журналисташ кхечарахь, иштта уьш бара вай чохь гойтуш. Только вайн лела хӀума а хиъехь ду, цхьа уьш хьалха а даьхна. Ветеран, Дела, ахьа ма-аллара ду, кхин ма дац, дерг ма ахьа ма диц ду. Именно, короче, вот хаьий шуна вай цӀахь? Вай цӀахь, короче, именно съёмкаш йохий, ахьа тера акт еш, съёмка а йоккхий, и дӀаяхьийча, хьуна ахча даийтарх цара. Ахьа именно тера акт йой, вот и съёмка яхкий, и дӀадахьийта дийш дара. ТӀаккха хьаьдда, вот и дара. ШолгӀа тӀем тӀехь лам чуьра ваха велла-кх со цигахь, и цаьрца и къуьйсуш, и дин къуьйсуш. Но цхьа тӀом бан меттиг яц лахахь хьуна гӀо деш стаг вац, цу ма дац Россия. Вон са дац, цӀа а вена, кхоалгӀа динца лам чу веца. Я тӀом бан беза ас, я Россия юхане дӀаваха веза, хӀун дан деза, ахь юхавала а ма ца лаьий хьуна. ТӀаккха хьалавахана тхо, 12 стаг хьалавахана тхо, кхоалгӀа дийнахь ду-кх и. Хьалавахча, тхуна герз хӀума хьаьрша, цхьа даккхий къамелаш деш болу нах буй шаьш, цхьа бала бу бохуш. Тхуна, до, иштта машена чохь ду шуна герз, иштта ойтар хьаладевлча, суьйранна уже хьаладахана тхо. Машена чохь хьалакхаьчча, машена чохь цхьа а герз дац, цхьа хӀума дац. Кинуть дийнарг тхо, кинуть дийна ду-кх вай. Ну, хьаладоьлху кху дийр ду. Соьга сан гӀалахь хилла йолу разгрузка кӀед дӀаяьлла ю, чу сан магазин чу а ваха егга и. ТӀаккха сайн магазинчу гали чу а йохкий, хьаладоьлху тхо. ТӀаккха жамаӀат. Цига хьалакхаьчна тхо, хьалакхаьчна 12 стаг ву тхо. ТӀаккха цара тхуна елла хӀума яц уьш эца базехь бохкуш. ТӀаккха тхоьца долу бераш динарг а вай. Бераш ворхӀ ваха воккхуш, цхьа ши тӀера даьлча ваха ву. Цхьа проводнико, цхьа воккха стаг ваха бала боккхуш. Иза иккхина, цунна гӀо ца до больницехь Ӏуьллучу. Цунна дийцинарг хаьа суна хӀара ахча, хӀара нах, а дийца дийцича, цхьа нах, цхьа шаьш цхьа хӀума дина бохуш, цхьа гучу бохуш верг ца волий. ХӀорш цхьа бала бош беш хӀара хӀумаш гуш ма ю, Европе хьаяьккхина, хьаяьккхинарш. Юха тхо пхиъ юьсу-кх. Ваха ваха суна а ца лаьа. Ваха вахча са и арабаьккхина некъ бугӀу дела, я Россия дӀаволла, я тӀаьхьа Ӏаш хилча, цхьа хӀума дойла яц, лечкъаш лела веза. Хьуна цхьа герз яц, кхин хӀума дац, со лам чохь герзанца хир ву, со каравур вац, тӀом бийр бу аьлла, лаха юьрта ваха везаш, хьан и лела доцу, иштта хьала волу со цундела. Цигахь эцаьрца и нормально бераш ду цигахь, но эца юкъехь, эца первый тӀем тӀехь иштта эцаьрца къийса а къийсина, цхьа эца хатабица, и и дов даьлла, иштта охьавеанера, дов даьллера эр ду-кх вай, дов даьлла хӀума дац, но и цхьа шина тоьхна. ХӀокху тӀема тӀехь иштта цхьа кхо-йиъ хӀума йолу-кх царна юкъехь, цара иштта цхьа шок доьхуш, цаьрца къийсаш нисдора-кх сан. ТӀаккха соьца волу виъ ма, охьадахийтахьа олу-кх вай, делахь, охьавохча цара-м дӀа ма долу сан, чекхвала хьажур вара сан. Иштта охьа ца вохуш, аш юха цаьрца хӀума а хуьлий, юха цара эца Ӏарбоша иштта охьа а вай, шен лахахь болх бен шен охьадолу дац, иштта охьавеана-кх со. Охьавеача лахахь хӀун дийр ду те аьлла? ХӀара цхьа жамаӀаташ санна, и хӀумаш соьга ца деладала, хӀунда аьлча цхьа кассеташ йохуш цхьа юьртисте вахавой, жин дехьа эккха а йоьккхийти, съёмкаш далуш, цунах цхьа вукхара сом луш, и финансист шайца лечкъош, хӀумаш гина-кх вай, хаьа-кх вай. Делахь, и хӀума лелалур дац соь. И дара, и дара шу. Суна гӀо дац, суна хӀума дац, юха хала атта иштта цхьаьнакхула цхьа пулемёташ, пхи пулемёт вовшах а тухий, цхьа снайперка а йоккхий, са и цхьа хӀума яц. Юха цхьа АГС туху хӀума яра-кх сан единственный цхьаъ чуйуьллуш ерг. И хӀума яра-кх сан единственный. Иштта и хӀума а тоьхна, иштта вертолёт туху хьажур ву-кх шу аьлла. ХӀо дан таг вац, тӀаккха и сайца хилла долу бераш. Цо тӀехь хӀорш дерг ву-кх тхо, юьрташ, Гени а ваьлла догӀу, Гелганни, Илсхан-Юрт, цо чӀоле юккъехь цхьа пруд, шоьца метте цхьа юьрташ цхьанне чу туху бахьана хир доцуш меттиг, именно цхьа юьртара тоьхнера аьлла хӀума хир доцуш. Ну, хотя ас и вертолётан кечам балий царна кӀирнах 10 динах, и мичахьа доьду, муха доьду, маса даьлча доьду, маршрут баьлла сай. Цхьа удочка а эцна, прудистехь хи Ӏаш, дохор ду-кх ас, кхин хӀума дац. Но цхьа вукхаьлла лелор, кассеташ, хӀумаш, цхьа кассета а хьа со, иштта хӀумаш а бац. Шуна аша лелош долуш лелира, сай цхьа. Уггар хаза дерг хӀун ду аккхар, хӀара кассеташ йохуш берш бац. Ца хууш. Ну, уже кӀелхошна кхара соьца долу бераш бац, дӀа а елла уггар тиша пулемёт. ХӀокху сайгахьа а эцна вукхаьрга цхьа бахьана ца далийта, цӀенниг дӀа уггар тишниг сайгахьа а эцна. Туха дахьар дуй шу, ду шуна. Уже мел изучить дина, уггар тӀаьхьа дохуш дерг, уже жима хан яьлча Ӏажалур йолуш. А вертолёт эцна вообще дитта хьекхалуш, ца хьекхалуш, лаххаш хӀума лелаш ду уьш. А лесополоса юкъера тухуш ву, рискованный хӀумаш ду цигахь. Короче, дахьар ду шаьш аьлла. Ну, вертолёт дохуш ду сай, кхера а кхоьруш, всё равно хьале а гӀоттий. Сай трассерш бу, массаьрга чу даьхкина. Цхьаъ трассер бу, ваша бронебой зажигать. Трассер хӀунда хила, и очередь даха, через один билча хьуна и очередь непрерывно дӀагӀоккху. Значит, вертолёт дӀагӀо, а мичара трассер, оружие, очередь непрерывно хьайоьхку. Каждый третий билча та. Оццул яркий ца хуьлу, а каждый второй билли трассер. И непрерывно очередь хуьлу цунах. Кхоьруш волуш хьале а гӀоттий. Туха ас нах соьца беш, туха ца баьхна, кхерабелла-кх уьш. Дог дац ас и бачоккам чу туьйцу цига. Куьг даге сай дукха пулемёт йовха хилла, эца юха, хьуьнан юкъа оццу. Уггар ас хӀунда дуьйцуш ду хаьий шуна? ХӀара кассеташ дӀакхоьчуш болуш ахча кегош хиларш бац. Уьш хилла-кх суна ца хууш. И снимать дан баьхкина хилла-кх уьш. Цул тӀаьхьа хӀара шиъ ву шуна чӀогӀа тӀе ма ву бохуш. Эццал чӀогӀа тӀе ма хилча. Суна санна ма ду хӀокхарна вертолёт эца. Суна а ца хууш, эца вертолёт тӀехь сом даккха а ца гӀерташ, аша и тоьхна яхьара вертолёт чу догӀур долуш ду иза. Варан тоьхна яхьара явно чу догӀур долуш ду. Ца догӀийла а яц. Массаьрга мича догӀа еза, хӀун догӀа еза, мел биц. ХӀара шиъ чӀогӀа таг ву бохуш волу. Снимать ца деш, суна сом даккха а ца гӀерташ. Ну, гуш суна хьалха юха дӀа а йоьккхий, ван яц. Вай, юха цхьамма баьш муьлш бара, хьан уьш бара хьуна, снимать дан баьхкина бара хьуна, хьан бахкийтинера а, вертолёт дӀадоьду-кх. Ну, ас чу йиттина цуьнан бачок, чу йиттина. Иштта шайн суьйкаш дохуш, цхьа а до, аккха са дог даьлла, тӀе юха до, финансист ву, хьан лаьа бац, накъост. Кхин сан цӀе ма яккхалахь бац, ас хьан цӀе яккхур яц цо. Шу хӀара соьмаш дохуш, со соьман дуьхьа вен, со цӀа а вен лелаш ву шуна. Аша лелош долу соь лелаш, кхин сан цӀе ма яккхалахь олий, со царна юкъара дӀаволу. Уьш шайн иштта белхаш беш. Толам ца хуьлу. Цул тӀаьхьа Ветеран, ветеран, и бакъ дерг дуьйцу ву хьо, и бакъ дуьйцу ву хьо. Ма дарра дерг дуьйцу ву, действительно дара хьуна, иштта дара хьуна. И именно использовать деш, валлахи биллахи, использовать деш, и съёмкаш. Ва со хӀара ас цундела бац, тӀом ца бало, тӀом бан араваьлла, ас муха бо тӀом, суна гӀо дац. ХӀунда аьлча этер хӀумаш дац, со ца лелаш ма, шиъ боху хӀумаш ца даха. Цхьа воьдучунна башхалла, мирдин нахана кхетар йолуш шоь толур яц баса. Юьрта йисте а ваьлла, юьрта йисте а оьхкуьйтуш йолу юьрташ зачисткаш яхь и соьда. Ас хӀун дийр ду? Баттахь кхаа кӀирнах кечам беш операци, только сайна рискованный йолуш, иштта дийр ю хьуна. ХӀокхара иштта отчёташ луш, соь лелаш, ца делла, юха и лам чуьра и Ӏарбой охьабаьхкинчерна, и Абу Сайяф, хьехар, и Ӏарбой дика бераш дара, ала хӀума дац. Цхьа нохчашна кхечарна идеологи ю ас юьйцург. И бераш, вон бераш дац, и юккъехь яьлларх цхьа боьха хӀумаш ю вайн, там муха ю цхьа чуьра йоьлла, хьера йоьлла, и цхьа и хӀумаш толкать деш. ТӀаккха и со волчу вена Эбу Саяхь бохуш вара, нохчийн мотт вайти. Иштта хӀума де делахь, бах, со иштта уже цӀахь Ӏаш ву-кх со, сан хӀума дац. Иштта цхьа общий операци еш хилахь, участвовать дийр ду ас, вуьш сан цхьа а я накъостий бац, герз дац аьлла. Иштта Ӏийна-кх со кхидӀа дуй. И ду-кх сайна тӀехь дерг дуй, цӀа сайна хилларг дуй. Со цхьа чӀогӀа тӀемало ву бохуш дац, ну, сайга далуш дерг сайна гӀо хилла, хӀума а хилла. Иштта дӀалелла хир вара, ну, ца хилла хӀун дира иштта. ДӀавахара-кх со, аккха дӀавахара-кх со. Ас вай ма дийццара, первый тӀам тӀехь действительно чекхдевлла дара, второй тӀам тӀехь хаа хууш, ахьа ма-аллара, дукха хӀуманаш дара цигахь, второй тӀом барий, боьха хӀума дара цхьа дерг, хьагуш дерг, хаза нехан санна, Делан дара, и съёмкаш еш, и дӀахоьцуш, цхьа нах бара, цхьа болх беш бара уьш. И именно хаа. Ахь догӀар вадар вина стаг хьавалийча, хӀума ахча хир ду хаар, и цхьа боьха хӀуманаш дара, короче, хаза нехан санна. Бакохь ван йира шуна, Бакохь ван ю. Бакохь ван со 2000 годехь, Бакохь вана, юха Бакохь цӀа вена, цӀа вена, ачи Росси дӀа а вана, юха цига Росси юхане ламча, цӀа вена, аккха ван со ламча. 2000 годехь гӀаличуьра арадевлча Росси ван, сайн са даьӀа цигара Бакохь цхьа ши де. Цигахь гина суна и нах буй, цхьа ахчан тӀехь ярча кӀур кегош, цхьа Нохчийчу доуьйтуш, цхьа нечистоплотный нах буй, цара ахча кегош, дечкъош, и цхьа арабский эмиссарш буй, Бакохь хьабараш, царна шок лоькхуш, цхьа цаьргара ахча даккха ярча, цхьа мел йолу агӀор. ХӀара хӀумаш хууш дац цара дуй. Тахана Европехь бу шуна и нах буй. Бу шуна, царна эхь ца хета шуна, хӀума ца хета шуна. Тохарила дац Европехь, муха бац, юха чу детташ, вай, лахи, бераш ца хаьа, чу детташ ма дай, дай, и дин чу детташ, и хьажа детташ, и ша дай, уьш боккхуша болх беш, хӀинца и церан болх беш, цара хӀинца и болх беш бу-кх уьш. Ца хаьаш берш, вайна ма хаьа, Сири до, кхечахьа до, тахана, короче, вукхахьа гӀур бу. Вайна просто хаьа, 53-й, ветеран, гечдийраш, юха повторить ца дийр дара, ас хӀуманна тӀехь дац. И первый тӀом болуш хенахь, и журналисташ балахь, хӀара дуьне дац, хӀокху дуьненна вайш благородный дуй, благородный вай воинаш буй, благородный лела хаий, гӀазкхий хьалаьцна балахь, царна тӀехь лелош долу хӀума, церан наной тӀехь кхуьуш, иштта цхьана а меттехь нисделла а доцуш долу хӀума дара, вай кертахь, шу кертахь хилла хир ду иза а дац, и церан наной тӀаьхьабаьхкича, церан салтий дӀа а луш, цхьа благородный дац, нохчаллий тӀехь, адамаллий тӀехь, и первый тӀом вовший тӀехӀоьттина а долуш, вовший гӀортош а йолуш, зударий, бераш, воккха стаг, жима стаг, ша верг цхьаъ а хилла, цхьа нохчий а хилла, чекх а баьккхира, вай хӀокху дуьненна гайтира ваьш, адамаш дуй, тӀаккха маршо езий, именно эцу маршо тӀехь чекхдовлуш дуй, чекхдовла дезаш дуй, мел волу журналист а хьа а вогӀуш, цара мел хӀокху дуьнен тӀехь дӀа а хаийтира иза, эцу тӀехь вайн юьхькӀам хилира, хӀунда аьлча вай адамалла яра араяьккхинарг. А шолгӀа тӀом, вайна ма-хаъара дац, иштта хилла, чам боцуш хилла. Ну, факт, и первый тӀом вай вешан адамаллица дӀа а гойтуш, цхьа дин дуьйцуш доцуш, адамалли тӀехь чекхдевлира вай. И адамалла благородство, и нохчалла бохуш дерг, адамалла бохуш долу хӀуманна тӀехь дӀагайтира вай, хӀокху дуьненна а гайтира вай. Эцу хенахь журналисташ бара, эцу хенахь вай адамалла яра, эцу хенахь вай гӀазкхий, цаьргара ахча даккха гӀерташ дацара, вай эцу гӀазкхишин наной тӀаьхьа а балабой, царна уьш дӀалуш бара, хьалаьцна болу нах. Вай и нах идош бацара, вайгахь благородство яра, нохчалла яра вайгахь, адамалла яра вайгахь. И адамалла хӀокху дуьненна гайта ницкъ кхечира вай, вешан адамаш дуй хаийта ницкъ кхечира, тӀаккха и дуьне доккха а деш, цец а дуьйлуш дац, хьажахь оццул жима къам ду-кх хӀара бохуш дац. Эцу къамо шен благородство гайти, шайн маршо муха ю гайти, цхьанне меттехь дац истори человечества гайтина а йоцуш йолу тӀеман агӀо дац, и тӀеман агӀо гайтира вай, адамалла гайтира вай, эцу первый тӀом болуш хенахь. Оццул даздина дийца а йиш йолуш, исторехь яздина а хир ду иза, эс тӀехь кхана Ӏуьйранна вай берийн берашна юьхькӀам хир бу, факт ю иза. Я шолгӀа тӀом болуш хенахь совсем другое было, да. Совсем другое. Дицдалли, цхьа хӀума дуьйцур дара аса. ХӀинца первый тӀем тӀехь диъазза лаьцна оха гӀазкхий. 31-го танк чуьра кхо танкист хьалоцу. Аса хьалха лечкъор дац, ма-дарра, хӀунда аьлча нохчий юкъехь разный нах бара. И кхо танкист виъ ву тхо. Ас паргӀат а баьхна, мичара бу, со Ӏийначара бу, бац хаьттина. ПаргӀат а баьхна, хӀумма а дийр дац, са ма гатделла, дог хийцаделла церан, сразу хаза хетта царна. Ахка, я ма ю шу танканча, ю шен аьлла, чуьра, танки чуьра, я консервный юмаш хьаэцийтина, хьакхий ю, ахка уьш оха яа а ца йи. ХӀара тхоьца верг, тхо юьртара кхоъ ву, важа кхечу юьртара ву. Иза байа лууш ву иза, хьан тӀе ма баха, байа хӀорш, байа-м карабаьхкича, байа хала ма дац баха ас. Вай тӀом бан даьхкина карабенаш болуш, вай до президентский дворец чу дӀа а белла, хуьйцур бу вай аьлла. Ма-дарра дуьйцу аса, хӀунда аьлча цхьа пичча юьрташ. Со иштта лелалур вац, со иштта хӀокхахь буттуш, вукхунахь ца буттуш. Ма-дарра дуьйцу, хӀунда аьлча цхьа наха лелийна хӀумаш луьйш, Ӏовдал нах дуккха а бара. ТӀаккха уьш мичара бу, Самарера баха, цигара ду шаьш аьлча, тӀаккха са ма гатде, дойур дац, иштта дӀалур ду шу, обмен дохуьйтур ду шу аьлла. ХӀокхунга тхо ша бойур бац аьлла, тхо кхоъ кӀадвелла ву. ХӀокху тхоьца волу накъост шена йовзуш цхьа зуда яра кхуза хьалха иштта болх беш хилла, иштта цигахь ю яц цхьа гӀазкхий юкъе. ТӀаккха цигахь садаӀар дара аьлла, тӀаккха суьйранна уже нохчий чу татабелла, тӀаккха тӀемалой чу тата, тӀаккха паргӀат долуш, хӀо хӀинца вай ца хилча уже мел меттехь нохчий бу кхуш, тӀаккха хӀинца-м садаӀа мегар ду аьлла. 16 этаж здани йоцуш, и гӀазкхаш, иностранный журналист снимать до кхин царна, гуш ма ду ас, байина буй, ас ца диччиг гуш ма ду, дуьненна гуш ма ду, ас лечкъарх тоьаш ма дац. Эцу накъосто ша дӀабуьгур бу аьлла, цхьа ши юьрта дехьа Ӏаш ву и. Цунна ца вайна, эцу дийнахь эцу юьртара вара аьлла. Эцу суьйранна, эцу дӀабелла меттехь, Ӏуьйранна тхо эцу чекхдолуш эццехь Ӏуьллуш ву и, кхо и. Консервный банкаш вац. Журналисты все снимают, янаг байиний гуш бу уьш. Юха 1 числа января Нефтяной чохь кхоъ лоцу оха, ши нохчи, цхьа гӀазкхи, уьш байа гӀерташ бу, тхо масийтта дуьхьал ваьлла ца байийта. Ца байийта, дӀабигийтина уьш президентский дворец. Юха лам чохь Хаттабица ваша пост йоккхуш. 27 ву, 28. Ну, цхьа кхо-виъ салти вада кхиий церан обстрел дӀайолалучу, тӀетоха йолчу, вуьш бовда ца кхиа, 26, 27 хьалоцу оха. Юха уьш уже суьйренца иштта тӀедахана тхо царна, ши, ну, мел йиттина царна шина сохьтера тӀе йиттина царна иштта. Уьш хьалатаӀа ца буьтуш, но уьш техникан тховшийтинера, шилкан ма ховшийта аьллера, эте ховшахь цара тхо дӀахьокхур дара. Уьш хьала, юха Урал тӀе а ховшийна, уьш тӀе а боьттина, тхо масийтта тӀехьа ву-кх цаьрга гона, ай, цхьаъ ву-кх. ТӀелатде, цхьа улле тӀе а гӀой, хьажахь, мел тӀе вахало аьлла, тӀе вахана вара со цаьрга. Эцу коьллаш юкъула текхаш тӀе а вахана, герзо мо а йиллина, мел тӀе вахало, вац цхьа шиъ вара-кх цигахь, гийрдаш ю, стулдик тӀе хиндуш вора со, дагавелла-кх со, хӀара варий, онда ву, кӀант вара те. ТӀаккха уьш тӀе а ховшийна, тхо баьш шен хӀун дийр ду, хӀун дийр ду аьлла, эли. Шуна хӀумма соьга хаьттича, шуна хӀумма дийр дац, вукхара хӀун дийр ду ца хаьа, шуна соьга хаьттича, шуна хӀумма дийр ду, ну, хӀунда аьлча Масхадов Хаттаби аьлла, ахьа уьш байа хӀума мегар дац шуна аьлла, хӀунда аьлча цара муьштам цара уьш байур бара, но аьлла дара цигахь. ХӀума дан мегар дац шуна аьлла, хӀунда аьлча вай ворхӀ сахьтий ю, вай цхьа иштта мага ца динера цара иштта дара цигахь. Вот иза хаьа суна уьш кхано, цхьаболчара бусулба дин тӀе эцна ю обмен, цхьа бананаш, спортивный форма, Адидас эцна уьш обмен дӀабохуьйту. Юха августе 96-го гӀали чу доьлхуш цигахь БТР чуьра. Иза лаьцна. Цигахь байа гӀерташ берш бара шуна. Цигахь журналист вара шуна французский, съёмка сох чу кхоссийтинера. И хезира тхо масийтта уьш ца байа дуьхьал ваьлла. Но уьш байина хила яц французский журналист, вай коьртеш мийра а Ӏуьттуш гайтинехьара, вайн чӀогӀа минус хир дара. Иштта ас цхьаьна каравена вайс, виъ ас каравеначарна, наоборот, кӀеда къамел дина ас, хаза къамел дина ас, цаьрца цхьа вода вош аьлла тоьхна. ТӀаккха со цецволу, ас хьо керста ву, каравена волу, мосто вош ас, хӀума ца тоьхна, вода вош ца, со цецволу, ша санна волу, нохчи вац, нохчи луьйчу волу дерг, хьо вен вогӀий, хьо боьха хӀума, хӀара вий, карава, урс хьокхур ду, ас цхьа каравена, мосто цхьа вода вош ца, цара. Каравенчу цхьа шен правилаш хуьлу. Ну, хӀокхара шайн нохчашна тӀехь хӀун дийр ду хаьа. Цундела первый тӀом бале нохчаш тӀом бийр бац, нохчийн къам дац бохуш, и дуьйцуш берш нохчий бара. Но нохчий юккъе хӀара, нохчаллин тӀера дӀа а бовла, бусалба дин тӀе уьш бу, нохчий урс хьекхий ярча байа безий, хӀара дан деза, и нах бу адамаш, и дийнаш. Белхаш шенаш церан нохчий шайн орамца связь хадда церан. Уьш нохчаллин тӀера дӀа а бовла, и дин тӀе уьш гӀазкхаш бохкабелла, уьш шинне агӀор бохкабелла, и ду вайн хилларг. Ас цхьана стаге каравеначуьнга вон хӀума аьлла дац ас. Вон хьажа вац. Цунна тоха хӀу да. Наоборот, байа гӀертачаьрга ца баийтина-кх ас. И дакъам лацийна соь. Иштта ду-кх. Со сайн кхетам бу ас буьйцург. Но соь хӀара хӀара цундела ветеран, хӀокху дуьненна хаа хууш дац. ХӀокху дуьненна ца хаийтира вай дац, хӀинца хьоьца хӀоттийла масийтта случай ю, тӀаккха кхечаьрца хӀоттийла масийтта случай ю, вай шахьарехь, Шела шахьар йоккха ю, цигахь хӀоттийла деккхий случайш яра, дуккха нах вай кертахь кхобуш, кхечанхьа кхобуш, и гӀазкхий, простой болу салтий, царна дӀа а луш, и наной тӀаьхьа а балош, царна дӀа а луш, уьш хьийза а ца беш, цаьргара хӀумаш ца дохуш, уьш хьалаьцна буй, уьш лайш буй бохуш, царна тӀехь издеваться а ца деш дац, и дин бохуш долу хӀума хьалхадаьккхина а доцуш, дуккха случайш хилла-кх вай, эца массарна а хууш дара, оха дуьненна хууш дара-кх иза, цхьана а меттехь военный агӀо хилла а доцуш долу хӀума дара-кх вай нохчашна лелийна. Вай коьрта чу ца веана и тайпа хӀума, вай коьрта чу ца веана и царна и тайпа хӀума. Так и факт ма ю бара сан, и факт ма ю, первый тӀом болуш хенахь, факт ю дац, действительно, вай вешан нохчалла адамалла гайтира вай. Так и дуьне вайх даккхийдеш дара, иза дуьне реза дара вайна. Мел йолу агӀо реза дара вайна. Хьажахь шайн свобода езаш бу уьш, благородный нах бу уьш. Уьш действительно хӀокхарна гӀо-накъосталла дан мегар ду бохуш дац. Эццехь дӀадоладелира-кх и дац, и первый тӀом ма аьллинехь, хӀокхара шайн дин дийца ма буьйлабеллинехь, хӀара шайн жамаӀатчий, шариӀатий аьлла, уьш ара ма бевллинехь, галделира-кх вайна и. ТӀаккха иштта дан ма-дарра дийца ма дезий вай иза дац. ТӀаккха и эццехь факт ду галдаьлла. ХӀинца тахана цул тӀаьхьа 30 шо хан яьлла, и юьхь-кам ца хуьлу хьадалча ду-кх вай. Кхин юьхь-кам ца хили-кх вайна, шариӀат тӀехь ца хили вайна, я эца дин агӀо дац, хӀара иштта ма дара аьлла дац, эца тӀехь юьхь-кам ца хили вай, факт ю-кх иза, вай нохчаллий тӀехь дац, первый тӀом болуш хенахь, юьхь-кам болуш, хӀокху дуьненна вешан нах дуй хаийтира вай, цул тӀаьхьа хӀокхара кегийна долу хӀуманна тӀехь, тахана а кегош бу уьш, кхин юьхь-кам ца хили-кх вайна. Ну, и факт ма ю иза. Мича хьур ду вай? ДӀахьаьдда ма яц иза. ТӀаккха ветеранина а хаьа иза, цигахь лелла болу нахана а хаьа-кх иза. Цигахь гина болу нахана а хууш ду-кх иза, дац. ТӀаккха и мича хьур ду, и дахьа меттиг ма яц иза. Но это было факт. Вешан адамаллий тӀехь, нохчаллий тӀехь арадевлча, вайна цига дахалла кхин юьхь-кам. И кхидӀа а хир а бу-кх вайна. Дала мукъ лахь. Действительно, факт, бакъ, ма-дарра, ахьа дуьйцург ма-дарра, эш дуьйцург ма-дарра ду. Это первый тӀом тӀехь, и уже второй тӀом тӀехь уже дерриг адам вай уже, нет, нет, я не согласен. Юхабаьлла, дерриг адам. ХӀунда ца ду, цара гайтинера. Деги, хьала вай, хьала бусалба дин дай, хьала дай, важа бу, массо а ма хьачу даьча, хьачу даьча. Уже второй тӀом, короче, как бы цхьа бандиташ болуш санна, адаман ца лаарах уже. Люди не хотели, они видели это всё. Первый тӀом, да, мел дерг, короче, бер дерг, зуда ерг, йоккха ерг, жима ерг, ша берриге, короче, хӀун накъосталла лоцур ду ши бохуш. Дог гӀат, шайн тӀом тӀехь дара, второй чо тӀехь дара. Цхьа ши гладиатор леташ хилча муха ду? Цхьа гладиатор кийча ву, шен мел долу кечам а бош, юкъа волчийн ша ца орра, хӀара цхьа важа а ву гладиатор. ХӀара джихад кхайкхош ву, вуьжуш шай орра, юханех кӀера. Уже нохчий маьршо яккхерча бан безаш тӀом бац и шолгӀа. Уже маьршо йош ю. ХӀара джихад дан деза бохуш, уьш бу и нохчий пачхьалкх ца кхоллийтинарш, и маьрша ца хуьлуьйтуш. Гладиаторш бу уьш, джихад ду вайн тӀедиллина, тӀемаш бан беза вай бохуш, цхьа тӀом бан лууш. Уьш цхьа а я корта болуш нах бац, хьалхабевллаш нах я нохчий бац. Голова ю, голова за рубежом. Ветеран, цара ма даьккхинера полностью. И адамаш и декхарош, ахча луш ду, хӀара ду, хӀара ду, каждому ахча нислуш. И именно уьш ма бара, именно. О, керстанаш, и ду, мегаш ду бу. Цара даьхна бара юхане, юхане. Нохчий ма бац, ма ду вай галдаллаг. Нохчий бала бош нах бац, нохчий как используют, нохчий къам использовать деш ду. Да, хьалабалаш, нохчий чохь бац. Лийр беш йохориг нохчий чоь ю. Сом хьакхоьчу, и тӀом баккхар нохчий оьшуш хила тӀом бац, я Масхадов Ӏедал цхьанне оьшуш хила нах бац. Ас цхьа вай къам использовать дайтар дуй, кхидӀа деш ма ду вай. Вай маца кхетар? Тахана дагӀерчу бу хӀинца кхидӀа уже, кхин использовать деш ду, и вай цӀе, гӀо цӀе яц, дала вай, чӀогӀа бахьана яц, дийца бу ха пегге, гондахь мел ду, цунна ца лаьа суна. Вай просто, вай хаза цӀе йолуш, дика цӀе йолуш, вай дуьззина кӀентий ду. Ну, вай, короче, юха использовать деш бу, короче, шаьш болу-болчохь. Ар дон, вар дон, ар тӀе юха, хӀар тӀе юха, хиджаб тӀе юха, хӀун аьлла тӀе юха, короче. Эс дуьйцург, и вай Ӏийгӏа а деш, вай, и цу ман чӀогӀа тийшаме дуй хаьа ша, Дела вуй хаьа, вайна кхийдерг ду хаьа. И вай кхин чӀогӀа Ӏийгӏа а деш, хӀара адам Ӏийгӏош бу и нах, короче. Шу хӀокху чохь мел верг, группи чохь мел верг, бакъдерг дуьйцу. Верг бакъдерг дуьйцу вуй хаьа суна, дийцича дика ду, и дийца дика хаьа суна. Сан юкъавала наггахь йиш ца хуьлу. Дела реза хуьлда шуна, Дала даха дойла шу, Дала дукха даха дойла. Дика ду-кх аша дийцича, суна хаза хийтта-кх аша, мел дийцича. Шу настроение гӀо ца хилийта, чуваьлла ву со, чувала йиш йолуш чуваьлла а вац со, ларло, цхьа болчарахь, вукхара, и чу ма вала, и чу ма вала, гӀуллакх ма де. Делахь, всё равно со дог ца Ӏа, и даггахь а чу а ваьлла, и шуьга ца аьлча. Хотя бы шун настроение хилийта. Хаза хӀумаш дуьйцур дара. Ца хуьлу кху настроение, хӀумаш ойла волавелча, тӀаккха хӀокхара хӀара нах гича чу а лелхий, хӀокхара иза важа бохуш делахь, хӀара нах болуш, вай хӀокху дӀанислур дац-кх, маьршо гур яц, хӀара кхетам болуш нах болуш аьлча, хьан настроение дика хилчи а, дӀа йолу хӀинца курс немецкого языка ву со. ХӀинца эцу учитель волу хьо, хӀокху чохь позитив латтош верг, цу чохь забар йо, суба до, цу чохь сан настроение хуьлун дац, цу чохь кхин атмосфера ю. Аша дийца, дийца, аша всё равно къарма лу шу, всё равно ХӀокху чохь хӀара нах боцу настроение ца хуьлу-кх вай. Нормально метте кхаьчча вай настроение хир. Но хӀара сингаттам бу, хӀара нах гича хӀокхаьрга къамелаш деш хилча, ца хуьлу настроение, хуьлийла дац. ХӀунда аьлча хӀара нах мел болу вайн сингаттам хир бу. Сингаттам болуш настроение хуьлийла дац, цхьа нах сингаттамехь болуш, хьан хӀума лоьхуш хилча, конечно, настроение, сайн хӀума дӀанисдац. Лууш хетта дуккха дуьйна нисделла хир дара, ас дӀанисдеш ма ца тоьй. Каждый сам за себя, нохчалла ца хуьлу цунна. Вахахо, аш цхьа боху беш ду шу, цхьа хьуьйхуш ду шу, дика болу бу ала, это со, дика ду шу, угӀум дац, хьуьйху шу, даьӀна со ладугӀуш ву, YouTube чу ладугӀуш ву со, даьӀна шу, массаьрга ладугӀуш ву шуна со. Иза наха ла ма дугӀу, иза ла ма дугӀу, мегар дац бу, дукха нах бу. Шу всё равно ладугӀуш нах бу шуна. Амма шу юьхьдахьа хьан ца ала. Шу цхьа боху беш ду шуна, цхьа къахьоьгуш ду шуна, хаза нехан санна, онда къахьоьгуш ду шуна. Иза боху, тхан йиш яц и, шен йиш йолчо, шу йиш йолу дела, шу дуьйцу ду, баккъала долу дуьйцу ду, дуккха хӀуманехь, короче, хьалха, вай хӀара дай, важа дай бохуш, кхера а кхуьуш. Цхьа дин, цхьа муьлххачу яц, и санна со лелла, хӀинца хӀун ду, муха ду, хиъна суна, хӀинца мел аьтта ду суна, мел дика ду суна. Именно хӀара группа бахьана долуш, хӀара кӀентий, шу кӀентий бахьана долуш. Дела, Дела, бакъдерг бакъ ду, хиъна суна, Ӏаьрниг Ӏаьрна ду, хиъна суна, къениг къе ду, хиъна. И всё. Иштта, къармало лашни, аттал шен болх дӀакхиалашни. Шо воккха ю, дуккха нах хир бу. 53-й, и первый тӀом балли, но Россияхула лелла, Казахстанехула лелла, Сибрехула лелла, кхечанхьа Ӏаш лелла, цул хьалха вай нохчий, вай дайш, церан дайш лелла а бу, девзаш а ду. Вай довза а девзина, хӀокху дуьненна девзаш хилла а ду вай, нах хилла а ду вай. Факт ю иза, ДӀа меттиг яц, и миша хьур ду иза дац. Адамалла юйш дац, массара а мел йолу меттехьа, вешан адамаллица а, нохчаллица а арадевлла долу вай, вайна юьхькӀам хилла, вай цхьанне деца а хӀумма а къийсина а дац, цхьанне тӀелетта а дац, эша накъосталла дина вай, накъостий хилла вай, ну, цхьаьнций хӀумма а къийсина дац вай, вешан Дела цхьанне дена навязать ца вина вай, факт ю-кх иза дац. ХӀокху дуьнен тӀехь довза а девзаш нах хилла ду-кх вай. ХӀинца со 80-й годашкахь бай ца ваханехь а эца арме, со арме вахаш дац, сан уже бух бара-кх, хӀунда аьлча соьл хьалха баханчара бух битинера-кх суна, нохчий аьлла дац, и нохчий хӀума аьлча дац, и старший лейтенант валахь, майор валахь, цо ларам бора-кх сан, не то что салтиш ларам бора. Я шабашке со вахча дац, цигахь бухахь бух бара суна битина дац, сан нохчиш, сан баккхийчара дац. ТӀаккха со Казахстане вахча дац, иза Казахстанехьа суна битина сан баккхийчара бух бара суна битина. Со нохчи ву аьлла, ларам бацара иза. И сан дайш, церан дайш битина бух бара иза. ТӀаккха Европе вахча, кхечанхьа вахча, церан дайш, церан дайш, вай дайш буй, цара массара битина бух бара и. Эца адамалли тӀехь долуш, и нохчалла а долуш дац, ара а девлла, хӀара дуьне мел ду, девзаш а дара вай, ларам бара вай царна, массанхьа меттехьа а бара, хилла а бара вайна тӀехь. ХӀара хӀума, хӀара первый там дӀабаьлча, хӀара шолгӀа хӀума Ӏоттаделча дац, 30 шо, хан ели вайна, кхин юьхькӀам бац вай, мел йолу агӀо дац, юьхьӀаьржа хуьттуш ду вай, чам боццуш дуьйцуш ду вай, борша дуьйцуш дац вай, хаза дуьйцуш дац вай. Цара дуьйцуш долу хӀокхара массара а Европехь мел волчо политический блогерша а дуьйцуш долу шариӀат, и шариӀат делира кхарна 97-го года дац, и шариӀат лелийра кхара, маршо елира, и вай мохк а боьхкира кхара, и ша дика хилира, вай президент йоьхкира, вай государство йоьхкира кхара дац. И тахана 30 шо даьлча, цул тӀаьхьа шайн шариӀат дуьйцуш а болуш, цу тӀехь хилла юьхькӀам а бац, ну, факт, и хӀара хан тӀекхаччале дац, тысячелетиями назад дац, вай нохчий юьхькӀам болуш, хӀокху дуьненна хьалха дац, шайн нохчалли тӀехь дӀалелаш болуш хенахь, цхьа грамм шек а боцуш, юьхькӀам болуш леллий-м хаьа суна. ХӀара хӀума тӀехь хӀотталлалц. Тахана-м бац вайна и цхьанне агӀо юьхькӀам. Мел йолу агӀо дац тахана, хӀорш бохкабелла буй, хӀорш иштта буй, кураллаш етташ буй, чам боццуш буьйлий бохуш тахана мел меттехь дуьйцуш ду вай, Западехь дуьйцуш ду вай, Европехь дуьйцуш ду вай, кхечанхьа дуьйцуш ду вай, мел йолу меттехь борша дуьйцуш ду вай. Вай хӀинца уже дац хьуна дуьйцуш, и ахьа ма-дийццара догӀу, нийса баха, вай хьалха вай бух йисбеш. Вай дӀахьа меттиг, вай, ахьа ма-аллара, валла билла, со чувоьллина вара со, чохь вара со, сан дайш, вай дайш дуй, вай хьалха соьга боху хилла болу, наха нисбина бух царна, со чекхваьлла, арми вахча иштта чекхваьлла, кхидерг иштта чекхваьлла, массо а агӀор чекхваьлла, вайна тӀехь дитина долу нохчалла хилар бахьана долуш, нохчи вуй, всё, чекхдаьлла дара вай. Ца дитина дара шайна тӀехь догӀуш долу хӀума. Ахьа дӀайийр дора, вай дӀайийр дора, массара до конца. Но хӀинца тахана баккъала ахьа ма-аллара, чӀогӀа бехделла вай, чӀогӀа бехдина, короче, ислам, хӀара дуй, хӀара дай, важа дай. ХӀинца галдаьлла, вообще доьху чу даьлла хӀокху. ХӀара цхьа некъа тӀе даьлла дезаш ду, хӀара цхьа некъа тӀе даьлла са долу, всё равно вай нохчий ду, вай ца дича, ца Ӏийча, са долу. И йистан са долуш хьал ду-кх тахана, хӀинца эш лелош долу хӀума дика ду, в общем, Дела реза хуьлда шуна, Дала дукха дахарийла шу, аша лелош долу боккха, боккха дика бу-кх аша. Шу шуна нах ца хилча, са бовлу уьш, ца хилча. Вай всю жизнь, вай нохчий цӀе йолуш, вай нохчий долуш, лелла нах ду-кх вай. Вай, короче, хӀинца тахана Э, нохчега ца хуьлу вай, йоьза хуьлу, ахи, бахи, хӀун аьлла, хӀун аьлла, вай Дела хуьлу хӀун вара Дела, аьлла, хьой дог ийша, ахка дав ма доцуш цхьа. Ну, шу ду хӀокхахь тахана, аша дуьйцуш ду, аша дуьйцуш ду, аша дийцар дика ду, шу хазар боккха ду хӀо дуьхьа. И аша дуккха бӀаьргаш хилла нах уже сама белла. Действительно, шу ара ца дуьллехь, Дела дӀа дара вай, вообще конкретно, хӀунда долуш, хаза несан долуш, вай милаш ву ца хаьаш, Ӏамир ву ца хаьаш. Вай Ӏийр долуш нах дара, шу ца хиллехь. Дика ду-кх шо долуш, доккха ду аса деш дерг. Валлахь, биллахь ду-кх. Суна доккха хӀума хета шу хилар, шу иштта вахь, хабарш дуьйцуш, шу реза нах хилар. Суна хазахеташ ду-кх, суна уьйраш ду-кх. И хьалхалера, вай вара дайш, вай дийнаш, вай кхин ма ца хилча, хьалхалера нохчий ду-кх вай. Суна кхин вара ца, суна. Дала дукха да дойла шу, дика хӀумаш ду вай, дуьйцург хаза хӀумаш ду. Именно, вай къоман уьш дерг, баккъалла долуш долу хӀума Ӏадуьйцуш ду, кхетар, кхетар, ца кхетачун дала ма дац. Валлахь, биллахь, но, Дела дац, Дела реза хуьлда, Дала дукха да дойла шу, дукха шу. Кхин ала ма дац. Лама хьо мотт беча, шена угроза ю бохуш. ИбрахӀим, вай дуьйцург, ИбрахӀим. Цхьа чӀогӀа интересно ду иза. Вай ду цунна мотт беш, мила ву те цунна мотт беш, шен крыша болуш стаг вац и? Шен догӀо эскар долуш стаг ма ву иза, да, шен со всех сторон, да, шен пен болуш стаг ма ву, и цунна мотт беш мила хир ву? Кхин йолуш бара, как эрвар кес. Дера ву, интервью. Массарна лояльный ма ву, и цунна мотт беш мила хир ву? Миллер, политический эксперт, хӀунда динарг аьлла, объявить долуш. Эксперт алара цунах. Ламаев. Интервью луш объявить ваккхар дуй. Ву, ву. Вай хӀун кхерамаш туьйсу бу цунна? Окружение Ӏаш волу. Радикалаш туьйсу боху шен кхерамаш. ИбрахӀим, и ша радикал вацара. Ваций? Радикал. Радикалаш кхерамаш туьйсу. Муьлхаш бу те, цӀераш яхьа еза цо церан. Ша демократия испарить бийр бу бохуш дийцинарг иза, как бы, вообще непонятно дирзина кхариг. ХӀара ма вара вроде бы нах испарить беш ву ша бохуш, дийцалаш, хӀара и Закаевий. ХӀинца кхера хӀун дуьйцу шаьш, спасти де от радикалов бохуш. И хӀу такие вообще? Интересно, хӀун ду, эцу хӀуманна тӀехь, может, я не настолько понимаю эти вещи. ХӀинцара йиъ кӀо батта а йина, дац, и мажа а йина, хӀокхуьнгара интервьюш оьцуш бу-кх и нах, хӀара гуш вацара, мила ву гуш волушшехь дац, тӀаккха иштта до нахана дӀагойтуш ву-кх хӀара, дац, иштта цхьа нохчий хӀун динарг ву хӀара, иштта цхьа правам человека ву хӀара бохуш, дац, гойтуш а ву иза и таг. ТӀе и таг муха гойтур ву вообще, цара эца канал чохь эца кепара дац, и юьхь-сипат дина дац, и таг муха гойтур ву иза, дац. Вообще понятие яц эца хӀуманна тӀехь. ТӀаккха тӀехула тӀе хӀокхунна угрожать. Гайчу ву кхето. Вай гайчуьнга вай цхьаннах кхойкхуш ма дац. Кхето. Ну и ву, радикал, и вас, и вас, ма ву, хьаьжа дац, хӀокху дуьненна гойтуш ма ву цара, YouTube чу а кхуьйсуш дац, цуьнгара интервьюш йоьдуш дац, и баттина дац, и стаг муха гойтур ву? Бакъдерг дуьйцу, гойту ца гойту хӀокхара. Именно там с кем-то надо работать, наверное. И хила долуш ду. Бакъдерг дуьйцу долу адама цара цхьаммо гойтур дац. Баккъала хьадуьйцу дерг, и цхьа вытянуть веш вац, вытянуть веш вац. И мел ду хӀума долчу, допустим, бакъдерг дуьйцу, вахе, тхьамат ву хӀокху дуьненна массарна вуй хаьаш. Цхьаммо подтянуть ма олуш дац, Украинехь а, кхечанхьа а. Именно бакъдерг дуьйцу волу стаг, они никого не, если с кем-то работают, да, они, да, показывают. Каждый подтягивает веш. И хаьаш ду. И хаьаш дуй вайн, уже хаьар ду. Вай дӀахаийтар ду нахана, эш дӀахаийтар ду, да, иза YouTube чу хвеш, нах хаьар ду. Ну, они, бакъдерг дуьйцу волу стаг ца гойту цара. Хастаг дуьйцу верг, или с кем-то работает, или что-то такое. Иштта хета суна. Ца, может, я прав, может, я прав. Ну, суна хета-кх иштта. Иштта мушул, короче. Ибрахим, а может быть такое, например, хӀокху теношкахьа, нохчийн хӀуманна тӀехьа опустить вина, вайн ма хаьара, даьлла цуьнгара хӀума. ТӀаккха шен рейтинг хӀума поднять я бохуш хила тарлой цо иза, дац, и шена угрожать деш ду. Может быть такое, шен цхьа рейтинг поднять я дац, опустить ма вини иза, буквально на днях. Может быть такое? Рейтинг поднять ю, дийца шен, эццохь цхьаъ дийца дийца ца вал, ша ву радикал, тахана хьол, нахчи, жикарш важа аьлла, ша галваьллон ца моьтту шуна бохуш, къамел деш, нахчи дац бохуш, Ӏаш волу саг. Кхин хӀун дуьйцу ду, шен эццахь юьйцуш ву париться не по делу. И бах, гучубевлла, гучубевлла. Абак, эццахь опустить ма вини, да, халифо чу вахана дац, и боху гу дуьхьа аьлла дац, иштта опустить ма вини иза, нохчаш хьалха дац, даьлла цуьнгара и хӀума. ТӀаккха шен рейтинг вахьайолуш йолу, поднять еза ахь аьлла, может, он поэтому там заявление дал, иштта шайн цхьа, шайн хӀумаш дан ма дай церан, да, цхьа иштта церан курьераш. Цара подсказать дина хир ду цунна, может быть, да. Может быть такое, иштта цхьа хила тарло, хӀунда аьлча ата иш ду бах, ата иш угрожать деш ма дац цунна. И хӀун хир ду, и хеза дац цунна, YouTube чохь ца хеза суна. И хӀун дара те интересно, интересно ду суна. Шайн дог да дийцайша нагахь санна. Ткъа интересно ду со халиф ши вогӀан, иштта и хьал, и хӀун ду ца хеза суна. И чохь хӀун хилийра дан? Халиф ши вогӀучу, со ца юьйцу, хьа суна обычно, всё равно халиф под кем-то чу ву, де раз соли. Проход что хар суна, и хеза дац, эш дуьйцу хӀинца тан. ХӀинца ахьа эш дуьйцу хабар хеза дац, и шен йиш ялахь. Хьалан шега. Со цӀена нохчи ву ма боху ас вега. Вот а нохчи приветствие еш ма вац, маршалла ду, марша догӀу. Муса, Делан синтӀехь хӀинца валла. Хьайн дукъа, кхуза хьалаваьлла хьо, брат, валахь хӀун го хьан, брат, ца гӀулахь хьайна ховш ду хьуна. Вай принять деш дерг хӀун ду? Вай принять хӀун ду? По существу долуш долу дац ши бух болуш. Тахана ха мел ду хӀума ши та муха аьлла ду хьуна, та источник йолуш, та извне долуш ду хӀума ду хьоьга дуьйцург. Хьажа, нохчи мел ду хӀума принять дина кхо, кхидерг дийца хьан, та кхин дуй хьан дийца? Ду, ду. Аса менца, Муса, хаттар ма дирий. Финаш тӀе вахча, Финнашна тӀе вогӀучу Мусас салам ца ло, немцошна тӀе вогӀучу Мусас салам ца ло, французашна тӀе вогӀучу. Сан дин дуй, собар дел, собар дел. Хьан дин дац, Ӏарбой дин ду, хьан дин далахь, хьан маттахь хир дарий, Муса? Хьан маттахь хир дарий, хьан дин далахь? Нохчийн маттахь религи дош доцу хан. Сан дино цаьрга салам ма ло олу, ма ло аьлла, хӀунда аьлча уьш бусулба боху дера. Ассаламу — это привилегия мусульман. Карах вешаш вац хьо, нохчи цхьанна хӀуманах вешаш вац хьо, нохчи ву хӀунда боху? Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар дечарах вешаш вац хьо, ваций? Со ваша муха веш? Делах бевлла болу нахаца, нахах со муха вешар ву, хьан дуьйцу? Да, собар де, со Дела вац ву, Аллах ву, чу веш вац хьо, ваций? Со ваша муха веш? Делах бевлла болу нахаца, нахах со муха вешар ву, хьан дуьйцу? ХӀокху радикалаш угрожать ду дой? Дукха, Муса. ДӀабаха, дӀаваккхалахь, Дела да ма гибеш вац. Да лицо даже. Адам бос бац иза кӀентан. Оццу, оццу, оццу. Разоблачение методов работы исламских проповедниц среди кавказских женщин. Как давальщицы, укуташки, с помощью откровенной лжи, умалчивания, хитрых подмены понятий и манипуляций формируют или стимулируют у кавказских горянок отторжение, неприязнь, отвращение к собственным кавказским национальным традициям и нормам в пользу ислама. Сначала смотрим данное видео. Что лучше, быть женщиной Кавказа или женщиной в шариате? Сразу скажу, это не про религию против культуры, это про права против молчания. Женщина по кавказским понятиям. Её не учат жить, её учат терпеть с самого детства. Будь тихой, не жалуйся, не выноси ссоры из избы, поддерживай всех, молчи, даже когда больно. Болей так, чтобы никто и не догадывался. Она тянет дом, семью, бедность, холодные эмоции, чужие эмоции. Под слоем традиций часто скрывает то, что нельзя оправдать ничем. Женщина в шариате, в религии, а не по слухам, у неё есть чётко зафиксированные права. Она имеет право говорить о своих чувствах, не обязана быть служанкой в своём доме, имеет право на помощь, не обязана обслуживать родителей мужа, имеет право на свои деньги, и муж не имеет права брать их для своих расходов, имеет право на отдых, лечение, образование. Это настолько базовые вещи, что на Кавказе лишают женщин этого по причине традиции. И вот главный вопрос: почему женщина по культуре должна терпеть, а женщина при религии защищена? Почему религия даёт права, а традиция требует молчания? Мой вывод: если традиция лишает женщину голоса, оправдывает жестокость, заставляет терпеть ради «что скажут», это не ценность. Это удобство за счёт женщины. Женщина не обязана страдать, чтобы считаться достойной. Ни под именем Кавказа, ни под любым другим именем. А теперь наше разоблачение вранья автора увиденного вами видео. Анализ манипуляций в видео. Адат против шариата. Автор видео противопоставляет кавказские традиции, адат и шариат, утверждая, что религия даёт женщине право, которое культура якобы отнимает. Однако при детальном анализе первоисточников, Корана и сахихов, становится очевидно, что автор использует метод выборочного цитирования, намеренно скрывая системное унижение прав и свобод женщины в исламском праве. Первое. Юридическое неравенство, свидетельство. В видео утверждается, что женщина имеет право голоса. В реальности шариат официально закрепляет интеллектуальное неравенство. Коран, 2:282. Призовите в качестве свидетелей двух мужчин. Если не найдёте двух мужчин, то одного мужчину и двух женщин. Чтобы, если одна из них ошибётся, другая могла напомнить ей. Сахих аль-Бухари, 304. Пророк Мухаммад прямо объясняет это правило недостатком ума у женщин. Второе. Оценка жизни. Женщина за женщину. Автор говорит о достоинстве, но в вопросах жизни и смерти шариат разделяет людей на категории. Коран, 2:178. А те, которые уверовали, вам предписано возмездие за убитых. Свободный за свободного, раб за раба, женщина за женщину. Суть. Жизнь женщины не считается равной жизни мужчины. В большинстве правовых школ, мазхабов, выкуп за кровь, дия, за женщину в два раза меньше, чем за мужчину. Три. Сексуальное рабство, военные трофеи. Видео обещает защиту, но шариат легализует насилие над пленными. Коран, 4:24. И замужние женщины запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы, пленницы. Суть. Религия позволяет вступать в связь с захваченными женщинами, аннулируя их предыдущие браки. Это превращает женщину в товар и военный трофей. 4. Физическое наказание в семье. Автор критикует скрытую жестокость в традициях, игнорируя прямое разрешение на неё в религии. Коран, 4.34. А тех женщин, непокорности которых вы опасаетесь, увещевайте, избегайте на супружеском ложе и побивайте их. Суть. В отличие от адата, который может порицать насилие как недостойное, шариат даёт мужчине законное право на физическое воздействие. Пятое. Ограничение свободы передвижения. В видео показаны свободные прогулки, но по закону женщина — это вечный подопечный. Сахих аль-Бухари, 1086, и Муслим, 1339. Не разрешается женщине отправляться в путь, занимающий день и ночь, если её не сопровождает махрам, близкий родственник. Шестое. Интимное обязательство. Отсутствие права на отказ. Автор говорит о праве на чувства, но хадисы превращают женщину в инструмент. Сахих аль-Бухари, 5193. Если мужчина позвал свою жену в постель, а она отказалась, ангелы будут проклинать её до самого утра. В исламе нет понятия изнасилования в браке, женщина обязана подчиниться. Седьмое. Экономическая дискриминация. Утверждение о своих деньгах скрывает системное неравенство в наследстве. Коран, 4.11. Мужчине достаётся доля, равная доле двух женщин. Восьмое. Сравнение с животными, осквернение молитвы. Фундаментальные тексты лишают женщину человеческого достоинства, ставя её в один ряд со скотом. Сахих Муслим, 511. Передаётся, что пророк сказал: «Молитву человека прерывают, делают недействительной, если перед ним пройдут женщина, осёл или чёрная собака». Суть. Женщина здесь выступает как объект, который оскверняет ритуал так же, как и животные. Девятое. Психологическое давление и угроза адом. Религия использует страх вечных мук для принуждения к покорности мужу. Сахих аль-Бухари, 304. Пророк сказал: «Я видел, что вы, женщины, составляете большинство обитателей ада». Причина — неблагодарность к мужу и недостаток ума. Десятое. Смертная казнь через забивание камнями, раджм. Автор видео говорит о правах и жизни, скрывая самые жестокие виды казней, предусмотренные для женщин за прелюбодеяние, зина. Сахих Муслим, 1691. Описывается история женщины из племени Гамидия, которая забеременела вне брака. Пророк Мухаммад приказал ей родить, затем выкормить ребёнка, а после этого приказал забить её камнями до смерти. Хадис подробно описывает, как в неё бросали камни, пока она не умерла. Суть. Это высшая форма унижения прав, которую автор видео намеренно скрыла. Религия предусматривает мучительную смерть за проступки. 11-е. Неравноправие при разводе и педофилия. Право на развод в исламе принадлежит исключительно мужчине, талак, женщина же находится в полной зависимости от его воли. Коран, 65.4. Для тех из ваших женщин, у которых прекратились менструации, установленный срок перед разводом составляет 3 месяца, и для тех, у которых они ещё не наступили. Суть. Этот аят не только подтверждает одностороннее право мужчины на развод, но и юридически регламентирует правила развода с детьми, у которых ещё не начались менструации, тем самым легализуя педофилию и браки с несовершеннолетними. Общий вывод: автор видео намеренно искажает реальность. Она выставляет адат тюрьмой, а шариат — освобождением, скрывая, что шариат оценивает жизнь и слово женщины в два раза дешевле мужского, легализует избиение жён и сексуальное рабство, сравнивает женщину с животными, запугивает адом, санкционирует казнь камнями и легализует браки с детьми. Это манипуляция. Попытка заманить женщину в систему тотального религиозного контроля, выдавая его за защиту прав. Йо, кху чохь, Баркалла, собар дела, вахархо, собар дела. И жугташа яздина долу и аяташ, и хӀума шуна дуьйцуш кху чохь. Дала кхечара раьзанаш Ӏа Ойла безар бу. Бух ца хаьа суна, хьан дуьйцуш ма ду шуьга, дийнахь буьйсанна и жуьгташа яздина ду. Аша тӀаккха жуьгташа, уггар и жуьгташа яздинарг боху, ша дийша а ца дуьйцуш, кхайкха а ца до аша. И подмена а еш цунна. Жуьгти боцчара яздинарш дан дуй уьш? Да, да, так что, что нету, что нету, что нема, что нема. А хӀун де бахкант? Ну, факт, вай нохчашца догӀуш цхьа хӀума дац цигахь. И факт ма ю. Юй? Ю. Voilà, это всё чеченское, это бред, мы не признаём, а вот какой там нохчий. Пакистан чезинаш да дуй цигахь? Де, ма хьерве илавас, ма нийса вац, ма хьашто ца бар дуьйцу, бакъдерг дукха дуьйцу дерг, жуьгташа яздичи, хьам яздичи, хьарбош яздичи, бакъдерг дуьйцу и нах, ма дарра хьан дуьйцу, кхин хӀун ду цигахь, хӀума ма дац цигахь, хьам яздичи, бий ма яц цигахь. ХӀара цхьа буьйху провокатор волчух тера ду, 53. Вуй, Ӏелам саг ву суна. Шо и жуьгташа яздина долу аяташ дуй, и жуьгташа яздина, иза Коран чу яздина долу суранаш дуьйцуш кху чохь бусулба дин сий тӀе кхийдаш ду шу. Оправдание яц вай цигахь, яц, оправдание яц вай цигахь, яц. Бакъ дийца валахь, бусулба валахь, цо доккха дийца, цунна тӀе хӀуттур ву со, гӀо дийца, гӀо дийца. Бакъ дуьйцу, цунна тӀе хӀуттур ву со, именно, вай дегги тӀе хӀуттур ву, хӀун ала гӀерта тӀаккха? Бухари жуьгти хила, и цхьа бинт чу яздина аяташ дуьйцуш хӀокху чохь. Шуна уьш мичахь карадо, суна ца хаьа, шуна кара а до уьш. Бакъдерг дуьйцуш ду-кх цо, дуьйца а дийци, цо ала а эли. Хьажа, хӀара ду шуна, хӀара ду шуна, по полочкам положил вай. ТӀаккха бакъдерг тӀедирзина Ӏад тӀехь гӀур дац вай массарна, провокатор Ӏад тӀе а ву ма дийца, ма дийца хьашто хабар. Бакъдерг дуьйцуш ву хаьа суна, дуьхьа. Ца микрофон хӀокху чохь дӀа хӀунда вей аша? Суна, Со дерг ца деза царна. Провокационный дала, цо иза бакъдерг ца деза кхаьрга. Доказательства ца деза микрофон дала. Дехкъам дала, цхьа кху чохь валахь. Любой чин один на один ваха кийча ву со, шайн фамилия. Аллаху баракатуху та'ала. Тера тельняшка ятӀа, ин куртка тӀера кхоьссина ваха эгӀатан ба. Ну, аш любое время Дела дуьхьа, и Аллах дуьхьа, Дела дуьхьа, Илес, йо, Аллах дуьхьа, Мухаммад пайхамар дуьхьа. Любой чин массаж йир ю ас. У. Ставка ша мега иштта, вовшах чу. Хьарам. Кец де хӀумаш ду и ставка ша, хьарам. ХӀу, Тевзин, хьо хьан тӀе хӀуттуш ву, жуьгтиш тӀе хӀуттуш ву, я хьан тӀе хӀуттуш ву? На личный провокационный вопрос не отвечаю. Жуьгти ву дола, жуьгти, жуьгти бу уьш. Жуьгти. Иштта олу церан, Ӏийса. А, да? Диалект, да? Да, по-разному, иштта, иштта, иштта. Ну, иза Тевзин ша хьан тӀе хӀуттуш ву, хаийча вайн дац, вай ставка ша йийр яра дац, чу вогӀуш стага, вайн, и цхьа, вай йийр яра, вай, хаийча, хьан тӀе хӀуттуш. Тевзин аьлла, ваххабист ву, вар ву. Он просто и еш ву, такъия еш ву, наиб я. Не, цо хьама бахча, Аллах дин тӀе сий тӀе кхийдитта вац бах цо. Шаьш дуьйцуш делахь, тӀендерг дуьйцу Аллахье дерг. Нийса боху цо. Йо, кхийти вай, тӀаккха уже ставкаш хьан тӀе ян еза хаьа кхуьнан, да, хаьа. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа а вац, дуьхьал вала, цхьа а вац цигахь. Ставкаш вукхунна я, там, иштта. Ставкаш я ца еза вай, Суманта. Ибрахим, ток-тик латае. ТикТок латае еза, йо. Ибрахим, Ибрахим, валлахӀи. Каждый раз хьо даго ву рухту вай новость. Аллилуйя. Латия тикток. Как только... Есть продолжение. Как только Ахмед Закаев, либо я, либо другой государственный деятель со стороны, на какой-то BBC или другой канал, тут же кто-то из наших радикалов начинает вести войну. Вот в этом формате было бы очень хорошо, если бы наши радикалы, хотя бы наши радикалы, в лице там брата Докка Умарова и там вот этого Булата Сулейманова и прочих, если бы они хотя бы закрыли свой рот на какое-то время, у нас появилась бы возможность закрепиться. Эти радикалы меня запугивают. Не как люди, а как представители своего народа, который борется и терпит вот эти продолжающийся геноцид на территории Чеченской Республики. Муса, а их нельзя, так сказать, вежливо попросить помолчать? Жаль, я не могу что-то показать свою личку. Как только ты начинаешь про них делать материал, говорить, вот прямо сейчас я, да, упомянул и брату Докку Умару, и Джамбулатову, да, вот через, возможно, завтра утром или даже сегодня вечером мне придёт такое длинное-длинное такое письмо, где будут перечисляться хадисы, и в конце мы тебе отрежем голову. Муса, Муса, и Джамбетов и Муса, Муса демократ веш ву, собар де, Ӏад де, Ӏад, ма доцург ма дийца, Муса демократ веш ву. Демократ, сийна цӀе ю еш, со опасно хилла, наоборот, шариат. Я протестую. Руль даже му ара, хьо чу дар те. Ӏийса пайхамар, я протестую, протеста йиш ю сан кху. Сулейманов, важа мила, Докка Умаров, ваша, это не чеченцы, это жуьгти. Так что не надо жуьгти ше, и бовар бо, нохчашна тинех ма е, нохчашна сий ма кхийти. ХӀинца уже гӀийбат. Да, дуьхьал болу нах бац хьуна хӀокху чохь, дац, и жуьгташна хӀума ала, гӀуццул дан доьналла долуш, вряд ли, я не думаю. Жуьгти са дуьне даьккхина, уьш бац, йиш яцара шуна, шуна бакъдерг деза. Ас со ву-кх, ала ца ду, ала, нохчи ву-кх со, со. Хьайн фамили, адрес хьалу, один на один дуьйцур ду вай шу. Мало, мало, ца оьшу, ца оьшу, ца оьшу, ца оьшу, ца оьшу, ца оьшу. Саба ала ца оьшу, мало. Цхьа вуьйцу один на один, на три дня, три ночи гӀош кхета лууш. ХӀара тойза. Ас тӀе Трамп вуьйцу хьуна. И цхьа кхин вара, хӀара тойзан чӀогӀа тасалуш ву хьуна, 53. Опасно ву хьуна. Тойзан тасалуш. Ну, чӀогӀа опасно ву, Эпштейн остров тӀехь гӀалла ву. Фамилия, адрес ас лойла дац, факт, короче, хабар дуьйцу, хабар дуьйцу верг дуьйцуш ву, гуш ву кху чохь. Со стороны публика, ну, бакъала дерг эр ду, но со стороны олучара. Цара бен олуш ма дац и. Ну, со ву со стороны, вот, ма-дарра бахка вучи. И нах, короче, именно там, короче, публиковать беш, Алла, хьала бехк, короче, масса чу кхуьйши, сан хьедана болх беш, короче, уьш иштта хуьлийла дац. Маца ву хӀу чу цхьа стаг ма вац кхойкхуш хӀу чу, хӀу группи чу цхьа стаг вац кхойкхуш. Кхин ма виси, ца виси, гуш ма дай. Цхьамма аьлла, важа аьлла, хӀара аьлла, цхьаъ хотя бы кхайкхина хӀу группи юккъера, шуна юккъера аьлла. Выкинуть еш вер вац, именно цхьа дин дуьйцучи, цхьа, именно, короче, цхьа пропаганда вести еш вер, ну, именно украинцы подтягивают их, ну, гӀазкхий бухуш, одним словом, ФСБ боху беш вообще, вот, да. Цара бен кхойкхуш вац. Именно хӀу группе чу хӀунда ца кхойкху, ма-дарра дуьйцуш ду, хӀу цхьа стаг кхойкхуш вац, я важа кхойкхуш вац, я важа кхойкхуш вац. Даже просто сволочь ду, хаза нехан болх беш бу нах, короче, дохкийча. Явно, явно гуш ду. Люди-то видят, люди знают. Вона гуш ма ду массо а. А именно, ну, вуга боху дерг, тумсо кхойкху, важа кхойкху, важа кхойкху, важа кхойкху. Канал такой, лидер такой, вот, ну, вот я его. И ша бегги уже гучибелла, они, их видно, и они, да, ну, щас гучибаьхна. А бац, бакъдерг дуьйцу, кхойкхуш вац, вот такое положение. Я думаю, так, я не знаю. Ладно, ваьлла шуна, со дийцина ваьлла шуна. Ша дийца. Задумать тоже, знаешь. Ибрагим Молла, латае и токсик. Дера латок шуна ла. Латае, бисмилла. Ай, зевси до латае. Буду лаьцна что-то. КӀезиг боху хӀинца. Буту пока дика вац. Доьаллаш дилла, буту, буту, дон куша. Айса там похмелье хилийта, Сиса на посту ма бариш праздновать деш. Оцу буду лаьцна телан гири шун, любой кафир шел чо даздеш хилар, вот ше цхьа ву. Ба ма бой, информация дӀайоьцуш ма ю. Шун йоьцуш яц, дӀайоьцуш шун. Просто вы себе не представляете, насколько глуб оно доходит. До деревень даже, да? Цундела. Эцу дукха аш кхушара вообще боьха гӀо бац. Церан уггар къиза демократаш хуьлуш гур ду шуна. Ӏатта хьокху дийца ма доцу, тхо дуьсур ду хьуна кеса леладахь. ГӀовш, гӀовш уже чучу гӀерташ. Дуьсур ду вай. Давай, вообще, био движение ма яхийтина царна юкъахь. ГӀовши чучу эца ма билбелла шу уже. Меня тоже пытались, меня тоже агитировали, меня тоже пытались, как говорится, втянуть в свои ряды. Я уже было, даже, можно сказать, чуть было не стал ваххабистом, но меня оттолкнуло и удержало единственное одно. Когда я уже решился к ним примкнуть и уже с этим решением пошёл к ним, я зашёл и я поздоровался с ними. Ассаламу алейкум. Ну, там в разных позах сидят, читают, кто как, большие, малые. И все: «Ва алейкум ассалам», но никто даже не пошевелился. Я говорю: «Вот что это?» Я же поздоровался, почему никто не встаёт? Что, меня не уважаете или себя не уважаете? Ну, мне говорят, саллаллаху алейхи ва саллям, пророк Мухаммед своим асхабам не давал вставать, так что нам тоже не надо вставать. Я говорю: «Ну, я как знаю историю, он сам вставал своим асхабам, и асхабы ему вставали, но когда первый раз встречались, но когда мы день 10, 20 раз заходим, выходим, мы же тоже не встаём друг к другу». Вот. И на этом вот у нас произошёл спор, и я уже из этого сделал вывод, что они заблудшие люди. У нас тоже национально-освободительная борьба была, война была, и у нас тоже ваххабисты воевали, но процентов 5 активы. А 70 процентов, в частности, все тяготы этой войны на своих плечах вынесли конкретно это муриды, последователи Кунта-Хаджи. Я это говорю, потому что об этом надо говорить, но никто не говорит. Хотя я сам последователь шейха Али Митаева, мои родители муриды шейха Али Митаева, но надо, что есть, как есть сказать. 70-80 процентов это последователи Кунта-Хаджи на своих плечах эту войну вынесли. И никаких ваххабистов здесь никого не было. Меня тоже По-моему, свекаш, ну, валлахӀи, ещё. Он достиг такой момент в его жизни, уже шагу назад я йиш йоцуш, та, хуьлу, юхавала йиш йоцуш момент, тӀекхаьчча накъост. Шен эцу момент я уже нохчи хилар кеппара юха ца волуш дӀаваьлла и. Хоть и гӀурт кегийнехь. Ну, и борш вац, и трус ву, и мер дац, цхьаммо дац. Это однозначно. ХӀуртам бина цо, бакъдерг аьлча. Вот говорю шуна, все эти беды, это из-за незнания. Ца хаар бахьана. Просто элементарно, ца хаар бахьана дуй. Ши ца хуу хӀуманна тӀехь ийза хьо нах. Иштта хуьлийла дац, дӀавала, иштта муха хуьлу бохуш. Гуш ду-кх вайн каждый день. Ежедневно мы же видим это, как оспаривают то, чего не знают даже, представляете? Айса. Айса, Айса, факт ю хьуна, дац, от незнания ду иза, дац, но шен адамаллин тӀехь чекх вели, иза вайна хууш ду иза, ну, факт, да, от незнания ду-кх иза, дац, шадерг вайна ца довзар ду-кх иза, дац. И тахана а ца девза вайна, вайн нохчий тахана а бац, и хаа лууш а бац, и Ӏамош а бац уьш. Ну, это Дела, нормально демократ хороший. Единственный нормально, законно, да. Демократ. Хер вар хьекъ дош алхьар. Он был недолго ума человек, элементарно дальновидный вац ца дала. Сан мела из яцун ю. Дагестане ван чу экхна. Ша нохчи бал бухар буша, бухар бас нохчи подставить там ца ботяса. Элементарно ши халкъан ойлин стаг вац, цундела. Из-за этого факта у меня о нём очень противоречивое мнение. Не, цига дукха за нитки тягивали же его. Право-лево, право-лево. Дукха дӀасаийзина ца гуй. Шен лаам тӀехь и чекхваьллехь, дукха нормально чекхвер вара. У него же был нормальный понятие, кхетам, нохчалла йолуш ма вуй. Дукха амелса ца гон цо. Цхьа кхетам болуш стаг ма вуй. Как-никак. Нет, со кхета болча, был бы, да якобы бог. Со кхета, но у нас есть факт, дуй, вай цхьа независимость яьккхина цхьа мух яла, дуй, хотя бы вот этот договор с ними, мух цхьа политический шаги шаш, вай нах яр, дуй, тӀом ца балийта вай чохь. Просто дал повод очередной и в этой копилке дал ещё один огромный серьёзный повод России обвинить нас в том, что мы напали на Российскую Федерацию, что да, Дагестан — это российская территория. Какой дурак полезет туда? Только Басаев со своими этими отщепенцами, шун бакъдерг. Син бан, са шица мехнаш бу. Айса, аш тик мехчи, мех вари. Сол 15 шо воккха вара и цайни кӀант. И цайна ас цуьнан собар дуьйцуш, са 15 шо кхаьчча би вац хьуна со. И цо хьесташ ца боху ас. Ну, и цайна, и ца хьекъал дара цо, я прекрасно понимал, аса и мехчик ба, ас дийцина хабар дац. Хьо цига дуьйцуш ду, аш вай Нохчийчу и балух бохур бу шуна. Они шли спасать мусульман. Кхетий хьо? Вот религия тӀехь дӀабахана бу уьш. Они не думали, хьан пачхьалкх олуш, цхьана мун олуш бац, и шайн религия дӀабахана нах бара. Цундела олу нах бу. Возьми любые беды чеченского народа, и фактор ву хьажа цунна. Всегда, всегда к одному исходит. Всегда. Всегда. Полностью, да, и постоянно. Цхьана хӀуманна тӀехь, да? Одно и то же, одно и то же, на те же грабли. То есть религиозный фактор. Каждый раз Кавказскую войну, и после Кавказской войны, революцию, хенахь, последующий тӀом би. Всегда, короче, религиозный фактор. Единственный религиозный фактор жимма ослабить ца дина, национальный фактор хьала а елча нахьа, хӀара дерриг дуьненна дӀагира, цӀоган кӀел мийра бечу Россия ара муха хвастар. Вообще, хӀо дуьнен тӀехь цхьа альтернатива яц шуна, то есть, хуьлу тӀом буй вай нохчий. То есть то, что чеченцы сделали 94 по 96-й, этому нету аналога вообще в мире за всю историю человечества. То есть вообще нереально, ма ду, по существу, то, что мы сделали, это вообще нереально было. Вот, конечно, национальный фактор и Это очень сильный фактор. Айса, это факт. Ну, факт ещё другое, да, цо йина йолу, Шамилс йина йолу диверсионный, ради своего народа, чтобы остановить войну. Иза факт ма ю? Ю, ю. Иза, цул тӀаьхьа хилла долу хӀумаш, да, мы осуждаем это всё, мы, вайн чӀогӀа новкъа а ду, но факт ю-кх иза, дац, изначально, да, цо йина йолу и диверсионный выход, дац, чтобы остановить войну, иза, дац, благородное действие ма ю иза, вай къоман истори юкъе дахана хӀума ма ду, ду, иза признать ма деза вай иза. Вай иштта дӀалелий индейцашна ша деш. А тӀом бакъбеш дац, хӀунда аьлча барт боккхо догӀур ду вай, а тӀом чекхбаьлча хир доцу. Цхьана дийнахь резко тахана, тахана резко тӀом чекхбаллалц, сан, например, хир веш ву. ХӀунда аьлча вайн юкъахь, короче, мел кӀезиг а штук 300 имам хир ву. ХӀора группанаш, хӀора хӀун динарш, короче, хьарбевлла лелар бу. ХӀунда аьлча тахана гӀазотехь ду бохуш, цӀахь дерг, керта ковша дерг дитина лелаш ду вай. А кхана Ӏуьйранна сом даккха а дезар ду, кхидерг дан а дезар ду. ТӀаккха цхьаберш и сом даккха аьлла, хӀинца уже дӀабахана а бу цхьадолу тӀемалой, и боьхамаш хьалла, дехьа ара къоладеш йолу и жоьлкаш ларъеш лелаш бу, церан охрана а хилла, жӀаьлеш а хилла. ТӀаккха шолгӀанаш, короче, цаьргара и яккха гӀур бу. ТӀаккха тахана цхьаьна хилла тӀемало кхана вожа хилийтар бу. А уьш сацо ца летайта, бахьа ца бахьайта, цхьа ницкъ ма беза. Арми ма еза, цунна кхуллуш ма ю вай арми. Ну, это неплохое было, как бы, предвидение ситуации. Ибрахим, и ду, иза со конфузи, хӀинца ладоьгӀча, хӀинца цхьа чӀогӀа противоречие мнений кхолла со. ХӀинца дуьйцуш дерг дерг нисдо, я слышу, что он понимает всё происходящее в то время. И со бунах кхийчу, ну, поступал совсем по-другому почему-то человек. Нис борст неа дохьал кхин хӀумаш лелийна цо кхечу. ХӀинца иштта политический, цхьана пачхьалкхашна цхьа политический преобразованиеш хилча, дуй, тӀом чекх дӀа а баьлла. Люди сплачиваются вокруг, и дика валахь, и гӀу валахь, и цхьана къомо харжа а хилла дӀахӀоттина президент вара. Ас юха тӀаккха а хӀоьтту, почему оставить свои личностные какие-то претензии к этой президентской личности, цхьа симпатию, яц, их оставить в сторону, на какой-то определённый момент отодвинуть, стать рядом с ним и восстановить государство. ХӀунда ца дира цара? Все разбежались по своим этим бандформированиям, начали мешать. В первую очередь Басаев делал. Дуьйцуш дерг нийса ду, Ибрахим. Опять же, я тоже чӀогӀа цецволу. Хорошо говорит, правильно всё понимает, но поступки были совсем другие почему-то. Ну, там, видишь, буддизм ма ю цигахь. Буддизм, вот этот буддизм, он уже полностью тебя с катушек, короче, с рельс куда-то перекидывает в обрыв. Цу чухула дӀавоьду дальше. И донести дальше. Муса, за нитки тянут бохуш. Ой, он чо нис боху цо, в такой момент сильная армия была, должна быть, цо нис ма боху цо. Вот иза Масхаев тӀе вахьажал хьо хаьржина, ну, хорошо. Хаьржина хьо къоман, хьуна дӀаелла и доверие. Цо дӀахӀоттаве, например, боху, министр военный хӀоттаве, я создам сильную армию, буду тебе как на защите стоять, хьан преобразование продвигать йийр ю вай. Ца диъ. Элементарно мог бы договориться человеком. Ша со диъ кхойкхуш, дӀа езо, схьа езо и президент. Цунах на все четыре стороны, да. Как в этой басне «Щука, рак и лебедь». ДӀа схьа ийзина, хур похи даьккхина и дерг, и Ӏедал. Сулейманов захватывать еш организаци, государственные организации, ю судаш, хинаш, кхечахь важа ву нах лечкъош. Ю хӀара ву Дагестане поход кечъеш, бусулба нах спасать беш. Кхетиш, вот когда это я вижу, тӀаккха юха, тӀаккха хӀунда дуьйцуш ду тахана вай хӀумаш? Цаьрца безам боцуш, ле цхьа хӀума дац шуна сан. Ас и хӀунда дуьйцуш ду? Чтоб завтра, через 50 лет, вай поколение ши, чтоб они этого не повторяли, шу дукха дахарш. И цу вайн тӀе объективный хила дезаш ду вай. Да, героический, ой, герой человек, отдал, пожертвовал семьей, массо а дӀа а делла. О, дуьнен тӀе къахьегна стаг ву, должное отдаю. Кхетиш, хьам-хьама, цхьа дац чекхвер волуш, дуьйна кхочуш долуш хӀумаш ду уьш. Хьаьнга-хьаьнгара дер доцуш аьлла боху аса. Иштта цхьа слова нету, цхьа комментарий яц. Ну, хьан гуш долу дуй, итоги этого всего очень плачевные. Цундела и вай тӀекхочуш, пока и дӀадийца дезаш ду вай. Чтоб завтра таких людей не было. Хотя бы аьлла боху аса. Суна серло гайта гӀерта. Это тоже не увенчалось успехом, какие-то попытки там связаться с исламским миром, вообще полный бред, порожняк, юкъ иштта пустой, холостой дӀаетта. Ибрахим, ахь чу кхоьссинарг вуй? Каббалист вуй, Америка. Вот и вон ас вийцинарг. Мила ву иза? Радио Маршо администратор хьо вац, ваций? Ву, но модератор шун буй кху чохь. Хуьйцу человек собар, да? Сура 4, аят 24. ХӀара дуьйцуш вуй от Василия? ЛадугӀал, алло. Аша йийцина йолу ши агӀо ярий? Кто за, кто против. Вот хӀара пропаганда юкъахь ву. ДӀахӀоттийша, это болчу, кто-то может. Следующий вопрос. Сура 4, аят 24. Неужели в этом аяте разрешено насилие над женщинами замужней после того, как она попала в плен? Разъясните. Ответ. Коран в суре 4:24 здесь говорит о женщинах, с которыми мужчины сочетались с браком, овладела десница, а не о пленных. Остальные запрещены. Гон, вот, санна йолу дерьмо юй. ХӀара санна йолу дерьмо иштта вахьа а хаьа чу. И это дерьмо начинает от имени типа еврей ву бохуш, и это цхьа еврей ши цвай юха цхьа чуче, чуче. ХӀара чисто русский петух ма ю. Как клоун, кеча клоун сан. Советский Союзера ву иза. Цигахь. Там тусовался. И юкъа уьш цигахь чулестина ма ю, массанхьа массо а Ӏуьрг. Шайн агентура, и Берлазар, уьш шаьш цхьаъ шу. ГӀурт бац. ГӀурт юкъахь нохчашна надо определиться, чего мы хотим. Маситтаза ма элира. Народ должен определиться, чего он хочет. Если определиться ца дахьаш нах буй, хӀокхара кхидӀа иштта тянут нас это болото этими арабами. Цундела не так всё однозначно, что просто так, да, цигахь, Ибрахим, ну, ты сам понимаешь. Поэтому Нийса ду иза. Айса, нийса ду иза. Вопрос надо ставить ребром. Мы хотим национальное государство или исламское? Цигахь там третьего нету. Кега. Не, хӀинца хӀара продукты косить деш волу петух хи Гебнюк. ХӀинца цо цу чохь дуьйцуш дара, цунна теми, кто овладели вашей десницей, а не какие-то наложницы. Алло, ну, не тупоголовый, вот это чмо, которое вообще клоун, да, там оделся, приготовился, он считает нас тупоголовыми, которые не умеют читать, не могут там увидеть, что написано: «Запрещены вам замужние, кроме тех, которыми владела ваша десница». Ну, Ибрахим, тупоголовый ца хилча, минимум дислексия хила ма еза нехан, чтоб непонятно вот этот аят. Не, вообще, почему он должен тафсир ему делать? ХӀара мусульманин вац. Потому что говнюк. Соболевич, а он же не ответил на этот вопрос, а просто прочитал и промямлил там ресницы, брат. Ответил, ответил. Запрещены уж, остальные запрещены. Если ты захватил, ну как так получается, ты захватил в плен женщину, браком сочетался с ней, это что? Любой дурак знает, плен женщина пойдёт в брак. Противоречие. Ша бол и олуш хаза дац, и бедь буй, религия и ша ег. И цхьаъ ю, это одно и то же. ХӀокху религии, что это, что другое, одно и то же. Абсолютно цхьа разница йоцуш. Цхьана гӀоьргахь хьаяьлла хӀума ю. Видите, что? Поэтому они будут друг друга поддерживать в этом плане. Даже не сомневайтесь. Да, нет, не этот посыл, да. Хьажал, там не этот посыл, абсолютно. Просто один между строк, где есть что цигара. Хуй что. Зачем какому-то хренному этому, который, наоборот, которому интересно, чтобы там остановилось вот это вот всё, да, там, агрессия и так далее во всём мире, чтобы еврейские женщины не насиловали, к ним не заскакивали террористы, подряд не расстреливали, не насиловали, вот как 7 октября было. Он же, наоборот, заинтересованный еврей. А тут что происходит? Цигахь муха ю хаьий, цигахь есть ваххабисты, бу церан, у них есть свои ваххабисты, и есть нормальные люди, демократы. Вот именно ваххабисты буй, у них власть, понимаешь? И бу. Иза цхьаъ ду, иза шолгӀа момент ма ю, иза юкъа, юкъа аят ду шуна дуьйцуш дерг, 4.24, дац. Цигахь, опять же, этот аят даёт право на насилие над человеком, он, а как он это делает? С помощью, опять же, этого брака. То есть брак — это всего лишь инструмент, который даёт тебе право совершить насилие над человеком, которого ты взял в плен. Всё, но всё равно факт то, что насилуешь его, не отменяется. Кхетий шу? Вот и он цига аят чохь. И это цо кхиало ма дац и стагу. Он подтвердил косвенно всё это. Это он не так вообще сказал, он врёт там. Дело в том, что сегодня, если ты возьмёшь Салаха Лубянского, и который сидит и говорит, евреев всех, короче, надо, короче, там, на задницу посадить. Если ты через него будешь смотреть на всех чеченцев, то как раз говнюкам удалась провокация. То есть можно, значит, евреев настроить против чеченцев. Ну, это уже антисемитизм, да. Хренотень, беби ловзарг ма ду. Точно так же хренотень какую-то, якобы еврейскую, пускай она еврейская, пофигу, это русская еврейская, чмо какое-то, да, у которой на первом месте стоит вот это именно имперскость, именно, короче, интересы русского мира, который вообще, как и Сала Лубянский, никаким боком не относится к чеченцам. То есть вот такого раз посадить туда, и он тоже будет так же говорить, и потом все будем мы думать, а он жугти ма буьйху ещё туда-сюда. Не, жугти вай, жугти на самом деле вай меттехь хазахетар долуш бара шуна. Они бы обрадовались бы, наоборот, потому что это, как бы, вы заметили кое-что? А жугтиш нохчашна луьйш хезий шуна? Никогда. Цхьа интервью, цхьа меттахь, цхьа гӀо дош олуш вуй. Вы же не слышали, да? Жугтичун, нохчичун хӀума олуш. Это же не просто. Жугтиш тайп-тайпана бай. Они прекрасно понимают. Национальные жугти, больше национальные государства лелош бара. Царна юкъахь буьйху хӀума ша, бусулба нах, царна юкъахь дукха ма яй уьш, так называемые иудеи, эти самые уже. Царна шайна а бале а баьхна лелаш и нах бу. Иншалла, у них там нету такого, чтоб теракт еш и хӀуманаш. Ну, и да, конечно, этого нету. Будулаки, они вообще безобидные, никому не мешают, там уходят, израильские флаги сжигают и всё. Те религии, они нам вообще не мешают. Наоборот, с ними лучше дружить, чем враждовать. Это абсолютно вай мешать деш бац уьш. Я имею в виду, церан шайн цхьа целенаправленный, цхьа тӀом бу, ас хӀуманна дуьхьал, кхетий шу? Есть те, кто за, и те, кто против. То есть каббалисташ бу, те, кто, как бы, ну, короче, внутренний гӀурт бу-кх те шайн, одним словом. И ду, и светский ду царна юкъахь. И светский нах бу царна юкъахь Израилехь, и светский нах бу вайгахь, уьш цара никогда хьуна хӀума эр дац, хазахетар бен. Но у них же также есть вот это религиозное крыло, которое им тоже время от времени палки в колёса ставит. Цара бусалба нах мел чӀогӀа барт хуьлу хаьий шуна, церан религиозный нах бу и иудейши, как братья. Цара вайна хӀума ца, знаешь, почему они нас не критикуют? Потому что они знают, в какой пропаганде мы находимся, через что, чего мы проходим. А хьоьгуш болу бала буй, они прекрасно это осознают. Поэтому просто, да, вай лишний цхьа халахетийта а ца гӀерташ, намекают, знаешь, да. Ну, типа, не в ту сторону бохуш. Ну, вай кхеташ дац всё равно. Мы продолжаем в это болото ещё идти, идти. Жуьгташна дуьхьал антисемитский хӀумаш юьйцуш, короче. Нахрена нам это надо вообще? Вайна хӀун оьшу? Жуьгташ хӀун дина вайна? Вообще, что они нам сделали? Эста даьлча. Вай цхьа проблема решить ца яй, как в своё время это Европа решила проблему с этим, церковью христианской у себя, которая 800 лет держала в этой средневековье, в нищете и в голоде. И какой-то... Ца кхийтина хӀун бара, Ибрахим? Арели. И хӀокхара санна и проблема решить ца яй вай с этой религией. Вай цкъа къам хила дӀагӀур дац, пока мы эту религию на место не посадим, на своё место, где она должна быть. И религию вай кочара ер яц. Запрещать религию мы тоже не имеем права. Просто то, что... Запрещать ма ца боху ас, но она должна знать своё место. Следующий вопрос. Сура 4, аят 24. Неужели в этом аяте разрешено насилие над женщинами замужней после того, как она попала в плен? Разъясните. Ответ. Коран в суре 4:24 здесь говорит о женщинах, с которыми мужчины сочетались с браком, овладела десница, а не о пленных. Остальные запрещены. Да, да, там вранье, вот вранье, которое этот Шныр там высказывает, сейчас я это самое, зачитаю оригинал. Так, сейчас будем разоблачать Шныря. Сура 4, аят 24. И замужние женщины запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы, если только они не стали вашими невольницами. Таково предписание Аллаха для вас. Что здесь непонятного? Замужний, не, марехь болу зударий шуна мегаш бац. Просто шуна кара баьхкинарш буй, захватить бинарш боцуш. То есть секс-рабынеш боцуш. Сейчас мы приведём хадис, который идёт... Собар дела. Бехмила, муха кхета хаьий, на что намекает этот еврей? На то, что если ты взял в плен женщину и бракосочетался с ней, вот тогда она тебе разрешена, боху, санна, иштта боху, манипуляцию цо еш, кхетий. Церан ма ду и, церан ду и, понимаешь? Он не может сказать по-другому. Он там, им тоже это, как бы, ну, это не суть, им, не им. Тут у него абсолютно... Да, Ибрахим, я имею в виду в религиозном плане, церан ду и, понимаешь, что вот бу церан. А так светские, нормальные жуьгти буй, они точно так же, как и мы сейчас, иштта гӀурт бу-кх церан дӀабуьйцуш. Только разница в том, что они уважают друг друга и не убивают. То есть, а барт бу церан всё равно. Цара придурок йогӀу. У йийцарх, короче, никто ему не будет угрожать. Вот в чём разница. Ломаева спасать будем, нет? От радикалов. Собур дай, что дайте мне аят зачитать, чтобы здесь балабольством не было. Ибн Касир: и замужние из женщин, если ими овладели ваши десницы, то есть запретны для вас чужие жёны, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольницы. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Извиняюсь за откровенность. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка, да благословит его Аллах и приветствует, и тогда был ниспослан вот этот аят: и замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними». Этот хадис рассказал Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своём сахихе. Все ваши, ну, хьадеана ду ламаз, марха, ламаз муха дан дезар, с правой ноги туалет чу вала везар, ара вала везар, бакъдерг дича туалет натянутый ду, хьадисашкахь дац. Делахь шу правый куьйгаца я уме ези, хӀун динарг. ХӀун дара цигахь? Сайкъин там хӀун мел езаре, кхидерг там, вот шадерг хьадисашкахь. Суннат ламазаш хьадисашкахь ду. Шадолу суннат ваккхар хьадисашкахь ду. Даджалаш бахкабеш болу хьадисашкахь бу. Но 50 ламаз тӀера, пхи ламаз тӀера охьадаккхар хьадисашкахь ду. Аттахьияту хьадисашкахь ду. Оцу наха, оцу хьадисашкахула цигаш хьадеана ду хӀара, хӀара цигаш хьадуьйцуш ду. Просто ца кхеташ шуна объяснить дан дезар. ХӀунда аьлча кхарна моьтту иштта какой-то цхьа хьадисаш ду, уьш вообще кхийсина дӀаяла теша. ХӀан-хӀа. ХӀара хӀокху чохь ду, хӀара бух бу кхуьнан, сахьих бохург, достоверный сахьих, ламазах лаьцнарш сахьих ду уьш. Цундела иштта достоверный ду бохуш лелош ду и вай. То есть, ИбрахӀим, доцца аьлча, со кхеташ волу боху шуна, доцца аьлча, цара бохург хӀун ду, замужняя женщина, которую ты взял в плен, перестаёт быть замужней, и ты имеешь право ею овладеть. Иштта хуьлуш ма ду и тӀаккха. Не перестаёт она, и замужние женщины запретны вам, кроме тех, которых вы захватили. Да, но ты можешь также, ну, иудаизм, ты можешь взять замужнюю женщину в плен, уже ты взял, тот факт, что ты её взял в плен, ты имеешь право ею владеть. Всё. Иштта так. И вообще, замужняя, незамужняя, её вот так освободишь. Ты имеешь брать её в плен. И факт, что ты её взял в плен, она перестаёт быть замужней для тебя уже. Вот этот аят разрешает тебе брать замужнюю женщину в плен и иметь с ней интимные отношения. Просто секс-рабыню содержать, и всё. Ибн Касир чохь яздина ма дай, если которыми овладели ваши десницы, то есть невольниц, рабынь. Всё, и хьаю уже, это как вещь считается. Да, да, да. То есть ты, когда берёшь в плен женщину и делаешь из неё невольницу, рабыню, ты смотришь, замужняя она или незамужняя. И цунах иштта дуй и аш бо, иштта хуьлий, иштта ницара. Они выбирали, кто замужняя, кто нет. Гебнюк, этот старый Гебнюк врёт. Старому Гебнюку невыгодно, чтобы мы, чеченцы, правильно понимали это и вовремя как бы проявили бдительность. Старым гебнюкам, которых понасадили русские по всему миру, им невыгодно. А евреям, которые спорят религиозно с мусульманами, с христианами, наша религия правнее, наша лучше, им, наоборот, выгодно свою религию правильно выставить, а чужую как бы любым образом преподнести как несостоятельную, да, там, в негативном свете. А тут, наоборот, другое происходит. То есть тут Гебнюк, который активирован, чтобы держать чеченцев как бы, ну, в таком сонном, сонливом спячке, вот в таком состоянии. Виде заблуждения, а? Там ещё один нюанс в следующем предложении. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. И ду цигахь главное. Потому и они не хотели с ними сперва совокупляться, потому что они были замужние, ещё уже беременные, хила мегаш ду. Не замужние, они уже, скорее всего, не беременные, они сразу полный зелёный ю цигахь. А тут они остерегались, поэтому спросили. Окей, как ты в VII веке узнаешь, женщина беременна или нет? Скажи мне. Ждёт срок 3 месяца, но мел ду цигахь, кхо бутт буй. Ну, опять же, по этим, как бы, по признакам, что ты можешь увидеть, живота там или кхинарг, да? То есть по вещам, которые ты можешь зрительно заметить. А по-другому ты никак не можешь в VII веке узнать, беременна или на какой она там неделе, 2 недели, 3 недели. Скажите, вот, что меня вот смущает, вот как они определяли, кто из них беременный или нет. 3 месяца. 3 месяца, вы думаете, брат взял в плен невольницу, там, женщину, и сидит человек, ждёт 3 месяца, да? Нет, не обязательно 3 месяца. Если у неё через месяц этот свой регуляр идёт, то уже всё, полный зелёный ю цигахь. Это до 3 месяцев ждать. А так, если даже через неделю у кого-то начались месячные, всё, сразу полный зелёный. А, ну всё, понятно. Кхин цхьа вариант, цхьа трюк ю шуна цигахь. Бусалба нахана дика трюк ю шуна. Ша гинекологи олуш хаза дац, уже Ӏамийна олуш ю кху чу. Полностью должен ходить в религию, Ибрахим. Полностью в религию должны ходить. Добре, муха уьш хилла шуна заранее, короче, движение яц. Есть дуа, который Аллах тебе во сне показывает. А дуа динчул тӀехь. То, что есть, то, что нет. То есть, цу дуа дича, короче, на следующий день уже рентген яьхна, считай, что уже всё нормально, чекхдаьлла. А я серьёзно говорю, есть. Вайгара натягивать дийр дац вай, просто цу чохь дерг дуй конкретно. А, не, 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 дерг бу здесь. Я тебе серьёзно говорю, есть, аса пропадалось, есть какой-то. Знаешь, там, заметить дира аш, они, вопрос, он, разъясните. Кто-то ему пишет, разъясните, как Костецкому. Как будто бы он имам, шейх какой-то. И он разъясняет. ХӀара мила ву, хӀара шейх вац, имам вац, кто ему пишет вообще? Кто ему вопросы по исламу задаёт? Почему задаёт ему вообще вопросы? Почему он на них отвечает? Мила, фамилия, адрес бая? Нет, ну, сам, это абсурд, абсурд мой, представь. Нет, охрен. Разъясните, как бы он уже не первый аят наш разъясняет, он, наверное, весь Коран разъясняет там, наверное, ещё есть видео. Не, какое он имеет право вообще с точки... Почему шейхи не возмущаются, какой-то посторонний человек разъясняет? Буду. Куда Тумсо смотрит? Белокиев. Иса Ильич, хьаэца мегаш дуй хаьий хьуна бусалба динехь? И хӀара ду-кх, наверное. Ноутбук хьа а йиллина, цхьа гуттар дац, ваха, микрофон шайга нисъян. Разъясняй, ваха. Ас хьаэцна. Пару часов TikTok чу чудолу мастер метташ. Абакин. Ма хазийталахь, хӀинца хьаьлларг дуй. Латий, латий. Давай, хьалату шу. Кхуза бисмилла даккхий. Бисмилла, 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 бисмилла. Шу дистхар, шу дистхар дац, а эрад ма латий, этим говорить не будете. Ничего не будет. А вистхар ма бара, а вистхар, да? Со постоянно вообще чӀогӀа редко хуьлу сан вистхила вариант. Балам бац, верно, чу болу вистхила. Ас латийница олу цундела. Хьажим актив, удо.